Já, góða kvöldið. Heyrist eitthvað í mér í þessum mikrofóni innski? Pínu suð kannski? Eða hvað? Og þarna fer hann upp brekkurnar maður, þetta er rosalegt. Nei, nei, nei! Ef það er einhver að núti sem er að hlusta þá erum við bara að skoða hljóðið, þetta er allt í góðu lagi, þetta er ekki byrjað.
Batarante. Todo mundo com talante. Bascataco, tudo bascataca. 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 Todo mundo. Quero todo mundo, quero
Já, komin öll sæl og blessuð og verið velkomin í þessa tilraun hérna hjá okkur hjá Bílaklúbbi Akureyrar og Fuel Cut. En við ætlum að varpa Greifatorfærunni 2020 live eða á íslensku í beinni útsendingu hérna í dag. Það er allir að gera sig klára hérna á svæðinu. Það er mikið drullu svað, verður eins og þið sjáið blaut keppni. En örugglega mjög skemmtileg þar sem að það er búið að vera ákveðið ástand í þjóðfélaginu eins og allir vita og ekki verið mikið keppnishald. En eins og ég sagði þá er þetta svona alltaf smella hjá okkur. Keppnin byrjar klukkan 11. Þá alltaf vera þannig að dottið í gírinn og við sjáum bara hvað gerist. Ég ætla að fara til upp fyrir ykkur eftir augnablik svona allar hinnar helstu staðreyndir eins og hvaða keppendur eru hjá okkur í dag og spons á annað skemmtilegt. En hlustum á tónlist þangað til. Hérna má sjá hann Kölska. Þetta er hann Ágúst Halldórsson sem keyrði þennan bíl í götubílaflokk í dag. Eins og sjáðu það eru svona að koma okkur á stað í þessu. Þetta er svona alls konar búnað sem það er að læra á í þessu dæmi en ég ætti kannski frekar að byrja á þessu rétti röð og hafa hérna bara þann fyrsta sem að er í þessum flokk fyrstur í dag. Það er hann Haukur Birgisson á Þeiting. Og það er þessi hérna bíl, þetta er hann Haukur Þeitingsson. Haukur Þeitingsson? Ætlaði hann að segja það, þetta er hann Haukur Birgisson, hann ekkur á Þeiting. Hann er á Willis með svona Chevrolet-vél og alls konar Danahásingar og fínir í. Hann er eins og þessari mynd sést á boggardekkjum. Honum er gengið vel í torfar hingað til. Alls konar RCVF öxla á framánu, ég veit ekki hvað og hvað. Gríðarlega spennandi fyrir þá sem ekki vita. Næstur í þessu flokki okkur í dag í göttubílum er Óskar Jónsson og hann er á Úlfinum. Það er þessi hérna bíl. Þetta er Suzuki Samurai, gríðarlega flottur. Hann er með LS-vél og í honum er turbo. Rosa flottur bíl. Hann er á 38 tómu mötterdekki með maður rétt, 9 tómu, nei, hann er á patrólhásingum framan aftan og ýmislegt gott er í. Mjög skemmtilegur ökuþór og gríðarlega góður, vann sína fyrstu keppni maður rétt. Næstur í þessu flokk er Ágúst Halldórsson sem ég byrjaði hann á hérna áðan. Hann er á Kölska, keypti þennan bíl í annarkot fyrra haust eða núna í byrjun sumars.
bara djöfull efnilegur ökumaður. Hann líka á mann rétt 40 möttar í dag, en hann samt örugglega boggar hérna á myndunum. En ég kannski að fara full djúpt í þetta hjá okkur, en hann örugglega ekki, hann örugglega ekki með samt þessa vél í dag. Við sjáum hvað setur. Næsti ökumaður í göttubílaflokknum í dag, það síðastur, þeir eru 4 í þessu flokk, það Steingrímur Bjarnason. Og við ætlum að finna hann í tölvunni, þetta allt svona undir ákveðnu systemi hjá okkur. Það Steingrímur Bjarnason og hann á strömpnum. Hann hérna. Þessi ökumaður Steingrímur Bjarnason, hann búinn að keppa í torfæru síðan ég veit ekki hvenar. Einhvern hann örugglega rétt og fyrir 90. Alltaf verið gríðarlega skemmtilegur ökumaður með 427 eða 429 smallblock Chevrolet vél. Og ég eins og allir vita, eða eins og kannski ekki allir vita, en ég segi ykkur það hér með að það sérst leyft að nota nitro í þessu flokk í dag. Það leyft að nota nitro í göttubílaflokk. Var leyft örugglega 2019 eða 20, þannig að það orðið alveg gríðarlega mikið aksjón í göttubílaflokknum í dag. En þetta sérst þeir 4 sem að keppa í göttubílaflokknum. Og við ætlum að vinda okkur hérna yfir í, það eitthvað mjög skemmtilegt í gangi hérna, einhver sem stendur fyrir myndavélinni. Það nú sér litið skemmtilegt. En við ætlum að kíkja á brekkurnar og meðan við græjum einhverja myndir handa ykkur af sérútbúnu bílunum. Það ekki vegi að renna við sponsadagsins, en það að sjálfsögðu Greifinn, Greifa torfaran, Blikk og tækni, Gef af gröfur, Ölgerðin, Terra, vélalega Ásmundar og kynnirinn á keppninni í dag á svæðinu Valgeir Hugi. Hann gríðarlegt bein hérna í sleðaheiminum og driftbransanum. Mjög skemmtilegur og efnilegur strákur, hann ætlar að kynna sér á keppninni sjálfri á meðan ég bulla hérna yfir þetta live feed. En ég kynni fyrir ykkur sérútbúnaflokkinni til augnablik.
Já, það fyrir alveg að líða að þessu. Sjáum þarna að Haukur Birgisson mættur á villisinum á ráslínu og við sjáum hvernig það fari ekki bara að detti í gang eftir augnablik. Það er kannski eitthvað eins að lækka í þessari myndavél svona aðeins til að byrja með, þannig að heyrist nú eitthvað í manni. En eins og svo ætla að vera að birta ykkur stig hérna á milli brauta og að sjálfsögðu ætla ég að taka það fram að þetta er allt saman byrt með fyrirvara innsláttarvillur og að allt sé rétt og gott. Þannig að það sem birtum ykkur er ekki endilega endanleg útgáfa. Já, skulum að ganni renna aftur yfir rásröðuna en það er alltaf byrjað á götubílum hérna hægra megin á skjánum. Fyrstur í fyrstu braut Haukur Birgisson og Þeyting og annar í fyrstu brautur Óskar Jónsson, þriðji Ágúst Halldórsson og fjórði Steingrímur Bjarnason. Í sérútbúnarflokknum í dag er fyrstur Kristján Vikar Hlinsson, öðru sæti annar í braut er Skúli Kristjánsson Simba. Þriðji í fyrstu braut er Ólafur Bragi Jónsson á Refnum, hann keppti á nýsmíðum bíla á Egilsstöðum. Fjóriði í fyrstu braut er Ingólfur Guðvarason, fimmti Haukur Þorvaldsson, sjötti Gestur Ingólfsson, sjöundi Páll Jónsson, áttundi Stefán Bjarnhéðinsson, níundi Haukur Viðar Einarsson, tíundi Ásmundur Ingjaldsson, 11. er Sigurður Ingi Sigurðsson, 12. Finnur Aðalbjörnsson og 13. er Jóhann Gunnlaugsson. Þannig að þetta stefnir í alveg hörku dag, fullt af flottum keirurum. En eins og kannski einhverju sjá hér að þá er Þór Þormar Pálsson ekki með þar sem að hann er búinn að selja bílinn. En Finnur Aðalbjörnsson keppir á honum hér í dag. Finnur Aðalbjörnsson er reyndar ekki eigandi bílsins, hann er einungis með hann í láni. En sá sem á bílinn í dag er Snorri Þór Árnason. Já, nú fyrir þetta alveg að byrja. Haukur er að leggja af stað í hlið. Haukur Birgisson á Þeyting. Götubílar keyra eftir gulum og hvítum keirum. Sérútbúnir keyra eftir hvítum og rauðum. Þetta er mjög ruglandi, en þið skiljið þetta eftir smá. Eins og þið sjáum þá er allt að tjekka á öllum helstu öryggisatriðum. En keppnisstjórinn okkur í dag er Valdimar Geir Valdimarsson. Hann er þekkt sleggja á fæinu. Hann er reyndar ekki ræsir en hann er stjórnar öllu hér og ræsirinn sem er að flagga hann á stað, það sjálfsögum með grímu. Hann tjekkar á því hann sem er hjálminspentan og öryggisbeltispennt og allt svoleiðis, en það er Haukur Birgisson sem er lagður í hann hér í fyrstu braut. Nú sjáum við hvað gerist.
eins og sjáðu það er þetta, hann er mjög grimmur ökumaður. Já, flott hjá honum og svífur hann upp á, glæsilega gert hjá honum. Þetta var enda hliðið þessari braut, vel gert hjá honum og ég reynir svona að fæða ykkur á stigunum svona eins fljótt og ég get. Einnig er hægt að skoða stigagjöfina live inn á FO Iceland eða formulaoffroadiceland.com. Þið getið skoða linka inn á það inn á Facebookinu, inn á torfaráhugamenn séu dreift víða, þannig að þið getið skoða það þar. En næstur í braut er hann Óskar Jónsson á Úlfinum. Svona, þá er það komið. Við sjáum hvað gerist. Jæja, þá er hann Óskar Jónsson lagður af stað á Úlfinum. Við erum bæðið með Úlf og Ref hér í dag, sikkurum flokknum. Úlfurinn er svona eðlislega er hann stærra dýr heldur en refurinn, en þetta er aftur á móti öfugsnúið í þessum flokkum. Sjá, nei, það tekur þvílíka stefnubreitingu þarna. Hann var reyndar bara heppinn af veltingið þarna, en hann er alveg í afleitlegri stöðu og hann ætlar að reyna að halda áfram. Við þau sjá hvað hann hafði það ekki, hann er með öfluga vél í þessu bíl. Stór og góð dekk. Já, veður alveg hann upp, glæsilega gert. Ég hefði sagt ykkur að klappa ef ég væri kynnir á keppninni, en þið megi alveg klappa heim í stofu. Vel gert hjá honum. Þá ætti að vera næstur í braut hjá okkur Ágúst Halldórsson á Kölska. Hvað sérðu? Það er með eitthvað til að þurrka linsunni þegar rign. En þá er Ágúst á Kölska kominn í ráslið. Hann býður spenntur eftir að Að sjáum hvað hann gerir. Þeir eru örugglega að laga eitthvað til í brekkunum eftir þetta. Þannig eitthvað aðeins, hann sópa hann og svolítið hressilega niður hérna einu hliði, en þetta er nú verið lítið mál að laga það. Og eins og ég segi, ef ég er að fara að þylja ykkur stig ykkur hérna, að þetta eru óstaðfest stig. En þetta fyrir allt að gerast. Eins og ég segði á hann, þá er Óskar Halldórsson að keppa sitt fyrsta season á þessum bíl. Og hann er bara skrambi efnilegur, er á sínum Willys. Þetta er bílinn sem Ívar Guðmundsson átti, hann er búinn að keppa í mörg ár. Margfaldur Íslandsmeistari á þessum bíl, þannig að bílinn hefur alla burði í það að gera góða hluti. Já, vel gert hjá honum. Glæsilegur akstur. Alveg frábært alveg, eins og að segja. Engar síður vel gert hjá kallinum. Og þá er næstur í braut Steingrímur Bjarnason. Allir sem hafa fylgst með torfæru vita upp á hár hver hann er. Hann er búinn að keppa, já, allan sé ekki bara búinn að keppa lengst af öllu sem eru að keppa hér í dag. Og eru að keppa yfir höfuð. Og hann er búinn að vera á sama bílnum. Það er nú eitt af því sem er svona sérstakt við það líka. Þetta er hérna Willys sem hann byrjaði að keppa á í kringu 90 og örugglega 80 eitthvað, ég er bara ekki alveg með á hreinu. En Steingrímur Bjarnason er lagður af stað.
Og þið heyrið þarna í Valgarði, ja, Valgeirhuga fyrirgeði kynni, jæja, heyrðu, það er greinlega rosa drulla þarna. Já, sjáu hvað flýgur flott í getum þetta lið. Og fleigi sér þarna upp á, ekkert mál, glæsilega gert hjá honum. Eins og að drekka vatn. Mjög vel gert hjá Steingrími. Og þá er fyrsta braut búin í göttubílaflokk. Og þá ættum við bara að vinda okkur næst í sérutbúna flokkin. Hann er efstur eftir fyrstu braut. Já, hann líka síðast bíl í göttubíla. Þá er komið að sérutbúnum. Þeir keyra aðeins aðra braut. En þá þurfa starfsmenn eitthvað að dreifa sér brekkuna, koma sér fyrir á réttum stöðum og þá getum við bara að byrja þetta. Fyrstur í braut ætti að vera Kristófer á Hamraranum. Hann kemur hér rúntandi upp. En fyrir þá sem ekki vita, þá er þetta, já, upprunalega héti þetta hlébarðinn. Nú er þetta Hamrarinn. Þá átti að vera næstur í braut hjá okkur, eða fyrstur í sérútbúnum, Kristófer Vikar Hlinsson. Já, það er músatinn á skjánum, hún er ekki að vera þetta. En hann er á Hamraranum. Sá bíll er gamli hlébarðinn, smíðaður hérna in the old days. Bylgjan hét hann einhvern tímann, Sigþór Halldórsson keppti á honum. Mjög flottur bíll og í dag er þessi bíll með alveg agalega öfluga vél. Þannig kemur hann. Þetta er svo kallar bremsutest sem við þurfum að gera áður en færi braut. Sanna það að bílarnir bremsi alveg. En Þór Þormar Pálsson kaupir hennar bíl af hérna manni sem átti hann á Egilsstöðum, sem er gjörsamlega stóluð með hvað heitir núna. Þetta er náttúrulega til skammar. Eyjólfur Guðjónsson, Eyjólfur Skúlason. Allavega, hann kaupir bílinn og setur í hann alveg hróðalega öfluga vél. 434 small block Chevy. Við manum ekki hvort það sé páeglæti í honum eða 350 skipting. Hann er með 9 tommur að framan og aftan og gríðarlega mikla beigur. Þetta er mjög öflugur bíl. Þannig að það er alltaf gaman að horfa á hann, en eigandinn bílsins er ekki á honum. Það er núna hann Kristófer Vikar. Sjáum hvað hann gerir. Fyrstu braut. Það er hann að krækja fyrir nefið. Já. Eins og þið sjáuð, gríðarlega öflugur bíll. Og hann situr á kviðnum. Ég ætla ekki að vera leiðilegur, það eru til dálítið margar myndir af þessum bíl akkurát á þessum prigg. Þór Þormar átti örugglega 2 myndir á honum þarna á kviðnum. Og örugglega hann Birgir Sigurðsson líka í B-Sick Racing, hann átti þennan bíl á undan Guðmundi. Þannig að það eru til nokkra myndir af þessu bíl föstum á kviðnum. Yfirleitt festa menn sig bara einu sinni á kviðnum í hverju keppni, svona að einhverju ráði. Og mér sýnist hann hafa gert það þarna. Ég held að sé alveg brjálaður. Freka pirraður yfir þessu. En ef ég þekki á rétt strákana, þá eru þið fljótt til að losa hann.
Það held ég nú. En fyrir þess að tilraun fekk hann 80 stig fyrir lengd og 40 refsistig. Eins og heyrið þá fekk hann 80 stig fyrir lengd og 40 refsistig. Ég er ekki ennþá komið með neitt fít yfir stíginn, þannig að við þurfum eitthvað að gera í því. Næstur í braut hjá okkur Skúli Kristjánsson á Simba. Hann er 2 ára gamall þessi bíll, smíðaður á Ljónsstöðum. Það var 2 bílar svona nýlega verið smíðaður á Ljónsstöðum. Það er hann Simbi og Ljónið. Bæði gríðarlega flotti bílar. Og þessi bíll er eini bíllinn í torfærinu í dag sem keppir með Ford-vél. Hann var að detta í gang þetta. En eins og sjáu þá að vera að reyna að losa hann þetta. Nei, fara nú létt með þetta strákarnir og stúlkurnar. Það held ég nú. En við þurfum eitthvað að bladra aðeins meir en hefðbundið þykir. Það held ég nú. Við erum að reyna að fá okkur til þess að lækka í tónlistinni þar sem að ef að það heyrist mikið af tónlist sem höfundaréttarvarin í beinni útsendingu þá er slökkt á hljóðinni hjá okkur, þannig að við skulum vona bara að ég nái að bladra nógu mikið þannig að við verðum ekki köttuð út. Það held ég nú. En þannig eru byrjaðir að draga niður. Hann er greinlega náð að festa sig virkilega vel. Staða bara næstu í gröfu til að hífa hann á hana þessu bjargi. Hann á örugglega orðið flott að mynda þessu. En reyni aftur yfir sponsana í dag. Það er Greifinn, Blikk og Tækni, GF Gröfur, Ölgerinn, Terra og vélalega Ásmundar. Og þetta er að sjálfsögðu allt saman fyrirtæki sem að gera bílalögnum það kleift að halda þessa keppni og ómetallegur stöðningur. En þetta sýnist mér vera að takast á þeim og þá ættum við að fá hann Skúla næstur í braut. Skúla Kristjánsson á Simba. En já, ég veit ekki hvort ég hafi verið búinn að segja ykkur á hann en hann er eini bílinn sem keyrir í dag með Ford-vél og þetta er svo kalluð Ford Coyote-vél
sem er svona LS-vél Fordmanna og hann er með keflablossara á henni. Það er gríðarlega öflugur bíl. En hann er aðeins búinn að vera í vandræðum eins og með henni sumar þar sem að vera að detta af reimin af keflablossaranum hjá honum. Og þá er sem sagt keflablossari bara fyrir, þannig að þá snýst vélinn ekkert almennilega. En þarna sjáum við Skúla tilbúin á línu. Ég er að fá með sopa af drykk hérna þannig að ég þóttni ekki upp. Og Skúli er hérna bísperrtur, klári ég þetta. Við erum bara að detta með stigagjöf í húsandíkur, þannig við getum sýnt ykkur stöðuna í götubílaflokknum eftir fyrstu braut. Þetta gerist allt með kalda vatninu. En að halda svona beinar útsendingar það er örugglega að vera með sko 10 manns í það að gera nokkra að maður heldur einfalda hluti, en þetta verðist bara, já þetta er bara dálítið mál sko. Mjög skemmtilegt, en svo í útskýrans fyrir ykkur þá er Fuel Cut, Team Fuel Cut, þetta er svona hópur á Akureyringum og Eyfirðingum sem að ákváðu að fara að senda út live. Ég segi ykkur betur eftir af hverja fólki það samastendur, en Skúli Kristjánsson og Simba er lagður á stað og sjáum hvernig hann fer í þetta þarna yfir hrygginn sem að Vikar komst ekki yfir áðan. Og við, já, hann fer ákveðið hann yfir og nær þessu flott, eins og sjáðu gríðarlega mikla beigur í bílum, þannig að hann nær þessari beigju vel, en ég held þarna hreinlega að reiminn hafi dottið af blóðunum. Reiminn hefur örugglega farið af keflablossaranum, þannig að hann hefur engan kraft. Þá er í raun bara keflablossarin fyrir, þannig að vélinn þarf að sjúga í gegnum keflablossaran og þessi vélinn náttúrulega gerð vélinn stólar svolítið mikið á blásaran, þannig að hún er ekki voðalega kraftmikil ánans heldur. En þannig fórum sjóferð þá hjá honum Skúla. Þá er hann mættur á línu hann Ólafur Bragi Jónsson og hann er á nýsmíðum bíl. Hann keppti fyrsta skiptið á þessum bíl á Egilsstöðum í sumar. Hann er á Refnum. Það var einsætisbíl, eða bíl með 1 sæti, gamli bílinn hans. Örugglega kannast margir við hann er margfaldur Íslandsmeistari, gríðarlega öflugur keyrari. Og við sjáum núna, hvað hann gerir. Hann var svo nýsmíðaður á Egilsstöðum í sumar að hann var að pröfa hann í annað skiptið í fyrstu braut. Og það bilaði hann sjá honum í kveikjunni og var frá að hverfa í fyrstu braut, en kom svo í aðra, þriðja, fjórðu og 5. og 7. og endaði að með minnir í 4. sæti. Og í 7. braut þá var hann að keyra bílinn bókstaflega í 7. skiptið á ævinni og endaði að með minni 4. sem er alveg gríðarlega góður árangur. Vel heppnaði bílvörðistjóra. Hann er með 434 small block Chevy. Það getur vel verið að fara með fleipur, en hérna, þetta er svona allt eftir minni. Nú sjá hvað hann gerir. Þetta er illa flott. Þetta séu Einar Gunnlaugsson labba fyrir myndavélina. Og býðu við. Sjá hvað hann gerir, ekki festaði þarna, verður snöggur. Já. Og svo láta hann hafa það. Já, flott, vel gert hjá honum. Vel gert, hann náði að stinga sér hérna yfir hrygginn, en brautin er ekki búinn. Brautin er ekki búinn. Og það er meira. Oppa bói. Sjá hvernig teppur. Og hann náði að redda sér glæsilega. Vel gert hjá Óla Braga. Og þið megið klappa heim í stofu ef þið viljið. Þetta var glæsilega gert hjá honum. Óla Bragi alltaf
verið rosalega skemmtilegur ökumaður. Hann hefur svo gott kontról á bílnum. Býtum við. Nú skil ég ekki alveg, hann var að reyna aftur. Hann var ekki hættur, hann reyndi aftur. Já, hann var flaggaður út, segir maðurinn. Já, áhugavert. Við sjáum bara hvort við fáum einhver skilaboð þetta mál. En sá sem er mættur hérna á línu, næstur í braut, það er hann Ingólfur Guðarason á Guttanum Reborn. Við ætlum eldsnögt að vinda okkur í stöðuna í götubílaflokka eftir fyrstu braut. En í fyrsta seti er Steingrímur Bjarnason með 350 stig, í öðru seti er Haukur Birgisson með 330 stig, í þriðja seti Ágúst með 310 og í fjórða seti er Óskar Jónsson með 170 stig. Og eins og þið sjáið þá fekk Óskar aðeins 170 stig því að hann var ansi tæpur þarna á að velta. Og var snýrilega bara alveg þversum hérna á tímabili. En Ingólfur Guðarason er lagður á stað. Sjáum hvað hann gerir. Þetta er slungin braut. Það er þessi hryggur fyrst. Sjá hvað það komist ekki yfir hann. Jú. Sjáu kraftinn í bílum. Glæsilega gert hjá honum. Hann er með LS-vél, Chevrolet LS-vél og stóra turbínu, mikið nitro. Svo sjáu þá var hann eitthvað rúmur og hringum eða eitthvað farin að smita olju eða borða eitthvað mótorolju og sjá hvað hann gerir þarna. Já, glæsilega gert. Flott hjá Ingólfi. Og hann hefur þá væntanlega fengið 350 stig fyrir lengd, en hann sópaði hann aðeins niður á stikum sem þykir eðlilegt í bransanum. En menn þurfa oft að, þegar menn er að keppa, þurfa aðeins að vega og meta hvort það er vilji mörg stig fyrir lengd eða hvort menn vilji fara styttra og taka færri stikur eða bara komast alla leið og taka fáa stikur. Ég er aðeins að fikta hérna í hljóðinu, þið kannski segið mér að því að þetta er alveg vonlaust. En sjá hvort þessi komin ykkur stig á hann. En við erum komin með hann í braut, hann Haukur Þorvaldsson á Sápunni. Þetta er bíl sem að sést svona af og til, síðast á Akranesi 2019 ef mann rétt. Og eins og heyri þá rosalega sérstakt hljóð í honum og wow, maður, glæsilega gert. Glæsilega gert hjá honum. Ég myndi nú bara standa upp og klappa ef ég var heim í stofu og horfa á þetta. Hrikalega flott hjá honum. En vissulega eins og þau tóku eftir þá fór hann ekki alla leið, en góð tilþrif eru alltaf skemmtileg. Þessi bíl er með rosa sérstakt hljóð ef við hlustið á hann núna þegar hann keyrir framhjá. Hann er hérna með Chevrolet vél og rosalega undarlegt pústur, þannig að það er alltaf eins og að sé alveg ægilegur snúningur á vélni í honum. En þetta er mjög skemmtilegur og góður ökumaður. Og við skulum reyna að sjá hér hver er næstur í braut. Það ætti að vera Gestur J. Ingólfsson ef ég er ekki að misskilja það. Við opna hérna eitthvað. Nú er ég að multitaska hérna, maður er að bladra í mikrofón og vera á tölvunni eitthvað einu. Sjáum til hér. Já, það passar, það er Gestur J. Ingólfsson á Draumnum sem er næstur. Þetta er gamalt bíll úr fæinu, skal ég segja ykkur. Þessi bíll er smíðaður 97. Voru smíðaðir hérna 2 á sama tíma á Akureyri. Einar Gunnlaugsson átti þennan bíl.
og svo var Helgi Sjöt sem smíðaði eða átti hinn bílinn, hann reyndar smíðaði þennan með Einari, smíðuði á sama tíma 97, smíðuði 2 sama veturinn og keftu það með vorið 97, þannig að þetta er orðið alls í langt síðan að þetta tæki fór fyrstu ferðina sína hérna á Akureyri. En hann, eins og sjáðu, hann er með stýri að aftan og að framan, fjórhjóla beigur og stóra vél. Hann er með 572 álvél sem við reynda með í láni. En heyrðu nú mig, hvað er hann að gera? Nú virka beigurnar ekki hjá honum. Núna hefur verið gott að vera beigurnar aftan virkar. Sjá hvað hann gerir. Hann lítur að redda þessu maðurinn. Já, hann er einhverjum vandræðum hann, það sýnist mér. Spurning hvort hann reddi þessi ekki maðurinn. Býður nú við, hann er nú bara í einhverju bölvu vesinni þarna, kallgreiði. Já, það er eins og að sjálfskiptingin sé ekki að taka hann að gíra eða eitthvað. Sjáum hvað býður við, hann er nú eitthvað að veifa þarna. Já, býður við, hann er eitthvað búinn að tökum á sæður. Já, það er sennilega brotin öxull. Nei, það er ekki brotin öxull. Hann er bara verið að íhuga þetta eitthvað. Og býður, já, halda frá drengur. Hann hefur það ekki alveg. Þetta er akkurat málið, þeir eru svona brattir kantar og þetta er svo mikil brík. Þá er það svo mikil hætta, menn þurfa hálf stökk yfir þetta eða svona, já, akkurat rétta ferðin yfir svona hól eða hvað sé að segja hvað þetta er, yfir svona, já, yfir svona spís kannski frekar. Maður þarf svolítið að vanda sig sko. Það þarf einhvern veginn akkurat rétta ferðið þetta og svo framvegis. Jæja, þá erum við komna með næstan Palla Skjóldal, eða Palla Krull. Hann er kallaði Palli Krull. Hérna áður fyrir var hann alltaf með sítt hár eða mikið hár. Og það var mjög sítt og liðað, krullað. Til þess að braut þegar gestur 140 stig fyrir lengd og 50 refsistig. Það er þó nokkuð gott. Nú er komin í braut Palli á rollunni. Og hann ekur á rollunni eins og kynniri var réttilega að segja. Það er komið frá Palli Krull. Það er tengingin. Það sem hann var út kallaði rolla líka. Og hann er á rollunni. Þetta er sem sagt bíl sem að hét einu sinni Guttin, sem að Ingólfur Guðrason var á. Og hann keppti á honum mörg ár. Hann, Ingólfur Guðrason, Kjartan Guðrason keppti á þessum bíl út í Noregi einu sinni í skýin. Valt niður alveg heila brekku og eyðilaði bílinn og þá seldi hann og smíðaði Guttar í borun. En sjáum hvað Palli gerir. Já, vel gert. Hann er með Big Block Chevrolet vél og turbo og með 400 skiptinga með minnir. Hann er með 9 tómi ásík á aftan og þannig 60 á framan. Super Scooper Össur, og við sjá hvað það komist yfir þetta. Hann er ekki fastur, hann þarf að vanda sig núna. Vel gert. En hann þarf að vera mjög ákveðinn til þess að ná það yfir aftur. Sjáum hvort hann reyni ekki, hann þarf nú að hálf stanga stökkva hann yfir til að ná þessu. Hann lítur að láta vaða við þekkja rétt. Palli, takt á því. Já, hann vantar eiginlega kraft. Og hann kemst ekki lengra. Þetta er nefnilega alltaf málið. Þegar menn eru stattir í braut, eiga að halda áfram, eiga að stoppa. Þetta er örugglega svolítið erfitt að ákveða það sko. Kemst ég lengra eða ekki? Á ég að halda áfram? Því að menn eins og þarna, þá kannski er hann komið með ákveðið mörg stig. Segjum að sé komið með 150-200 stig þarna, sem ég veit ekki alveg hvort sé rétt. Að hann tapaði 40 stigum hann fyrir við það að bakka. Og eins og herið, 140 stig fyrir lengd og 180 refsistig.
180 stig fyrir lengd og 140 stig fyrir lengd og 80 refsistig. Þannig að hann hafði nú ekki neitt voðalega mikið på krafsinu. En eitthvað. En þá er komin í ráslið Stebbi Næstur í braut er Stefán Bjarnhéðsson ákalda. Þetta er maður hérna frá Akureyri, rekur bílaverkstæði, bifreiðastæði Bjarnhéðs og hann er með Chevrolet vél og smíðaði hann bíl fyrir 4 árum síðan cirka. Gríðarlega léttur og skemmtileg bíl, sjáum hvað hann gerir. Oj, situr á kviðnum. Ef ég þekki Stefán Bjarnhéðsson rétt núna, þá er stýrið að fara að bókna í þessum bíl eftir svona, já, eftir svona 4-5 sekúndur. Ég held að þetta er það ömurlegasta í torfæru, það er að sitja svona á kviðnum. Og hann er fastur. Vel gert samt. En þessi hryggur ætlar að reynast þeim pínu strempinn. Hann er með pínu leiðindi við á kallgrein. Já, býtu var ekkert að heyrast hérna í bílunum. Ég byrst afsökunar á því. Það eru sennilega vantað hérna hljóð á bílana hjá mér hérna. Ég hef múið að lækka á mikið í þessu. En það er allavega, núna munið þið heyra í bílunum hérna frá. Byrst afsökunar á þessu. Það sem að ég er mækmaður og tæknimaður á sama tíma. Það er ekki gott. Já, þá er Stefán orðinn laus. Og í rásliði mættur Haukur Viðar á Heklu. Það held ég nú, Haukur Viðar Einarsson er mættur í ráslið á Heklu. Sjáum hvað hann gerir. Hann var í öðru sæti í Íslandsmótinu í fyrra. Þór Þormar Pálsson og hann voru eins og hundur og köttur í fyrra. Gríðarlega skemmtilegir ökuþórar báðir tveir. Þeir eru með líkum bílu nefnilega. Mjög svipaði bílar. Íði nú við. Og hann er farin á stað. Og hann er komin á stað.
Sjáum hvað hann gerir kallinn. Hann er gríðarlega beittur og flottur. Ákveðinn hann yfir. Já, mjög ákveðinn og flottur. Þá var hann bara að taka þessa hægri beygju þarna. Já, ennþá í lagi og flott að vaða. Já, glæsilega gert. Eins og við sjáum, þá var þetta nægilega, þá þarf þetta bara pína að vera svona til þess að hann komist þarna yfir hólinn, sko. Prjónaði þarna óbítið og svo sjáum við restina. Já. Glæsilega gert hjá Hauki Viðar. Skulle gefa honum gott klapp líka því þessi heimasittið. Þetta var flott hjá honum. Mjög flott hjá honum. En hann á örugglega eftir að vera beittur hérna í dag. Gríðarlega góður ökumaður eins og ég segði á hann. Og ef þið voru búin að spotta þá er þetta ekki ósvipaði bílar sem að hann er á og hérna Thor. Gríðarlega líki bílar. Hann er svona hálfparti smíðaður upp úr þessu bíl. Nei, hérna fyrirgefið, bílinn hjá Hauk Hekla er smíðaður svona með Thor til hliðsjónar. Hann er með líka alveg gríðarlega öfluga vél með Mast Motorsports eða eitthvað svoleiðis 427 LS3 áreglega vera 800-900 hestöfl bara á bensíni og ég er ennþá að tala um Hauk þið voru ekki búin að fatta það. Ásjá Bomburinn hins vegar næstur, Ásmundur Ingjaldsson, hann er frá Selfossi. Hann er búin að vera að keppa í síðustu 2 ár cirka bát. Hann er alveg gríðarlega skemmtilegur ökuþór. Hann tekur engu og alvarlega. Hress og skemmtilegur. Hann er með Chevrolet LS vél og turbínu. Það er vinsæl leið í dag í þessu brasa. Enda ekki dýrasta leiðin. Þetta er svona, menn geta fengið alveg fullt af hestöflum fyrir minni pening heldur en að gera það með vélaraflinu einu og sér, eða vélinn einni og sér. Og nú sjá hvað Ási gerir. Já, þetta er gríðarlega laust þarna eins og ég sjáðu. Þetta er svona slungnar en ég hélt. Og já, býðum við. Ég trúi því ekki að hann sé fastur þarna. Hann hallar fram. En við getur hann ekki ruggað á honum. Hann er eitthvað svona millimetri frá því að koma til yfir. Þetta er svakalegt, sko. En býðum við. Er þetta ekki að takast hjá honum eða? Nei, þetta er ekki að takast hjá honum. Vá, þetta er svekkjandi. Þetta er rosalega svekkjandi. En enga síður góð tilraun hjá honum. Sjá hvort við heyrum einhver stig. Fyrir þess að fyrir hann 140 stig og enga refsingu. 140 stig og enga refsingu. Svo heyrðu því kynni keppnarinnar. Valgeir Hugi er kynnir hérna hinum með vegginn. Og Fiska niður á hringnum. þetta er, svona er þetta. Sjáum hvað þessi ekki snöggir að vippa honum hann af. Gríðarlega spennandi. En meðan við býðum til því getum við svo sem rent aftur yfir stöðuna í götubílum eftir Einabraut. Ég þarf bara rétt í svona að finna það hérna og skella því á skjáinn hjá okkur. Og það var sem sett þannig að Steingrímur Bjarnason fekk mest í fyrstu braut, fekk 350 stig. Og í öðru seti eftir fyrstu braut er Haukur Birgisson á Þeiting 330 stig. Þriðja seti Ágúst með 310 stig og í fjórða seti Óskar Jónsson með 170 stig. Og sjálfsögðu er þetta allt saman birt með fyrirvarum breytingar. Og það getur náttúrulega verið allskyns breytingar. Nei, þetta er yfirleitt nokkuð náttúrulega en við getum ekki lofað því að þetta sé alveg rétt. Ef við kíkja á hvað er að gerast í brautinni. Hann er ennþá þarna. Keisinn hlýtur að redda þessu.
Það eru vinnuvélar Ásmundar sem að redda þessu. Hann er alveg með þetta. Þarna má sjá Jónas Frey. Hann að bendir hann sjáði. Hann er svolítið flottur gaur. Hann áða til að vera svolítið að stjórna þessu. En hann er farin að vera dómari. Jöfull. Góður dómari, hann lætur ekki segja sér neitt. Hann dæmir alltaf eftir bestu getu og lætur ekki segja sér til fyrir neitt. Ég veit ekki hvað ég er að rugla þetta eiginlega. En svona er þetta, maður lætur bara gamming geisa eitthvað. En þá er það hann hérna á Jippi. Hann Sigurður á Jippi. Þetta er sérst gamla sleggjan. Hann keypti þennan bíl í fyrra. Sigurður Ingi Sigurðsson. Og nei, bíðið nú aðeins við. Hvað er í gangi? Er það svona gríðarlega laust þarna í þessari brekku? Hann situr bara á kviðnum. Já, þetta er alveg nýtt met. Nei, heyrðu. Hann er bara alveg fastur. Bíðið við. Jú, hann Guð minn almáttur. Það er nú að gefa honum verðlaun fyrir þetta en sjá hvort að, heyrðu, hvað er í gangi? Ætla hann að sé með akkeri út eða það? Heyrðu, það er nú eitthvað meira en lítið af. Ætlir að gleymt að herða botpörnun undir honum og framar og hann sé bara að moka. Já, það er ekki gott að segja. Hann fór ekki langt í þessari braut. Ætla hann hafi fengið 100 stig, ég er ekki viss um það, því að hann bakkaði. Eitthvað er hann að kíkja á þetta, eða þá að kannski er brautin orðið svona grafin, ég bara hreinlega er ekki með á hreinu. 40 refsistig, það er bakkið og refsistig fyrir að bakka. Já, nú er einhverjum að passa sig. Jæja, þá er að Finnur Aðalbjörnsson. Nú er hann Finnur Aðalbjörnsson á hlóð. Finnur Aðalbjörnsson er næstur í braut og hann er á bílum sem að hann hérna Þórmar Pálsson átti en Snorri Þór Árnason á hann í dag. Snorri Þór Árnason á hann í dag, það er maðurinn sem að keppti á honum hérna, já, var það Íslandsmeistari örugglega 4 ár í röð ef maður ekki rétt, ef maður rétt. Hann kaupir bílinn og þá er sem sagt hann sé mikið á honum en hann gerir hann góðan, verður Íslandsmeistari 4 ár og keypti hann svo aftur núna á Þór og Finnur Aðalbjörnsson er að keppa á honum í dag. Sjáu hvað Finnur er reiður. Hann ætlar ekki að klúra þessu. Hann er reynda brjálaður. Sjáu hvernig hann gengur með þetta. Tæft, halda fram. Já, glæsilega gert. Finnur er svo graður, hann lætur ekkert stoppa sig. Það er ekki að láta niðurlegast á einhverjum smá hól. Sjá hvað það klára þetta ekki. Já. Klára þetta. Vel gert. Standið upp á klappið, þetta var flott hjá Finna. Nó, já. Þeir segja mér hér gárungar að hann hafi verið komin út úr braut og verið búinn að brjóta öxul og alls konar. Já, góð spurning. Eiga þeir vara öxul? Tím Þór, það er spurning. En ég er enda að sá hann ekki fara út úr braut. En hvað veit ég? Það er spurning hvað hann fekk mörg stig, skulum hlusta. Já, hann er búinn að sprengja dekk og alls konar skemmtilegt. Þetta byrja vel.
fyrir þessar tilraun fékk hann 170 stig fyrir lengst og 80 röstu. Það ekki sem verst, en við höfum sann séð það betra. Mikilvægur allavega að Jóhann ætlaði að fá fleiri stig heldur en það. En hann hann komin í ráslið. Hann einhver Thunderbolt. Þetta bíll sem Matti hafði flutt inn fyrir einhvern hliðan og Jóhann keypti núna. Og búinn að keppa á þetta síðan. Jæja, næstur í braut. Það Thunderbolt, gamli bíllinn hans Atla Jamils Ásgeirssonar. Og það hann Jóhann. Jóhann ekkur honum. Rústa hann aftur. Sjáum hvað hann gerir. Hann allavega lofar mjög góð þessi drengur. Búinn að vera, hann er víst búinn að vera eitthvað viðlóðandi í sportið eða þessa grein eitthvað í einhver tíma. Jóhann Gunnlaugsson heitir hann, svo ég sé með þetta alveg á hreinu. Hann er, eins og ég sagði, þessi bíll er gríðarlega öflugur með mjög öfluga Chevrolet LS vél, stóra túrbínu. Sjáum hvað hann gerir. Virkilega snurtilega jafn. Já, þetta er svona, þetta er pínu kröpp breyja, mjög kröpp beygja þarna og í þessu efni er svolítið erfitt að ná þessu. Mikil og djúp mold og náttúrulega orðið grafið. Búið að rigna mikið síðust daga en við hann og eitthvað að lendi í einhverju veseni þarna. Ég held að þú megir örugglega bara að bakka einu sinni en hann var nú sennilega ekki að bakka þarna á hann. Ég held að hann þurfi að láta bílinn hafa það svolítið núna svo ef hann ætlar að fara þarna yfir. Og eins og sjáðu gríðarlega grætt mikill og ekki hika. Æja, hann var aðeins svo lengi. Já. En ég meina svona er þetta stundum. Það er spurning hvað hann hefur fengið fyrir þetta. Það er greinilega eitthvað laust þarna í brekkunni. En eins og ég sagði hann, þá er efnið, þessi blauta mold virðist vera svolítið að hrella þá. Þannig að fá einhverja stóru gönnuvélar til þess að fjarlægja það. Jæja, þá er hann laus. Ekki vandamálið. Spurning á við vindum okkur í næsta mann. En það er engin næsti maður í sérútbúnarflokknum í þessari braut. Hún er búin. Næst er götubílar. Það er götubílar braut 2. Og þar sýnist mér Óskar Jónsson vera að dempa sér á stað. Óskar Jónsson er eins og ég sagði áðan á Úlfinum og hann er þarna mættur í hlið. Skett og götubílum. Á Úlfinum. En hvað fannst þér líkill að DFF? Það viðskilaði eigendur sinn. Ef að þú átt DFF og þá er líkill að hann í sjálfinni. Jæja, Óskar Jónsson er klár. Brautarstarfsmenn er að koma sér fyrir. Þannig að þetta er bara allt að semella. Eitt sjútaði og miklar bílum ykkar.
En ef þið eru með leikmannabílunum ykkar, þá getið þið bara farið í sjópunum á ykkur sjúklaði eða pítsu eða gos, eða hvað sem þið viljið. Það er nóg til. Þá er önnur En við sendum ykkur stig í loftið leið og þið berast. Hann er blandaður Óskar er að leggja af stað. Óskar Jónsson á Úlfinum. Og eins og ég er búinn að segja hérna áður, þá er í þessum bíl LS-vél, örugglega 6 lítra vél úr einhverjum pick-up og turbo, patrol-hossinga framan og aftan. Bara gríðarlega skemmtilegur lippubíl. Þetta er Suzuki Samurai í grunninn. Mikið búið breytt honum síðan það var. Já, vel gert hjá honum. Þá er það bara að klára þetta. Hann á smá hlikk hann eftir. Nei. Ég er sennilega eitthvað miskilið brautartekningu. En hann allavega hann fór alla leið, segir kynnirinn. Þannig að hann hlýtur að vera með þetta. Það er spurning hvort ég getum varpað inn á skjáin brautartekningu. Ég kannski fer að vinna eitthvað í því. Það sem maður er svona sérlögu tæknimaður og útsendingamaður á sama tíma. Það var ýmislegt sem maður þarf að brasa hér í beinni. Sjá hvort ég finni þetta í tölvunni hjá mér hérna. Þá er næstur Ágúst og Kolska. Þá er Óskar fyrir hann. Hann er lagður af stað, hann Ágúst á Kölska. Og já, hann gerir þetta ákveðið. Sjáum hvort hann fari ekki alla leið örugglega. Ég skal varpa hérna skjáin fyrir okkur eftir hvernig brautin liggur. Það er stifir hennar stall hérna. Og svo er aðeins lengra hérna inn í enda. Og skulum bara vinda okkur í hérna hvernig brautin er. Þá er hún nákvæmlega svona. Og það sem við sjáum hérna við 200 stiga hliðið, það er akkurat staðurinn sem við missum sjónar af bílunum. Það er eitt hlið þarna aðeins ofar sem er 300 stiga hliðið. Og svo fóðu náttúrulega 350 stig fyrir að fara lengra en ákveðið eftir endamark. Þannig að þá fóðu 350 stig. Og næstur í braut er Steingrímur Bjarnason. Það er að gera minna á það að þið getið séð stigagjöfin inn á foiceland.com. Þar er að geta séð stíginn koma inn. En Steingrímur Bjarnason, hann er lagður af stað. Sjáum hvað Steingrímur gerir. Já, flott þetta. Hann smeygja sér hérna. Já. Flýgur hérna upp á þennan kant og svo er endahliðið sem við sjáum ekki. Það held ég nú. Vel gert hjá Steingrími. En eins og ég sagði hann, þá var hann fyrstur eftir fyrstu braut og mér sýnist að ef að þetta heldur svona áfram þá verði staðan óbreytt svona megninu til. 350 stig fyrir lengt og enga refsingu eins og Valgeir Hugi var að segja. Vel gert hjá honum. Já. Skellum okkur í næsta bíl. Haukur Birgisson á þeytingnum, lagður á stað. Og eins og ég sagði, þá er þetta Willis. Hann hét einu sinni Bruce Willis. Ef ég er ekki að rugla, hann er með Chevrolet vél og eitthvað alls konar gourmet
Allt ætta frá Ameríku. Hann hefði alveg auðvitað að geta oltið þarna. Já, fullt af kraft í þessum bíl. Og boggarinn grípur vel. Það eru þessi stekkin. Vel gert. Alla leið. Vel gert þau ekki. Þetta var hann fyrir alltaf leið. Finnst upp í reyng. Þá er komið að annarri braut í sérútbúnumflokki og hún lítur svona út. Þeir að keyra hérna upp hjallan hérna, taka vinstri beygju og það getur reynst erfitt. Komast þetta í gegnum þetta hlið sem er hérna nummer 2. Þriðja hliðið er í 100 stiga ramma. Svo er það næst 150 stiga hlið, 200 stiga hlið og 250 og 300 þarna. Þannig að þetta getur verið mjög erfið braut. Svo í útskýri þá er bláa línan á skjánum. Það er sem sagt línan sem þeir eiga að keyra í gegnum brautina. Hvítt strik er stik á vinstri hönd, rautt strik er stik á hægri hönd og gulu línurnar eru svona afmarkanir, eða svo má orði komast. Þannig að það er svona línu sem þeir eiga ekki að fara út fyrir í braut. En Ólafur Bragi er fyrstur og hann er bara að gera sig kláran þarna á línu. Ólafur Bragi, eins og ég sagði um daginn, ég sagði það bara í morgun. Hann er hérna á þessum bíl nýsmíðum, ægilega flottur hjá honum. Sjáum hvort við getum ekki sýnt ykkur smá mynd hérna á honum Braga, Ólafur Braga. Reynum að finna þetta hérna. Býðið nú við. Þetta er alltaf að koma hérna. Nei, ég finn hann ekki. Ég fá enga mynd á honum. Kannski eftir. En þeir eru bara að græja brautina klára. Þannig geti farið að aka. Þá er Ólafur Bragi leiður í hann. Sjáum hvað hann Ólafur Bragi gerir. Hann er fyrstur, þannig að hann þarf að sýna okkur hvernig brautin liggur. Og þetta hafi verið flott og spennandi að sjá hvernig þetta mun ganga hjá honum. Já, fer hann hálfur yfir þessa stikku. En hann er inn í braut. Frá okkar sjónarhorni séð var þetta frekar gróft yfir stikkuna. Já, glæsilega gert. En svo kannski frá sjónarhorni dómarana er þetta ekkert svo slæmt. Já, flott hjá honum. Nei. Sittur hérna á kviðnum, en býtu, hann er laus. Þetta er ekki búið. Sjáum hvort hann hafi sig ekki á staðan aftur. Jú, auðvitað, ekkert mál. Svo er það bara að klára þetta. Það er hann upp og svo er hann niður aftur og sjáu það vinstri hönd hann fyrir ofan hann. Þar er sem sagt hliðið upp, 2 hlið eftir núna. Og já, vel gert! Náði þess ekki alveg. En vel gert enga síður. Góð tilraun hjá Ólafur Braga. Mjög góð. Næstur í braut hjá okkur á að vera Ingólfur Guðvarason á guttanum. Það sem ég var að segja ykkur áðan var að bróðir hans keppti út í Noregi fyrir nokkrum árum síðan, 2013 með minnir, á gamla guttanum sem er í dag Rollan.
Hann rúlaði þetta niður alveg gríðarlega langa brekku og eyðilaði bílinn. Eða svona eyðilaðan, fór djöfull illa á því. Og eftir það varð hann að Zombie. Aron Svansson keppti á honum í mörg ár. Og svo keppti hann Palli Rolla bílinn af honum. Og þá smíðuðu þeir bræður, Ingólfur Guðvarason og Kjartan Guðvarason, þennan bíl. Hann líka pínu klón frá Thor. En hann svo allir svolítið breiðari og stærri og ætli hann sé ekki svona 600 kílóum þyngri cirka. Hann var á sínu tíma með minnir örugglega með Big Block Chevrolet, núna hann með nýmóðins LS-vél. Stóra turbínu, mikið nýtró. Og fyrir það sem hafa gaman að því þá Water to Air intercooler í honum og það kælt með vatni, vatnsdælum og það fyrir klakabað og ég veit ekki hvað og ekki. Þannig að loftið sem að þessi vél fær alltaf ísjökulkalt og það gefur hámarksafl þegar loftið kalt. En ég á að geta farið að segja ykkur eftir augnablik stöðuna eftir fyrstu braut í sérútmúnum og innan skams aðra braut úr götubílum. En við skulum byrja þessum á því að sjá Ingólf vaða hér á stað í aðra braut. Sjá hvað hann gerir. Hann ætlar að... Já, hann rétt stríkur hérna stikkuna. Það var bara snörp hægri og upp á. Já, vel gert Ingo. Hann fyrir þetta í gegn á þess að snerta. Það sem Ólafur Bragi fór mjög gróft á hann. Já, vel gert Ingo. Þetta reyndar alveg rosa flott. Hann rétt búinn að narta í eina stikku og þarna reyndar aðra. Flott hjá honum, hann þarf ekki að bakka. Þetta var reyndar virkilega vel gjört. Hann reyndar að standa sig alveg konunglega. Maður og næra að bjarga sér hérna frá veltu. En spurning, hann inn í braut eða hann út af braut? Mér sýnist að vera inn í braut, það hann enginn búinn að flagga hann. Eða hvað? Jó, það búið flaggan út, hann hefur farið út fyrir braut, en við skulum standa upp og gefa hann góða klapp, allir sem heima horfa. Virkilega vel gert við Ingo, hann orðinn alveg því líkur ökumaður. Ja, og orðinn, hann hefur alltaf verið mjög góður. Núna að koma með bíl sem að þolir hann. Hann búinn að smíða þennan bíl einu svona ári. Og hérna, það eru gríðarlega flottur hjá honum eins og þið sjáið. Svakalegt tæki. Þá ætti að vera næstur í braut Haukur Þórhallsson á sápunni. Með frá pollinum. Eins og ekki heyri það frekar. Næstur að Haukur Þórhallsson á sápunni. Ég veit ekki betur en að brautin sé klár fyrir hann. Það með alveg mjög óvenjulegu búskeri. Eins og við heyrðuð kynnin kannski segja þá var það sama og ég var að ræða áðan. Hann með Chevrolet, gamla Chevrolet vél. Ekki kannski endilega gamla, hann með svona eldri útgáfa af Chevrolet vél. Og svo var hann með flækjur eða pústurörð í honum, alveg gríðarlega sérstakt. Það nær svona aftur fyrir vélina og krossast eitthvað yfir og þetta alveg gríðarlega spes og gerir þetta hljóð eins og heyrið. Já, vel gert hjá honum. Vel gert. Já, Býðu við, ætlar hann að bakka og halda áfram? Hann er þarna leggjast á guði. Já, býðu við, hann vonandi bara ekki búinn að bakka á langt. Nei, flott, heldur áfram, glæsilega gert. Hann hefur ekkert upp á því að halda áfram. Nú. Já, hann hættur.
Þá skulum við bara vinda okkur í stöðuna í sérútbúnum flokki eftir fyrstu braut. En það er þannig að í fyrsta setti er Ingólfur Guðvarason á guttanum með 270 stig. Í öðru setti er Haukur Viðar Einarsson á Heklu með 250 stig. Í þriðja setti er Ólafur Bragi á Refnu með 180 stig. Fjórða setti Ásmundur Ingjaldsson á Bombunni með 140 stig og Skúli Kristjánsson á Simba með 130 stig. En eins og þið sjáu þá er Skúli væntanlega ekki ofar á blaði því að hann náttúrulega misti reimina þarna af blóvörnum eða af keflablásárunum eins og mig grunaði að væri. Það er örugglega ástæðan fyrir því að hann fór ekki lengra. Gestur Ingólfsson er að gera sig kláran hindi í fyrstu í aðra braut, segi ég. Sjáum hvort að honum gangi betur núna. Víbrar allt og skelfur þegar þessi bíl að keyra hérna framjá. Jæja, þá er að Gestur Ingólfsson hann er lagður af stað á draumnum. Eins og ég sagði á hann, beigur á framann og líka beigur á aftan og afturhásingin þessi bíl er gríðarlega spes. Þetta er Toyota Tundra afturhásing og sjáu þið beigurnar. Wow! Gríðarlega gaman að sjá beigurnar virka aftan eins og sjáu þannig að hann gæti tekið mikla stefnubreitingu á þess að vera í neinu vesenni. Og sjáu þið, getur stilt sér bara beint upp fyrir hliðið. Ói, lendir hann þetta harkalega. Vonandi braut hann ekki neitt. En þarna kannski komum bara of beint á þetta. Sjá hvernig hann hafði það ekki. Já. Ná að redda þessu. Gestur er reyndar mjög slungin ökumaður. Ó, hvað? What? Næra bjarga sér glæsilega. Já. Alveg orðin brjálaður. Þess mátti gaman sketta að hann setti aðra vél í þennan bíl fyrir þessa keppni eða réttar sagt fyrir Greifatorfarinn sem átti að vera í júli. Þetta er hérna 572 kubiktommu Big Block Chevrolet vél úr áli. Gríðarlega flott og dýr vél. Ekki allir sem að það er ekki oft sem maður sér svona tæki. Þetta er rosalega allar vélar í þessum bílum hér í dag eru orðnar frekar dýrar og menn þurfa svolítið svona tilenga sér þennan lífstíl ef að menn eru heldur ekki að gera neitt mikið meira annað en að keppa í torfæru þegar þeir eru torfæru ökumenn. Ég held að séu ekki allir með risastór hjólísi og eitthvað. Nú er ég mitt farin að þusa bara eitthvað út í lofti. Að keppa í torfæru í dag er gríðarlega dýrt. Það er eina sem ég get svona sagt það. En Palli Krull, hann er mættur á línu. Páll Jónsson á rollunni. Hann er eins og ég var að þusa hérna á honum, hann er á gamla bílum að Ingólfur Guðvarar. Þetta er semst gamli guttinn og gamli zombie líka. Hann er í dag með 460 Big Block Chevrolet eða eitthvað svoleiðis og turbo. Sjá hvað hann gerir. Hvort hann gerir ekki eitthvað bara áðursnjált hérna fyrir okkur. Já, flott þetta. Hitti svona þráðbeint í gegnum hliðið. Vel gert hjá þér, Palli. Ó, já, góður. Tók svona smá kviðlendingu hana. Já, vel ekkið. Mjög vel gert hjá Palla. Nú er það bara að ná þessari beygju. Þetta er það lítill kantur hana sem við hafa, að plássið þarna upp og það lítið að það er varla hægt að snúa þarna við á reiðhjóli, hvað þá full size torfærubíl. Hann er nú eitthvað að manúvera hérna, sé ég.
Það sé að hugsa málið. En svo ég sýndi ykkur áðan þá eiga að fara upp á þannig kantarna, hann nú reynst en pínu erfiður. Sjá hvort hann hafi það ekki. En hann flaggar út, hann hefur einhvern veginn ekki hitt á eitthvað hliðið eða eitthvað bakkað og oft. Það ég held að megi bara bakka tvisvar. Þannig að hann er átt í þessari braut. Næstur á línu. Já, hver er það? Er það ekki Kaldi? Hann á eitthvað að vera að hlaupa hérna í kringum bílinn hjá honum. Eitthvað system í gangi. Þarna kemur Palli. Flottur bíl. Hann er styrktur af vélaverkstæði Þóris á Selfossi. Eins og sjáu þarna að þetta er bíl í næstu braut. Þeir hafa að minni mig mínútu í það að gera sig klára eða koma sér á línu eftir að brautin er tilbúin. Nú er ég kannski að þylja upp gamlar reglur sem ekki lengur í gildi. Veit það ekki. En ég held að þetta sé svona. Hann er eitthvað að vesennast þarna. Erum við að klára að græja brautina og... Kannski er brautin ekki klár, það getur verið. Ég það klárt. Allt að gerast þarna. Hann kom niður á hvolf og í bílana eitthvað er hann að græða þetta. Þá er brautin klár. Brautin er klár. Nú býður bara til steppa. Núna byrjar sennilega mínútu niðurtalningin ef ég er ekki að miskilja þetta mikið. Standandi út úr bílnum hans. Spurning hvað er í gangi hérna eiginlega. En við getum náttúrulega ganni tekið tíman ef að ég finn skeiðklukkan í þessu símtæki mínu hérna. Þetta nú við. Já, hann koma aðstofamenn með eitthvað búnað. Hann er örugglega búinn að vera einhverja 20 sekúndur. Mér tók alveg góða 10 sekúndur í það að koma skeiðklukkan í gang. Ekki það ég er engin lögga, ég er bara gaman að fylgjast með þessu. Ég er fullt að trúið að náðu því. En það er komið klukkan. Bíðum nú við. Þarna allan að fá bíllinn í gang. Þetta er að glemt að setja GoPro-vélinn í bílinn, það getur verið. Mæta á rástínu eftir að brautin er klár. Það er að koma 40 sekúndur á klukkuna mína, þannig að það er örugglega að verða komna 50 sekúndur. Ég held að tíminn er búinn. Hann er þar að fara aftur fyrir. Þannig að hann tapar sennilega einhverjum x stigum við það að fara aftur fyrir. Ég þarf að kynna með reglunar. Ég er ekki alveg með þetta hreinu. En þeir allar náðu ekki að klára þetta. Sem er svekkjandi. Haukur Einarsson er næstur. Svona þetta getur gerst. Miðum klíðum þegar allt er að gerast. Þá yfir sérst mönnum stundum svona einhver smáttir í. Það var aðstofamaður frá einhverjum, já ætla ekki að vera aðstofamaður Stebba svo löpa fram í myndavélinni á svona 50 km hraða. Haukur Einarsson er farin á stað í braut númer 2. Sjáum hvað hann gerir. Þarna erum við með G-Crew Volvo bifreið. Jæja, nú sjáum við hvað Haukur gerir. Hann er búinn að vera með tilþrif í dag. Já, og svo já, vel gert, reyndar algjörlega. Já, það eru svo mikla beigur á þessum bíl að það skiptir engu máli. Og svo er bara haldið fram. Vaða hann upp á. Já, glæsilega gert, vel gert. Og við erum sannlega að fá
gröfu inn á mynd eftir smástund. Bakka hérna fyrir okkur. Nei, já! Sleppur. Vel gert, Haukur. Þú bara klára þetta. Hann valt ekki, vel gert. Bara halda áfram með þetta og klára þetta. Já! Og hann situr á kviðnum. Nei, þetta verður stöður á. Hann náði ekki að klára það. En vel gert enga síður hjá honum. Það var svolítið flott hjá Hauk. En við erum nú komið með stöðu hérna eftir aðra braut í göttubílum. Þar er fyrstur Steingrímur Bjarnason með 700 stig, í öðru seti er Haukur Birgisson með 660 stig, þriða seti Ágúst með 620 stig og Óskar Jónsson er í fjórða seti með 500 stig. Ég skal sýna ykkur grafíka af þessu hérna eftir smá stund. Hérna ætti að vera að koma með stigatöflu. Já, ég skal bara smellin á hérna eftir smá stund því að Ásmundur Ingjaldsson er komin í braut. Sjáum hvað hann gerir. Hann er búinn að sjá nokkrar útgáfur af þessu. Já, vel gert Ási. Refsilaust í gegnum þetta hlið. Hann er búinn að snerta eina stikku. Þessi bakki er oft reynst mönnum erfiður en nær er svo flott. Svo er það bara yfir hennar kanti sem ég sagði á hann, yfir tilbakabrautin hann niður og spurning hvort að hann komist yfir kantinn hann og upp á brekkuna á þess að velta. Ó, hann rúlar! Veltur hann eina veltu. Fyrsta veltan í dag eins og Valli sagði. Flott samt hjá honum, þetta stemdi mjög gott mót hjá honum Valla. Nei, ég var honum Valla hjá honum Ásmundi. En og maður þetta er að gerast þá skulum við kannski skoða en stöðuna bara. Eins og ég sagði á hann, þá er þetta staðan í göttubílaflokk at the moment. Staðan í göttubílaflokk, þetta er 2 brautir. Þar er fyrstur Steingrímur með 700 stig, öðru seti Haukur Birgisson með 660 stig, í fjórða seti er Ágúst með 620 og í fjórða seti Óskar Jónsson með 500 stig. Þannig að þetta er rjúkandi gangur í þessu. Flott keppni og það er að birta til. Það stemdi nú í það að það yrði rosalegt veður. Veðurguðirnir urðu þessi betur fyrr aðeins samkeppnari. Þannig að þetta bara stefnir í gott mót. Já, þeir eru eitthvað að fiskan aftur á hjólinn og það er vantarlega ekki lengi að því. Á með Störu Ingi á Jebi í rásliði. Mér skilst að hann sé eitthvað hafi dreift einhverjum varalutum hann í brekkunni. Þeir eru eitthvað þarna tína bombuna upp úr brekkunni. Þarna kemur hann töltandi niður brekkuna með, já, eitthvað úr bílnum allavega. Þarna sjáum við hann Ása. Hann er að ná í einhverja varalhut hérna í brekkuna.
Ég veit nú hreinlega ekki alveg hvað þetta er. Þetta er spoiler. Það er ekki gott að segja. Það er eins og að segja að koma úr göngum. Hann er svo flottur. Já, er þetta ekki bara hreinlega spoilerinn? Ég er ekki frá því. Ási alltaf léttur og skemmtilegur. Aldrei vandamál. Þá er það Sigurður Ingi Sigurðsson á Jippi. Hann er næstur í braut. Ásið svo fyndinn. Hvað ætli þetta sé eiginlega? Já, hann er með reimin úr honum. Sannlega mist stýrið. Það sem í þessum bílum er reimin. Hún er drifin af öllu saman. Vifturreimin eftir þess að drífur allan búnað bílsins. Þeir verður ekki lengi að redda því, stráðir. Ásmundur er lagður á stað. Nei, Sigurður Ingi Sigurðsson er lagður á stað, hins vegar ætlaði að segja. Það er hann. Hann er á bílum Jippi. Ó, já, flott. Ég er dráttur ekki vona að næðu þessu en. Og svo er það bara þessi stallur. Já, vel gert hjá honum. Svo er það bara að vippa sér upp á kantinn þarna og vera ekki að hika mikið við það, heldur bara vaða hann upp á, helst ekki velta. Hann enda á topnum eins og Valli sagði. Topp ennum eins og Valli segir. En þetta er greinilega mjög erfiður kantur hérna. Menn virðast vera að krækja hjólunum hérna einhvern veginn í bakkan og fjadra svolítið frá stálinu. Þetta kemur allt saman. Það er bara þannig. Það má ekki gleyma því að stígin eru birt live inn á foiceland.com. Þar er hægt að skoða stígin eftir hverja braut. Þannig að þið getið fylgst með. Og ég reyni eins og ég segja að birta þetta líka eða segja ykkur frá stöðunni hérna svona eins fljótt og hægt er. Næstur í braut hjá okkur er Finnur Aðalbjörnsson á Þór. En hann fer nú ekki alveg á stað. Hann fer ekki stað alveg í kvelli ætlaði að segja. Kannski er hann að snúa Ása við. Nei, honum hérna Sigurði. En í þessu bílum eru gríðarlega miklar öryggiskröfur. Veltibúrin eru smíðuð eftir standardum eða eftir kröfum úr hörðustu keppnis íþróttum í heimi. Og veltibúrin eru gríðarlega mikið overkill eða þau eru mjög öflug og það hefur sýnt sig á sannað að öryggisbúnaðurinn er að gera hellingsgagn. Biðu þarna að snúa hann við. Það er gríðarlega spennandi að lýsa þessu svona þegar það er að snúa bílum við og alls konar. Þarna kemur bílinn hans Ása. Mjög lekkur einhverju vökvi þarna úr honum. Og villum svo skemmtilegt til að vélega Ásmundar sem er að hífa tækin hér í burtu. Það er ekki sömu, það er ekki sama fyrirtækið. En ef ég sýni ykkur aftur brautina þá er hún svona. Veit ég hvort ég get zoomað eitthvað inn á þetta, veitum við? Er þetta ekki skemmtilegt að vera með svona dæmi í sjónvarpi? Þetta er nú hálf klauðalegt.
En allavega þá er þessi kantur hérna upp frá virðist vera svolítið slungin sko. Það sem er eiga að komast upp á, það er hérna vegur hérna sem þurfa að keyra yfir og kanturinn upp úr veginum virðist vera gríðarlega erfur. Þetta var ekki fyrsta keppnin Finns á þessu bíl. Hann keppti einnig á honum á Akureyri hér fyrir í sumar. Einmitt. Helgi Garðar saman á honum. Góður punktur hjá kynni keppninnar. Hann er einmitt að tala um að Finnur Aðalbjörnsson keppti á þessum bíl líka hér fyrir sumar. Þar sem að þeir kepptu saman á honum, hann og Helgi Garðarsson. Helgi Garðarsson keyrði alla brautir, Finnur Aðalbjörnsson keyrði alla nema eina braut, en samt var alla nema 2 brautir segi ég. Og samt endaði Finnur fyrir ofan Helga Garðarsson. Ég ætla nú ekkert að hafa fleiri orð um það. Finnur Aðalbjörnsson er hins vegar lagður á stað hérna hjá okkur í aðra braut sérútbúnum í dag. Nú sjá hvað Finnur gerir. Hann er gríðarlega peppaður, maður sér það á aksturstílnum, gerir hratt ákveðið. Og býðu við, já, halda fram. Vel gert. Ég held að hann væri að fara á toppinn þarna. Ekki festaði þarna. Vel gert, flottir taktar að finna. Nú er það bara að klára þetta. Þá er það kanturinn sem allir eru að rembast við. Spurningandi Finnur ræður sig fram úr því. Þetta er nefnilega pínu erfiðu kantur sko, eins og ég er búinn að tönglast hérna á. Hann allavega ákveður að bakka, ætlar hann láta vaða bara. Það væri líkt Finn. Býðið. Og býðið, hvað gerir hann? Þetta er mjög spennandi. Og já, flott hjá þér Finnur og ekki velta. En vel gert hjá honum. Skulu standa upp og klappa þeir sem heima sitja. Þetta var það er alltaf gaman að sjá Finn. Mátulega grottalegur. En fyrir þá sem ekki vita hver Finnur Aðalbjörnsson er, þá er hann verktaki hérna á Akureyri og hefur verið staðið vel við bakið á öllum félögum hér á svæðinu, þá sérstaklega KKA og bílaklúbnum. Eða KKA er mótorhjóla og aksturs íþróttafélag hérna á sama landi og við erum með, þannig aðeins ofar. Og hann er sett verktæki eins og ég sagði, búinn að vera í alls konar íþróttum mörg ár, keppti hérna 92 í torfæru á Draumadísinni. Það var glæstur ferill sem hann það var rosa gaman að fylgjast með honum þá. Það var allt svona svolítið skoti úr haglabyssu. Þetta fyndið að sjá hvernig hann fór í brekkunum þá. Og hann er ekkert ragar í dag en hann var þá. Mér sýnist þetta að vera Sigurður Ingi sem er að labba hérna í mynd núna. Fyrir þess að þeirra Finnur 210 stig fyrir lengd en 140 refsistig. Já, Finnur fekk 210 fyrir lengd og 140 refsistig. Þannig að hann fekk nú ekki mikið fyrir þessa braut, en áhorfendur fengu mikið. Glæsilega gert hjá honum. Þetta er nú glæsilegt. Sigurður hress og kátur. Mikið fjör í kringum hann. En eins og við sjáum þarna hann hálskraga sem hann er með hálsinn, þá er þetta eitt af öryggiskröfunum sem er þarna aftan á hnakka hjá honum. Þetta er herða beltin yfir þetta og þá geta þeir ekki, ef þeir fá eða stoppa snögglega, þá geta þeir ekki mitt sig að síður með að þessi í hálsinum. Þá geta þeir ekki kasta hausnunum ákveðið langt fram. Þannig er Finnur hins vegar með rauðahjálminn í brekkunni.
Jájá, þetta allt saman eftir settum reglum. Fyrir þá sem ekki þekkja Finn þá var það hann sem að keyrði upp úr affallsröri eða affalls einhverju upp í Kárahnjúkum á Vélsleða hérna eitt árið. Þetta fór víða þetta vídeo á honum á sínu tíma. Algjörlega ruglað, hann búinn að vera mikill sleðamaður í gegnum tíðina. Farið öfugum megin upp á öll fjöll sem engir hafa gert áður og ég veit ekki hvað og ekki. Þannig að það mjög gaman að fylgjast með honum. Hins vegar næstur í braut hjá okkur Jóhann Gunnlaugsson á Thunderbolt. Sjá hvað hann gerir. Næstur í braut þá Jóhann á Thunderbolt. En Finnur hoppaði bara upp í næsta bíl og fær það niður í pit. Það spurning hvort Finnur hafi skemmt eitthvað. Því að hann var bara sendur labbandi niður. Bíllinn sennilega eitthvað. Sennilega kannski eitthvað mögulega skemmst þarna við þetta. Þarna upp frá sem við sáum ekki. Þarna maður sjá restarnar af Thor hangandi í spotta og þarna sjáum við Hlíðarfjall á bakvið. Þið sjáum að það er ekkert brjálæðislega lítið hérna sko. Ég til dæmis með 3 kW hittablásari sem blæs hérna á lappirnar á mér. Þannig að það er kannski mögulega suðið sem ég heyrið. En hvað er það? Hann lagur af stað, hann Jóhann Gunnlaugsson á Thunderbolt. Sjá hvernig hann fyrir að þessu. Það verður gaman að sjá hvort að honum gangi ekki betur með þetta barð. Eins og við vitum þá hefur þessi bíll mjög já þessi bíll mjög góður eins og ég ætlaði að segja. Já, hann Thor réttar að sagt. Aðeins hérna fyrir myndaðalinn kannski. Og já, hann situr fastur. Æ. En ætla hann náði að bakka, það er spurning. Spurning hvort hann náði að bakka. Nei, hann bara brot höndum, fastur. Þannig er nú það. Já, menn eru svolítið búin að vera að festa sig á kviðnum í dag. Svona ekki það er þegar að menn sitja svona kviðnum þá er gott að skipta dekk. Tjekka á hjólalegum eða taka á stýrisendum meðan hjólið lafa og það þurfti nú greinilega ekki mikið til að ýta honum á stað. En þetta er bara svona oft veldur lítil þú að þungur hlassi. Það er gott að slökkva á þessu mikrofón hjá mér í augnablik meðan ég jafna mig á þessari orðræðu hérna. Það var næstur Skúli Kristjánsson á Simba og vonandi gengur honum betur núna heldur en síðast. Það sem að hann fór ekki langt, hann misti reiminn af blóðernum eða af keflablásaranum fjandi snemma. Þannig að hann gat ekki klárað. En já, það er nokkuð góða punktur á vala. Það er sérst bíl sem á að vera mættur í braut. Hann Kristofur Vikar á Hamraranum, hann mætti ekki í lið, alltaf hann hafi bilað hjá þeim. En ég skal kannski reyna að koma að staði hérna. En Skúli er mættur. Skúli er komin í braut. Hann er á Simba Ford vél. Alls konar gottir í smíðað á Ljónstöðum.
Sjá hvað hann gerir. Já, vel gert, vel gert. Gríðarlega kraftmikill bíll. Og hvað er í gangi? Jú, mér heyrist nú reiminu á með hljóðið í bílnum, en nei, Það spurning hvort það sé eitthvað það er eitthvað á að. sumbagnið. Þeim ætlar ekki að ganga vel, kall greyjunum eða fólkinu í þessu liði. Það virðist vera alltaf eitthvað pínu vesen með vélbúnaðinn. Spurning hvað sé í gangi hjá þeim. En hann verður frá að hverfa, hann þarf að Það sé eitthvað hljóðan. fara í næstu braut bara. En þeir núna kemur sem sagt hádegisli eftir þessa braut í smástund. Núna þeir hafa tíma til að laga bílinn í því hléi. Næstur í braut. Er það kaldi? Hann fór aftur fyrir. Hann komst ekki á stað hérna áðan þegar hann átti að fara á stað. Þannig að það er spurning hvort hann sé komin í lag núna og tæki ekki þessa braut. Eins og ég skildi rétt þá er já, var einhver búinn að klára þetta alveg? Þessa braut? En Ég er ekki viss um það. Skúli er síðasti bíll í aðra braut. Spurning hvort að hann fá ekki að fara í braut. Hann Stefán Bjartniðsson á kalda. Það er eitthvað verið að diskotera þetta hérna, sýnist mér. En þá ætlum við að skella okkur í smá hádegislega. Já, hann fær ekki að fara. Þá er til alveg tími til þess að hörta hann í Þannig sjokk að og fá sér hann að slæsu. við kannski þá Eða súklaði eða kíkjum aðeins á stöðuna eftir þessar brautir og hlustum á létta tóna, skoðum brautirnar næstu tvær eða þriðju braut í báðum flokkum. Og við ætlum undirbúum það hérna í örfá mínútur, þannig að nú er góðu tími til að standa upp og skella sér á klósettið ef það er pizza á boðstólnum, að skella einn í öppan og fá sér eitthvað gott að drekka með. Ég hérna sé ykkur hérna eftir augnablik. Todo mundo con talante.
það held ég nú. Við erum í miðjum matarhléi og ég held að sé alveg tilvalið að demba sér í smá stöðu á þessu, hver staðan er. Og byrjum bara á sérútbúnubílum eftir 2 brautir. Þá er Haukur í fyrsta seti með 430 stig. Í öðru seti er Ingólfur Guðvarason og Guttar með 420 stig. Í þriðja seti er Ási á bombunni með 250. Fjórða seti Ólafur Bragi á Refni með 240 stig. Og í fimmta seti er Skúli á Simba með 200 stig. Allir sem eru fyrir neðan þessa menn eru með minna. Svo er það götubílaflokkurinn. Þar er Stengrimur fyrstur með 700 stig. Í 40 stigum eftir honum er Haukur Birgisson með 660 stig. Og þriðja seti Ágúst með 620. Fjórða seti Óskar Jónsson með 500 stig. Þannig er nú það. Þetta bara stefnir í alveg hörku spennandi keppni. Eins og þið sjáið, ef ég losna nú við þessa mynd hérna á skjánum sem mér er ekki alveg að takast, þá þá er það þannig að við erum svona að gera okkur klár í næstu brautir. Það eru að slafra í sig hér pizzum og einhverju gottir í strákarnir. Frá Greifunum. Ég ætla að sýna ykkur hérna mynd af Hauk sem er í fyrsta seti. Hann er hérna. Þetta er Haukur. Hann er í fyrsta seti hjá okkur í dag. Hann er einhverjum á Heklu. Hann er með að við minni 427 LS3 vél. Það er Chevrolet vél. Og hún er frá Mast Motorsport í Ameríku. Hún er örugglega einhver 800-900 hestöfl bara á bensíni. Gríðarlega öflug vél. Hann er á Super Scooper skófludekkjum. Hann er með 9 tómu hásinga framan aftan, 2-falda man kúluliðsöxla framan. Nei, hann er bara með 2-falda man liða framan. Það er ekki kúluliðir í þessu. Þetta eru bara venjulegir fjörulískrossar. Þetta er spennandi fyrir þá sem hafa mikið, sem hafa ekki gaman að bílum. En Haukur er búinn að keppa í nokkur ár og er gríðarlega skemmtilegur ökumaður. Hann hérna hefur, eins og í Akranes í fyrra, þá tók hann alveg svakalegt flip fyrir okkur. Gríðarlega aggressífur ökumaður. En svona er þetta. Það er aðeins að ruglast í tölunni hérna. Við vorum að tala um Hauk. Næstu ætlum við að tala um annarsettið. Það er Guttinn, Ingólfur Guðvarason. Hann er í öðru setti hérna hjá okkur í dag og hann er á bíl sem hann smíðaði fyrir nokkrum ári síðan. Búinn að breyta ýmislegu í honum í gegnum tíðina. Þetta er bíl sem er svona smíðaður með þor til hliðsjónar. Ef þið horfið á línurnar þá er þetta ekkert svo ósvipaði bílar, nema bara þessi miklu svona vígalegri allur. Og hann er með, eins og við sjáum, 8 gata felgur hérna, þannig að hann er á gríðarlega sterkum másingum með alls konar gramsi frá þeim Gutta bræðurum Mosfellsbæ. Hann er með stóra LS vél og turbo og hérna bigger dekkjum, hann á langstæðstu dekkjunum hérna í dag, eins og hann er á framan þarna á þessari mynd. Í þriðja sæti í dag er þessi hérna, það er hann Ási á bombunni og hann er með bíl sem hann smíðaði fyrir einhverjum 2 árum síðan cirka bát. Hann er líka með LS og turbo. Hann er bigger dekkjum á framan, Super Scooper aftan. Hann er með 9 tómu Ford hásingu á framan með 2-földum liðum. Allt saman smíðaði í sveitinni. Og ætla sér ekki 9 tómu aftan líka, ég er ekki alveg með á hreinu, en hann er allavega með 400 skiptingu. Ég er rugla svo öllu saman. Þetta er allt svona sami hræri grauturinn í öllu þessu tækjum. Það er bara aðeins mismunandi hvað menn er að nota og það virðist að virka fínt hjá þeim flestum. Svo er það þriðja setið. Hver er þriðja setið?
Fjórðasetti segi ég. Við erum að græja þetta hérna. En allavega þá eru 2 brautir búnar. Næsta braut að mér minnir eitthvað svona vassull. Kannski skiptum hérna yfir á eitthvað sem heitir tímabraut og skulum hérna byrjum á tímabrautinu svo sama hjá báðum flokkum og það sem sagt þetta hérna. Þeir byrja á því að keyra hérna neðan frá bláu línuna hægra megin og keyra yfir pollinn, byrja þar, fara þarna upp í brekkuna, þið sjáu þarna stiku númer 2 í pollinum, halda svo áfram upp brekkuna eins og ég sagði, það stika 3 í svona boga, fara til vinstri boga þarna og þar stika 4, svo fara þær aftur niður og þvert yfir svæðið, upp hólinn þarna lengst til hægri, það sem að fyrsta brautin var, það 5. hliðið, svo fara þær aftur niður og það 7. hliðið, svo að fara aftur upp í krókinn hérna, taka 7. hliðið þar og 8. síðan niður, ef ég að skilja þetta rétt, og 9. hliðið þið sjáu það svona rauður hringur í miðun og hvítur, þeir að fara hringi kringu það og svo til pollin, yfir pollin tilbaka. Þannig að þetta getur verið það skemmtileg braut sko. Þessar myndir eins og sjáðu ekki teknar í gær, þetta tekið hérna í júlí. Þannig að þið getið bara ímyndað ykkur að þetta sé svona sinnum 10 sinnum meira af drullu. Þá erum við með nokkuð veginn það sem í gangi hérna. Refurinn í 4. sæti. Við ætlum að mynda okkur í refinn hérna, sjá hvað. Og hann er hér. Þetta hann Ólafur Bragi, eins og ég sagði áðan, hann á nýsmíðum bíl. Að keyra hann hérna, þetta önnur keppnin hans á honum. Gríðarlega vel hefnaður. Hann annarkot með 383 eða 434. Small block Chevrolet, þetta allt saman þessar tölur sem ég að segja, þetta eru kubiktommur. Og hann með sérsmíðar hrósingar framan aftan eins og flest allir þessi bílar orðnir. Með miklar beygjur á framan. Og gríðarlega lár og velhefnaði bíl hjá Óla. Og eftir honum Simbi, við ætlum að skella okkur á hann þetta. Hann á bíl sem smíðaður á Ljónsstöðum. Eins og við sjá að þessari mynd miklar beygjur hjá Skúla. Þetta hérna eini bílinn eins og ég búinn að segja í morgun með Ford-vél. Hann með LS-vél Ford-manna, það Coyote og keflablossar á honum. Og þegar hann í lagi þessi bíl þá virkar hann alveg hreint. Voðalega. Ekki að nota orðið sem ég var að byrja að segja. Það er alveg rosa kraftur í þessum bíl. Og hann sjálfsögðu eins og margir hér í dag með 9 tommu Ford hásingara framan og aftan. Gríðarlega sterka öxla og allt að gerast. Óri demparar, ég veit ekki hvað og hvað. Ungur efnilegur í þessu. En við erum ennþá í hádegishlé og við förum svona að skipta yfir á að fara að keyra aftur eftir smástund.
Jæja, þá fyrir við að byrja þetta aftur. Og ætlar að Alveg að fara að hefja þetta aftur. Það er næsta braut, þetta tímabraut eins og ég talaði um áðan. Og þarna er Guðbjörn Grímsson, alltaf bísperrtur, frelsakáttur. Og það er sem sagt, við munum nú áreglega hafa þessa bíla aðeins inn í mynd sem þið sjáum þarna. En við náum, við erum ekki með aðra myndavél, þannig að við sjáum ekkert mikið meira en þetta. En þetta dugar alveg, held ég. Við erum alltaf að læra, sko. Við verðum örugglega með þetta eitthvað aðeins svona erfiðlegra næst. Herðu, allar að Kölskílar á stað. Sjá hvað hann gerir. Kölski, ég ætla að slökkva þessari tónlist þetta.
Það er Ágúst Halldórsson. Helsta hættan þegar menn keyra í vatni, það er að fá vatnin á mótoruna. Býtu nú við. Já, hann er svona ekki eitthvað. Hann er sér djúpur. Já, flott hjá honum. Hann er komin í vatnið, svo var eins og ég sagði ykkur áðan hérna í þennan hring. Já, hann er að keyra alveg rælflott. Læsilega gert. Mikil... Já, vel gert hjá honum. Það er einmitt aðalatriði svona tímabrautum þar að halda seglu. Að missa ekki tíma niður meðalhraðan. Meðalhraðin skiptir miklu máli. Þetta er geysi bíl aftur hjá Ágúst. Sjáum hvernig hann gengur. Svo á hann að fara hann aftur upp í, eins og ég sýndi ykkur áðan. Og fer hann að smá bakslag. Bói, það drepist á hann á það. Já. Einhver smá ógangur í gangi hérna. Ógangur í gangi. Tíminn tekar. Bíði nú við, það er nú eitthvað strand hjá kallgreiðinu. Já. En í tímabraut máttu bakka eins og þú vilt. Þú fær bara ákveðið mikinn tíma í refsingu eða fyrir það sem þessi hlið sem hún tekur. Og það er spurning hvað sé að gerast. Hættur í þessari braut. Svo Valli segir, hann er sennilega hættur í þessari braut. Líklega. En Ágúst sýnist mér vera hættur. Það er allan að voga að ferja hérna á þessum Volvo. Þannig að það segir mér hér grafíker. Hún Eva Björg segir mér að driftskaftið hafi farið úr honum. Eva Björg, hún er alveg með þetta hreinu. Já, Valli segir það. Það segir mikið hættir að hafa driftskaft til staðar sem er alveg hárrétt hjá honum. Fyrir það sem ekki vita það, þá samanstendur svona bíll af vél, skiptingu eða girkassa, millikassa sem að deili síðan afli vélarinnar út á milli fram- og afturhásinga og þær eru tengdar með driftsköftum og ef að driftsköftin brotna eða fara undan bílum eins og þess tilfelli þá snývast stekkin ekki. Þannig að þarna sjáum við hann Ágúst Halldórsson, ætla hann sé ekki að fara að gramsa í kössum eitthvað og leita sér að drifskafti. Þetta er nú glæsulum galla. En allavega þetta bara tekur sín tíma. Myndtökumæðurinn gleymdi sér aðeins. Þetta er svolítið aðeins sniðugt. Það er gott að það hringi hérna í hann og dýra hann í burtu. En staðan fyrir þessa braut í göttubílaflokki eftir sem sagt eftir tvær brautir var þannig að Steingrímur var í fyrsta seti með 660. Haukur var í öðru seti með 660. Ég heldur að ég að rugla þessu. Í fyrsta seti er Steingrímur 700, Haukur með 660, í þriðja seti Ágúst með 620, í fjórða seti er Óskar með 500 stig. Og ég held að þessi árangur hjá honum Ágústi hafi mögulega verið að gera honum pílu óleik. Getur verið erfitt fyrir hann að ná þessu upp því að það er svo fljótt að hafa miklar afleiðingar að ná ekki tímabrautin í allri. Þannig nú það. Hann hefur farið 50% af lengd brautarinnar sem að þýðir eitthvað ákveðið í reikningsdæmi. Já. Þarna kom hljóðið á myndavélina. Það er alltaf eitthvað að gerast. Tæknimaðurinn hérna, Brynjólfur Smith, var eitthvað að klúra þessu. Gleymdi að kveikja magnum myndavélina þannig að þið fekku ekkert hljóð á honum. Nefnum bara í gegnum mikrofónin hjá mér hérna inn í bíl.
Næstur í braut Steingrímur Bjarnason. Og eins og ég sagði þá hann í fyrsta seti fyrsta seti eftir 2 brautir, 700 stig. Og sjáum hvort hann gerir þetta ekki með stæl. Hann kraftmiklum Willis. Fólk hangandi í guppunni að þá hangir hann aftur. En ég minni aftur enn á það að þið getið farið inn á foiceland.com og skoðað stigagjöfina. Og sponsorarnir í þessari keppni GF Gröfur, Finnur EHF, Greifinn, þetta nú Greifatorfaran og Ölgerðin. Einnig það vélalega Ásmundar sem sér það að hífa hér tæki allt svæðið. Þá komin í braut. Hann annar bíll hér í 3. braut í götubílum. Já, nú vendum okkur í næsta bíl. Það eins og ég sagði Steingrímur Bjarnason. Já, hann nú eiginlega að fleyta megnu til yfir pollinu. Þarna Kölski með driftskaftið sitt. Gaman að þessu. En Steingrímur komin hann lengst upp í brekku. Smá sprengingar í honum hann. En einhvers ég virðist nú ekki hafa allar áhrif á hann. Sjá hann eitthvað þetta mikilli yfir í vegun. Stendur hann að flattan. Sjá hvort að þetta verði ekki djúpt gott hjá honum. Sko, glæsilega gert. Hann heldur góðu meðalhraða sem skiptir öllu máli í tímabrautum. Og það bara að velta bílum ekki. Já, vel gert. Láta hann hafa það. Gríðalegu kraftur í þessum bíl. Og svo það bara að koma þetta niður, taka hringinn í kringum þetta dekk sem þið sjáðu þarna. Og þarna mjög algengt að menn velti bílunum sínum við það að fara í kringum þessi dekk. Svo það bara að hann hafa því vatnið. Flegiferð. Glæsilegt. Vel gert hjá Steingrími. Nú góður tímapunktur til að standa upp og klappa. Vel gert hjá Steingrími. Og við fáum í eyrun hérna tíma og alls konar. Sjá hvernig það gengur. Þá næstu á lista Haukur á þeyting. Þá næstur og klára á línu Haukur Birgisson á þeyting. Hann á að vera hér næstur í braut. Steingrímur fór á tímanum 1:23:49. Þannig við fylgjumst með spennt. Þetta á tímanum 1:23:49. Sennilega því hann. Þá spurning hvað Haukur gerir. Já, alltaf gerast. Haukur Birgisson klára línunni. Sjá hvort hann tæki betri tíma heldur en Strömpurinn. Eða Steingrímur Bjarnason. Haukur Birgisson lagður í hann. Eitthvað smá fúsk í honum en já, ok, hann í gangi bílinn. Það nú eiginlega algjört lykilatriði að hann haldist í gangi. Því að það oft rosa erfitt að koma bílum aftur á stað ef að það deyr á þeim eða það fór vatn inn á sig.
flottur akstur á honum. Hann örugglega, ef við erum í Formúlu 1 og erum við með hérna alls konar millitíma og speed traps og ég veit ekki hvað og ekki, sem svona það sem við taka hraða, meðalhraða og alls konar bull, en við skulum nú gíska hann sér svona 50 eitthvað sliðis, meðalhraði på 35 kannski, og þetta verður örugglega mjög tæft. Hann verður örugglega eftir að vera á mjög góðum tíma, og eins og ég sagði hann, þá eru þeir að keyra sömu braut, bæði sérútbúnir og göttubílaflokkur, þannig að þeir verða búin að merkja þetta vel fyrir sérútbúnubíluna eftir. Vel gert hjá Hauk. Býtu nú við, eitthvað frétt hjá honum þarna, en samt allt í góðu. Já, vel gert. Svo flottan hafa það. Standan gjörsamlega flottan. Og svo Opp. Flott hjá honum, glæsilega gert. Ekki spurning. Hann var þetta heppinn þarna. Það var, við síndist nú vera hálf svona loftlust þarna öðrum meginn á framan, þannig að það hefði nú getað haft afdrifaríkar afleiðingar ef maður á að vera dramatískur. Nei, það víst betra að rega til að snúa stoltið ef það er ekki loft í öllum dekkjum, en þetta slapp bara flott hjá Hauk. Hauki, stafsendingalögga má alveg hringi mig ef ég er að fallbeygja vitlaust. Ég geri mitt besta. Og tíminn á Hauki var 1:23:70. Vá. Tíminn á Steingrími hérna áðan var 1:23:49. Þannig að við erum að tala um einhver sekundubrot. 1:23:49 og 1:23:70. Þannig að Haukur fór á aðeins lakari tíma. Eiginlega bara sama tíma. Gaman að þessu. Þá er það næstur hérna hjá okkur Óskar Jónsson og Úlfinum, og hann er síðastur hjá okkur í tímabruttinni í göttubílalokku. Þetta er sjá hvort að hann gerir ekki einhverja rósi fyrir okkur á Óskar. Hann er ef ég man rétt í síðasta sæti fyrir þessa braut A4, þannig að hann hefur mikið að vinna að ná góðum tíma í þessari braut. LS Turbo, koma svo, Anna gír og allt. Já, smá, hann er nú með ægilegt rör hann, þannig að hann ætti nú ekki verið vanda með að halda vatninu frá vélinni. En hvað veit maður, síðan þegar bílarnir fara svona flegi ferð út í vatn, hvort að vatnið ítir hennilega einhverju sambandi eða hvað. En það verðist nú ekki verið hann, það verðist nú bara ganga vel hjá honum. Já, smá fredd kannski, ekki mikið, aðeins. Býtum nú við. Hann ákveður að fara að einhverja aðra leið heldur en hinnir. Það skeitir ímáli, sýnst mér. Já, það var hann gaman að hafa tekið tíma þarna. Þá kannski getur maður svona gefið einhvern millitíma til að sjá svona hvar hann stendur. En hann virðist halda ótrúlegri seiglu, því að það er oft á tímum þannig að þeir sem eru á bestu tímunum, það fer ekkert voðalega mikið fyrir þeim. Því að þeir eru svona keyra yfirvegað og halda í öfnum hraða. Ef það eru lægtímunum þá er oftar en ekki það að þeir taka kafla sem eru mjög aggressífir og keyra hægar á milli. En þetta virðist bara vera mjög yfirvegað, þannig að það verður spennandi að sjá. Koma svo. Svo er það bara pedal to the metal. Og Jæja, hann hafði ekki fleitinguna af, en býsla gott hjá hann samt. Það má klappa, endilega gefa hann gott klapp heim í stofu. Þannig að þetta var flott hjá honum. Þá ættu að vera búin með göttubílalokk í tímabraut. Vindum okkur þá í sérútbúna flokkinn. Tíminn er 1:31:38 er tíminn á Óskari. Þannig að hafa með lagast að Óskar verður á tímanum 1:31:38. Já, 1:31:38. Þannig að hann var svona næst lagastur í þessari braut, eða þar á næst besti. Það er hvernig svo horfir á það.
var náttúrulega hann Ágúst Halldórsson kláraði ekki brautina þannig að hann fekk eitthvað að vinna út úr þessu og mér sýnist Sápan vera að gera sig tilbúinn, það er hann Haukur Þorvaldsson. Sjáum hvað hann gerir í þessari braut og það er einmitt gaman að bera saman tímana, hvað menn er að fara hraðar á þessum bílum eða hægar. Það er spurning. Það var það verið að strekkja á beltinn og spenna hjálminn. Svo má hann bara fara af stað. Og þið sjáu þarna, hann er komið grænt, hann má fara af stað og nú sjáu þið, heyrið hljóðið í honum, það er rosa sérstakt. Já. Það er rosa spes hljóð í honum. En sjáu hraðan á honum, þetta er svona pínu stefnubreitingarna. Þau fengið eitthvað smá frákast. En við. Já. Eitthvað smá fúskið á honum. Það er nú ekki afdrifaríkt. Já, hljóðið í honum er alveg magnað. Hann er að keyra þetta bara býsna þétt sem er lykilatriði. Bíðum nú við. Já, hann fer hérna alveg nýstálega leið sem að sýnist mér bara að vera til leið. Haukur Þorvaldsson á Sápunni er í braut fyrir þá sem voru að tjúna inn og svo er bara flett yfir. Klára þetta. Já. Glæsilega gert. Glæsilega gert hjá Hauki. Og við bíðum eftir tíma. Bíðum spennt eftir tímanum. Ein 04:32 er tíminn á honum Hauki Þorvaldsinni. Og þið sjáu þá sko að best tíminn í göttubílaflokki var 1:23, þannig að það er einhver 19 sekúndum mun, 21 sekúndum munu cirka. En það er svo sem ekki undarlegt ef maður er í snöggt reikningsdæmi. Næstur í braut er Gestur Ingólfsson. Hann er á draumnum og eins og kynnirinn sagði, hann er með Big Block og Nitro, stóra Chevrolet-vél og þetta er örugglega eitt kraftmesti bílinn hér í dag. Og mér sýnist brautin svona nokkurn veginn vera klár. Það er stuttið að mig bara fyrir að láta vaða á þetta. Það er eitthvað að vera að sýsla. Það er eitthvað að vera að diskotera þarna með dekki sýnst mér í endaliðinu. Það sé á réttu stað, það er víst betra að hafa þetta bara rétt. En Haukur á að taka þarna eitt dekk í endamarki Eitthvað að vera að fara að þetta. og fleygja því eitthvað upp á fullt land fyrir okkur. En Við erum komin með stíginn úr stígi fyrir göttubílaflokk eftir 3 brautir. Ég get varpaði hérna á skjáinn leið og tími gefst. Já, Primróður fullur. En við erum hérna svo spenntir rottubóar. Gestur Ingólfsson er að fara á stað. Sjá hvað hann gerir. Allt í trúið. Hvað á þetta? Já, prjónar út í maður. Sjáu þið kraftin í þessu tæki. Þetta var svakalegt. Myndatökumaðurinn er hérna eins og útslitinn hjólalega. Veit ekkert hvert hann á að beina myndalni. En það er gaman að segja frá því að sá sem sjáu þið gest.
Þvílíkt skemmtilegt að sjá Hann það átti gerst. að reyna að fara þetta á til fyrir honum. Alltaf stemming hjá honum. En já, sjáu þetta, það er bara eins og að sjá motocross-hjóli. En sá sem er að stýra myndavélinn hérna í dag, það er nú svo sami og tjúnaði vélinn í honum. Pínu gaman að því. Þannig að ef hann frétt var að húskar, þá var það myndatökumanninum að kenna. Já, við skulum allar segja það, sjáu beigurnar. Sjáu beigurnar, hvað þetta er að gera gott fyrir hann. Svo er það bara klárið við vatnið. Ferðin á honum maður. Þvílíkt flott hjá gesti. Gefum honum gott klapp, stöndum upp á klöppum. Það vantar ekkert aflið þennan bíl. Þetta var geggjað. Þið verða að fyrirgefa, ég er að tapa mér hérna, en mér finnst þetta, ég lifi mér svolítið inn í þetta. Þetta var alveg keppnis. En eins og sjáum þá erum við komið með stöðuna í loftið eftir 3 brautir í göttubílaflokki. Og það var sem sagt, já býtum við byrjum kannski á tímanum að skests. Hann fór á 1.0048, hann fór 4 sekúndur hraðar en Haukur. 1.0048. Auk þess að fara En þetta gífurlega fallega. skulum vinda okkur í stöðuna í göttubílaflokka eftir 3 brautir. Fyrsta setti er Steingrímur með 1050 stig. Í öðru setti er Haukur Birgisson á þeiting með 1008 stig. Í þriðja setti er Óskar Jónsson úlunum með 761 stig og í fjóra setti er Ágúst Halldórsson með 670 stig. Sem er bara býstna gott. Býstna gott. Við erum einhvern veginn að ná þessari mynd hérna af. Svona. Þetta er allt eftir settum reglum hérna. Við skulum bara hafa þetta svona einhvern veginn. Og næstur í braut er Rollan. Það er Palli Jónsson á rollunni. Já, hann er að flytta yfir. Þetta kom nú eitthvað blackout, ég veit nú ekki alveg hvað er að gerast. Sennilega tæknimaður með ofeita putta, ég gruna það. Það er hann sem tala meira að segja þetta. En Palli er á fullri ferð, skulum ekki vera að eyðileggja ferðina hans hérna með einhverju þværi. Og hann er eins og ég segja akka rollunni. Gríðarlega þéttur og einbeittur akstur hjá honum. Palli er búinn að keppa í rallycross í mörg ár. Byrjaði að keppa í torfæri í fyrra, frekar enn í hittifyrra sannlega. Hann ætlaði ekkert að fara að keppa í torfæri, hann ætlaði að fara að keppa í rallyi. En náði einhvern veginn að skipta rallybílum sem var búinn að kaupa upp í þennan bíl. Og er orðinn algjörlega fastur í þessu sportu, ég skil það bara mjög vel. En hann er að gera gott mót hérna. Það var aðalmáli að missa hann ekki toppinn hérna. Gera þetta einbeittum brott það vilja. Og svo ekki missa hann, heldur láta hann hafa það brúti og yfir. Glæsilega gert hjá Palla. Vel gert. Vel gert. Þá var það spurning hvernig tíminn hljómar. Smávæli refsingi endahlíði segir maðurinn. En það sjáum við þarna valda keppnisstjóra að vera rétt að dekki við. Og tíminn 1.06.72 1.06.72 sem þýðir þriðji besti tími enn sem komið er að 3 mögulegum. Þannig að þetta var ekki sem stærst, ekki sem vest ætlaði að segja. Næstur í braut er Stefán Bjarnhéðsson að kalda. Hann mista brautin áðan sem var ekki alveg það sem hann ætlaði sér held ég. Eða réttar sagt það sem bilaði eitthvað hjá hann áðan. Það sem bilaði var nákvæmlega það að hann gat ekki komið honum úr parkinu. Hann gat sett bílinn í gang en stöngi var bara föst, þannig að hann gat ekki komist á stað. Og þeir voru eitthvað að reyna að losa stöngina þarna þegar hann lendir í því að vera of seinni í brautinu og þurfti að ég hélt fara aftur fyrir, en svo var eitthvað sem að passaði ekki við reglurnar, ég veit ekki hvernig það var, og hann fekk ekki að fara í brautina, þannig að hann misti af annarri braut. En hér er Stebbi að fara á stað. Vel gert. Hann fleytir yfir. Svo er það bara að halda seglunni, Stebbi. Já. Þannig kemur smá bunga. Svo er það bara halda meðarhraðanum uppi. Já, flott. Glæsilegt. Þetta er bara flott hjá honum.
Svona já. Þetta er bara að ganga vel hjá honum. Já, vel gert. Þetta ætla að vera fínasti tími á Stefna. Bói. Passa sig að velta ekki Stebbi. Hörðu. Hann átti mjög skemmtilegt moment hérna á torfærunni í fyrir sumar þar sem hann rak í bakk nákvæmlega þessu svæði og býður við. Já, flott hjá Stebba, fleitir yfir þetta, glæsilega gert. Þá sjáum við hvernig hún gekk. Þannig að hann virtist nú að hafa haldið fínum hraða þarna. Tíminn er 1:10:29. 1:10:29. Þannig að hann er ennþá 10 sekúndum hraðari hægari heldur en Gestur sem er hérna á besta tíma ef ég er ekki að miskilja þetta. Gestur fór á 1:00:48 en Kaldi á 1:10:29. Þetta sjáum við, mér finnst þetta vera Valdi, keppnistjóri. En Kaldi fekk 30 refsingu, ég má ekki gleyma að segja það sko. Þannig að Sápan eða hann hérna Haukur, hann fekk 10 stig refsingu. Draumur fekk 10 stig, Rollan fekk 10 stig og Kaldi fekk 30 stig refsingu. Þannig að svo sjáum við hvernig það er reiknað, það er á eftir ákveðnum leiðum. Fyrst er verið að klára að slengja út á bílinn og svo mætir hann að braut. Brautin er ekki alveg klár, þannig að það er að venda smá tíma. Þetta er hann Valdi sem við sjáum þarna. Hann vinnur nótt sem nýtan dag í svona 2 vikur minimum fyrir hverja keppni. Þetta er það sem hann elskar að moka. En hann hérna er sem sagt náttúrulega ekki eini maður sem kemur að þessu, en hann er svona algjörlega rótinn í þessum flokki hérna í torfæru bransanum á Akureyri. Hann fór á Blönduós með liðið allt saman í fyrra sumar og hélt torfæru á Blönduósi líka. Held ég 3 torfærur í fyrra sumar. Hann hefur einstaklega gott auga fyrir brautalagningu, góður að leggja brautir. Ég skal viðurkenna það að þegar ég horfi hérna upp í þessar brekkur þá sé ég ekki allar þessar brautir fyrir mér eins og hann sko. Hann er alveg ótrúlegur. Einhvern veginn horfir öðrum augum á þetta en ég. En svo lesið það nú. Þetta er mættur hann á línu, Haukur Viðar Einarsson á Heklu. Hann er næstur í braut. Eðlilega, ef hann er búinn að koma sér fyrir í rásmarkinu. Sjáum hvernig honum gengur. Hann er alveg gríðarlega kraftmiklu bíl eins og við munum örugglega sjá innan örfára sekúnda. Já. Vel gert. Nægur lætin. En hann þarf dálítið að halda í gjöfin ef hann ætlar að fara undir mínútuna sem að Gestur setti hérna áðan. Eins og ég segi, Gestur á besta tíman ennþá 1:00:48. Þannig að hann þarf að halda seglu. Gestur stökk nú hann alveg bílhæða þarna upp áðan. Þvílík læti alltaf. En hann er að halda eins og við sjáum góðri seglu. Kannski skilar það sér með góðan tíma. Já, flott. Halda þessu góðu. Býðum við, taka snúning, ekki velta. Já. Áfram með þetta og svo er það bara fleitt yfir. Startandrengur. Yes! Sjáu þetta glæsilega gert í Hauk. Gefum honum gott klapp, stöndum upp á klöppum. Þið verður aðsaka þetta, ég er svo vanur að ég hef sem kind á torfærum áður og þá er maður vanur að segja þetta, að klappa. Þannig að hérna, ég megi að sjálfsögðu klappa, það er bara skemmtilegra. Og nú býðum við eftir tímanum. Tíminn hjá Hauki er 1:00:88. Tíminn hjá Gesti er ennþá bestur, það er 1:00:48. Við erum að tala um það að það munar 0,4 á þeim.
gesturinn með 1.0048, Haukur var að fara 1.0088. Svakalegt. Þetta var svakalegt. Gaman að þessu. Og hann fekk 10 refsingu eins og draumurinn. Þannig að á sjálfsögðu óstaðfest, en á mestu líkindum er þetta rétt. Geta fullir eða eitthvað. Þetta er Valdi, hann er að hlaupa hann upp yfir til, já, eitthvað hann niður. Hann að sjá ég bakki á Gunni er gamall, gömul kemp á torfærunni, var alltaf á Willis. En Valdi var að hlaupa hann til að laga eina stikk út í bollinum. Næstur í braut hjá okkur er Ásmundur Ingjaldsson. Bíður hérna sperrtur. Hann er alltaf sperrtur. Heldur flott okkur. Sjáum hvað Ási gerir hér. Þeir eru ekki ennþá búin að koma stund í mínútuna, þannig að það er spennandi að sjá hvað gerist. Hann þarf að slá tíman 1.0048 ef hann þarf að fá 350 stig fyrir þessa braut. Góða punktur á Valla. 350 stig fást fyrir besta tíma og enga refsingu. Allir hinni fá minna, þó að næsti maður fari á sekundu brott í hægari tíma, þá fær hann ekki 350 stig og hann var ekki með á besta tímanum, þó hann færi líka refsilust. Þannig að þetta eru alls konar seremoníur. Ef ykkur langar að fylgjast með, þá ætla ég að benda aftur inn á foiceland.com. Þar er verið að varpa tímunum svona næstum því rauntíma. Ási fyrir hann á stað. Vel gert, fleiti flott yfir, hann er örugglega að fara að hraðast yfir vatnið svona á eftir honum gesti. Sko, glæsilegt. Og hann spyrir hljóð hérna í bílum. Vel gert. Vá, hann var næst í búinn að festa sig maður. Það hefði nú ekki orðið litla klúðrið þegar hann fest sig þarna. Þetta slapp hjá honum. Halda seglu. Já, vel gert. Flott hjá þér. Vítum við, nú er hann eitthvað pínu svo sé viltur. Já. Býtum við. Æjæjæjæjæjæj, hvað er í gangi eiginlega? Þetta er hann að fara. Jæja, menn fara þetta á sínum vegum, svo er það bara að klára þetta. Heyrðu, býðu nú við. What? Hann er ekki að hitta á markið, maður. Hann hittir ekki endamarkið. En hann má örugglega bakka, já, býðu við og fara í gegnum það, ef við skildi rétt. Vel gert hjá honum. Þetta var reyndar alveg magnað. Ótemju reis, eins og það kallar. En hver er tíminn? Hann virðist nú örugglega ekki hafa... Hann hefur nú örugglega ekki náð besta tímanum, allavega með að hvað gerðist þarna í endan, en býðum að sjá. Það er eitthvað verið að skrifa þetta niður. Taka saman meðaltal út klukkum og dómarar koma sér saman um það hvað hann tók margar stikur. Býðum við. Já, hann hefur sennilega byggt eitthvað hann á frama því að hann er eitthvað að vera að benda honum á að hann sé tjónaður. Hleypur hann inn í pitt. Já, það er nú akkurat þannig. Þannig já, það er eitthvað að vera að skoða bílina þarna og kíkja á tímana og klukkonum og svona. Aldrei verið betri tími til að á sér vassopa. Tíminn á bombunni er kominn 1.06.38, 1.06.38. Þannig að hann er á, já, það er nú einn annar þetta með 1.06, Rottland var með 1.06. En hann er einhver með fjórða besta tíma sýnist mér, cirka bát.
Þetta er bara flott. Næstur braut þá Hann fær alveg slatta í refsingu eðlilega. Ekkert fyrir bakkið samt, en hann náttúrulega tók stikur hérna alveg eins og hann í mannaskít. Já, fyrirgefðu, ég ætlaði ekki að segja þetta bara datt út um mér. En svona er þetta bara, byrst afsökunar á þessu. Maður er nú vist bara mannlegur. Ægilegt drama. Hann er mættur á ráslínu, hann Sigurður Ingi á Jippi. Eins og ég sagði hérna áðan þá er þetta gamla bomban. Upprunalega er þetta KFC bíl sem Reynir Sigurðsson keyrði hérna 91, 2, 3, 4 eitthvað sliðis. Muni örugglega eftir honum. Hann var alltaf í rauðum leðurgalla, Reynir Sigurðsson. Og eftir að hann átti þannan bíl þá varð hann að Komatsu bílum og svo að sleggjunni. En Sigurður er farin á stað. Já, vel gert. Ég hef nú aldrei séð annað eins loftintak. Það er alveg sérlega glæsilegt. Já, flott hjá honum. Hann er með þarna loftrensaran beint upp útið. Lítur svona pínu eins og nasirningur eða einirningur. Þið ráðið hvort þið viljið. Þetta er flott hjá honum bara, sýnist mér. Þetta er að þegar sem ég hef Hann er allavega að gera gott mót. Ó, tæpur að festa sig ekki þarna. Það er nú einmitt máli að menn hafa nátt lent í því í tímabrautum einmitt að ætla ekki að stökkva yfir einhverja hóla eða hæðir sem þeir eru að lenda á og í staðinn festa þeir sig á kviðnum. En hann slapp nálega við það þarna. Já, býstna gott hjá honum. Vel gert, svo er það bara að fara í hringum dekkin. Þetta virkilega flott. Býstna gott. Það var bara að spóla pollin í Svo er bara að láta hann hafa þau pollin maður. Klára málið. Turbóið. Á, vel gert. Tók reyndar örugglega stikku þarna en glæsilegt hjá Hann honum. reyndar hitti ekki endalið sem fyrir skandal. Nú, hann segir mér í kynni keppnir en hann har ekki hitt endamarkið. Já, þetta er rauð. Það þýðir hann fær einungis 70% Já. þessu braut. Hann hittir ekki á endamarkið. Ef að myndatökumæður zoomar á endahliðið þá getum við sýnt hérna að hann fór sérst hægra með við rauðadekkið sem þýðir Næstur getur takandi að hann er ekki inn í braut. Það er bara 70% lengd brautar. Næstur í braut Finnur Aðalbjörnsson á Þór. Eins og ég sagði, ég er alltaf að endurtaka mig hérna. Það er hann Snorri Þór Árnason sem á þennan bíl aftur í dag. Hann keypti hann af Þóri Þormári Pálssyni. Keypti hann núna bara fyrir mánuði síðan cirka. Kannski 2, 10 lífur hatt. Og hann sem sagt lánar Finnan hérna í dag til að keppa á honum í síðasta skiptið sem Þór og næsta ári verður örugglega eitthvað annað lúk á þessum bíl. En Finnur sig ekki klár, bendur í bekknum og bendur í hjálm. nú kemur að því. Búið að tjekka á kallinum hvort það sé ekki fastur og svona með hjálminn á og það komið grænt í braut. Finnur Aðalbjörnsson. Sjáiði þetta glæsilegt rosalegur hraði á honum. Finnur er reyndar brjálaður. Sjáiði, bara takið eftir meðalhraðanum hann. Hann er að keyra þennan kafla svipað hinnir. Hann tók hinn kaflan dálítið mikið hraðar. Nú er það bara að halda seglunni Finnur. En ég hef nú lítið talað um þennan bíl í þessari keppni. Þetta er náttúrulega wow, sjáu þetta. Þetta er bara eins og höfða gesti. Þeir eru báðið mótorhjólamenn, gestur og Finnur, þannig að þeir kunna þetta alveg. Þetta er bílið sem Halli P. smíði á sínum tíma, kom fyrst með 99 með minni. Sjáu þann, er það snúið, já, taka dekkin. Finnur svo flottur. Jæja, og svo er það bara grjót standarað yfir. Klára þetta. Já, myndatökumæðurinn er ekki að halda í við hann einu sinni. Glæsilegt. Stöndum upp að gefa Finna gott klapp. Þetta var flott hjá honum. Þetta var flott hjá Finna. Ég held að það þurfa að losa upp á Ronni á þrífættinum hérna, myndatökumæðurinn svo að ná að fylgja mönnum eftir ef við ætla að keyra svona hrattið í pollin. Þetta var allan flott hjá honum. Glæsilega gert. Næstur í braut.
Það er Thunderbolt Jóhann Gunnlaugsson. Hann er orðinn bleikur. Var alltaf hvítur, grár. Þá er það Tímo Finn 57 sekundur. 57-50. Finnur fór 3 sekundur hraðar en gestur á draumnum hérna áðan. Það held ég nú 57-50. Við erum að tala um það Finnur Aðabjörnsson sem er búinn að keyra hann bíl tvisvar áður, einu sinni í keppni. Hann er að taka hérna besta tíman á þessu bíl í tímabraut. Það er ekki slæmt. Og nú sjáum við hvað hann gerir, hann Gunnlaugsson. Jóhann Gunnlaugsson. Það er eitthvað verið að spekulara í þessu með honum hérna. Hann er eitthvað að herða beltin og svona. Og það komið grænt. Nú er allt powerið, kom með það. Heyrðu. Já. Wow. Gríðarlegu kraftur í þessu bíl. Mikið turbo power. Eða afgas forþjappa eins og það er kallað. Já, hann ætlar ekki að fara fram úr sér sem er ágætt. En hann er svolítið að gera það vel. Svo heyrið kraftin í þessu tæki. Nei. Það var akkurat þetta sem ég var að tala um á hann. Þetta er nefnilega akkurat hættan við það. Þegar menn ætla ekki að stökkva eitthvað þá gerist þetta stundum. Hvað er hann hættur? Nei, hann er ekkert hættur. Og í hefðbundum brautum mega menn bakka bíllengd. Í tímabrautum mega þeir bakka bara eins og þau vilja. Og eina sem þú tapar raunverulega á því er tími. Og fær enga refsingu fyrir það. Þannig að sjáum hérna hvort að hann kláraði þetta ekki svona með stæl. Vel gert hjá honum. Já. Svo er það bara að láta vaða hann yfir. Klára þetta. Halda honum í botni. Flott fleyting hjá honum í endan. Alveg glæsileg fleyting í endan. Vel gert hjá honum. Alveg hreint. Og þá fáum við að heyra tíma. Ein 38:87 var tíminn á honum. 1:38:87. Það er nú að ég held lagkasta tíminn enn sem komið er í sérútbúnarflokknum í dag. En ég sjá að hér á línu er komin hamrarinn Kristófer Vikar Linsson frá Egilsstöðum. Hann er ekki búinn að keyra síðustu, kom ekki í síðustu braut. Hann var í fyrstu braut og ég finnst hann eitthvað grunnsamlegt. Hann tók eitthvað auka hring, það ætlaði að vanti hann bakkirinn. Þetta er allt saman mikla getgátur hjá mér, ég veit ekkert um það. Þannig að nú sjáum við hvað hann gerir. Það er ekki allt klárt hjá kallinum. Það komið grænt. Sjáðu kraftinn. Já, vel gert. Vel gert hjá honum. Halda seglu. Það er eina síðbiðum. Smá hana, þetta er nefnilega dýpri hóla en maður sér sko hérna neðan frá. Ég ætla að myndi ekki vilja gera þetta á fólksbíl. Maður myndi sennilega munna stýrið í bílnum ef maður myndi gera þetta á fólksbíl. Já, það er allan að koma við vatn í vaskassan á honum sem er hérna aftað við ökumanninn. Það er reykurinn.
Þannig gufan og vatninu þarf að gísa upp þar að kæli vaskassan. Já, þetta nú ekki sem verst. Ég heyrði bíðunum við. Klára þetta svo. Láta vaða. Hann hefur hann fór út úr brauttengstöðar, þannig að hann fær ekki fulla lengd til þessa braut, því miður. Hann fyrir út úr brautinni, mista vinnu hliði, þannig að hann fær ekki borgað fyrir fullan dag, vinnudag. Fær ekki stig fyrir fulla lengd. Þannig að það er svona spurning hvað dómar að segja, hvað hann fóru langt. Sjáum til. Hann fær 50% brautar og enga refsingu. 50% brautar og enga refsingu. Næstur í braut er Skúli Kristjánsson á Simba. Hann er búinn að vera í pínu vesenni með bílinn. Hann hefur ekki náð að klára neina braut ennþá. Það er þetta bara 2 búnar. En hann er allavega hefur ekki náð að hann er lent í einhverju vesenni með vélina. Það er að annarkot að detta á honum reiminn fyrir blásaran. Hann hefur svona kepla blásara sem að virkar þannig að viftureiminn snýr ákveðinu stykki á vélinni sem að þrýstir lofti inn á hana. Þannig að vélinn þarf ekki að sjúga lofti sjálf. Og ef að sú reim dettur af þá verður bílinn rosa kraftlaus. En sjáum hvað gerist. Það er greinilega ekki í lagi með hann. Það er eitthvað að angra bílinn. Eitthvað frett í honum. En það heyrist nú samt í blásarunum, þannig að hann er nú sennilega að snúa blásarunum, en spurning af hverju þetta er ekki alveg að fungera. En ég held samt að hann sé að keyra ágætis tíma. Svona miðað við. Það er nefnilega þarf ekkert allt aflið í tímabraut sko. Þú þarf bara að halda seglunni sem ég er búinn að tönglast á hérna. Sjáum hvort hann klári þetta ekki núna. Hann þarf örugglega að halda honum í botni bara þaðan og alla leið ef hann ætlar að ná að fleyta. Sem hann gerir. Glæsilega gert hjá honum. Hefnaðist bara eins og hann sagði, kynnirinn býsna vel með við þetta. Flott hjá honum. Svo fá að heyra einhver tíma. Og þið sjáu þarna Ólafur Bragi á refnum er að gera sér kláran. Tíminn er 1:04:29. 1:04:29. Þannig að þetta var ekki sem versti tími. Vá. Haukur á sápunni fór 1:04:32 en hann fór 1:04:29. Menn er að fara gríðarlega jafna tíma hérna. En eins og komið er á Finnur besta tíman 57:50. En hann fekk eins og var 50 stig refsingu. Þannig að þetta er bara flott. Gestur er með 3. besta tíma 1:00:48 og svo er það Haukur Viðar 1:088. 1:00:88. Þannig að þetta er alveg hnífjafn slagur sko. Hann er klakkaður á stað. Nú ertu að drepa. Jæja Ólafur Bragi. Það kom með því. Vel gert, heyrið þið soundið í honum, þvílíkt flott stykkið þessi bíl. Eitthvað smá óhreinn á gasinu heyrist mér. Kannski getum við kert í honum. Já, sjáu þið hann er að keyra, sjáu þið hraðan, meðalhraðan sem ég er búinn að tönglast á hérna. Stekkur hann upp alveg. Þetta er flott. Svo er það bara að halda, já, það er hérna snjókross stílinn á þessu. Haldið svo áfram, halda meðarhraðanum, flott, það raks í eitt dekk, þetta sjáir hraðan á í beigunni. Þetta er nýtt level að hraða hérna, ekki velta, bara halda þessu áfram. Vel gert, svo bara klára þetta, við erum að horfa á mjög góðan tíma hérna. Klára þetta. Vel gert, þetta var rosalega flott hjá honum. Mjög flott ferð hjá honum.
ég er bara mjög spenntur að heyra tíma núna. Ég trú að þetta sé nokkuð góð tími. Myndatökumæðurinn hérna með kökkin í hálsinum. Þetta var rosalegt. Tíminn er 53, 81, takkið eftir. Það er ekkert smáræði, hann var næstu 6 sekundur hraðari heldur en Besti tími hér í dag. Og var einu hraðari heldur en Finnur. 10 stig refsingu, þannig að hann er alveg að Það er Ingó slétt granda þessu. Ingólfur Guðvarason er eftir. Hann er næstur í braut, hann hefur nú líka tekið góða tíma í tímabraut. Hann kann alveg að keyra tímabrauti líka. En það er spurning hvernig hann, hvaða tíma hann mun leggja hér á borðið sem sitt útspil. Það verður nú að vera háfleygur í orðalagi. Jæja, hann er farin á stað, sjáum hvað hann gerir. Já, flott. Hann ætlar hann að læra að fleyta yfir pollinn. Það skiptir miklu máli að fleyta þetta því að þú fær talsveit hægar á því að keyra neðan sjóvar eða neðan við vatnsborð eitthvað. Já, hann er reyndar alveg að gera þetta vel sko. En ef við takið eftir einu þarna að eitt sem að Ólafur bara gerði miklu minna af heldur en hinnir að hann sleppti aldrei inngjöfinni alveg. Meðan að þeir hérna, maður tekur eftir í sko, að hinnir eru svona að gefa mikið í og sleppa gjöfinni alveg. Hann er ekki að ganga alveg öllum heyrist mér hjá honum Ingo. Sem þýðir að hann er með 8 cylindra vél. Hann er kannski bara að ganga á 6 cylindrum eða 7 eða eitthvað. Og hann er eitthvað að fretta við hann hérna, hann er með einhver leiðindi. Og já, hann er þessu flott hjá honum. Heyrðu, ekki bara þversum hann það. Þetta var þægilegt, bara beint inn í pit. En vitið þið það, mér sýnist með reikinn að það sé eitthvað að hjá honum í vélinni. Og ef að myndatökumæðurinn hérna vísa myndavélinn hérna þá sjáu þið að það er nú bara ekki líft í sjoppunni hérna. Jæja, svona er þetta. Herðu, hann fer á 56.95. 56.95. Þannig að hann er á þriðja besta tíma. Nei, öðrum besta tíma. Já, 53, 56 og 57. Þannig að hann er á öðrum besta tíma. Fyrirgefðu. Refurinn er eftir þessa braut með besta tíma 53.81. Annar besti tími er Guttinn 56.95 og Finnur Aðabjörnsson er með þriðja besta tíman 57.50. Vel gert. Það er bara þannig. Hann fyrstur í fjórðu braut í Guttbíl með Steingrímur Bjarnason og Strumpum. Hann er kominn. Hann er eitthvað af brautarstarfsmönnum og vinnuflum og fleira sem að hann á komið sér í stað, þannig að við býðum bara róleg. Þá vindum við okkur í fjórðu braut í göttubílaflokki. Ég ætla hérna að reyna að finna mynda af þeirri brautandi ykkur. Býðum við. Það er hérna sérútbúnir göttubílar, bla bla bla. Allt skal lagið hafa, sagði maðurinn. Göttubílar 4 hérna. Þannig ef ég skelli þessu hérna á þá sjáum við það að þetta er fjórða braut í göttubílaflokki. Þið byrja hérna niður í hægra horninu, fara hérna áleiðis upp yfir því eins og ég sagði ykkur áðan þá er í göttubílaflokki hvítt á vinstri hönd, gul stig á hægri hönd. Þannig að þið sjáum hérna hliðin enst í hægra horninu, eða leggja stað þar upp yfir og fara í gegnum hlið, taka svona hring þarna. Það er 100 stig, svo 150 stig. Svo halda þær hérna upp áleiðis brekkuna og það eru einhver 3 hlið viðbót sem þau eru að taka alveg upp á topp síðan sem endar í 300 stiga hliði. Þetta getur verið skemmtileg braut. Örugglega mjög krefjandi.
En ég leiði mér að fara með músin hérna inn og það er kannski þægilega að sjá þetta. Fara hérna þessa leið hérna, þetta er áætluð aksturslína. Fara hérna þennan hlikk í gegnum 100 stiga hliðið. Fara svo svona hlikk hérna tilbaka, 150 stiga hlið. Og hægri beygja hérna gegnum hlið sem er ekki skrifuð lengd í. 200 stiga hlið hér. Alltaf hvítt á vinstri, gult á hægri. Svo er næsta hlið hér. 250 stiga strikið er hér. Það er ekki endilega alltaf í hliði. Það getur verið einhver ákveðin staðsning í brekku. Og ökumennirnir vita af þessu, þannig að þeir eru með 200 stig hér sem sagt og 250 hér. Þannig að þeir vita það að það er alveg þessi virði að láta vaða á þetta hérna og þá fáið 300 stig sem er hérna upp á kantinum. Svo þurfa að keyra ákveðið langt í burtu frá enda hliðinu til að fá 350. Sem er einhverjir nokkrir metrar ef ég man rétt. Þannig að og hvort er mega velta lengra og fara út fyrir þennan svega, ég er ekki alveg með á hreinu en þetta allavega þess að þannig eru reglurnar svona nokkurn veginn. En fyrstan í braut fáum við sýnist mér Stengri Bjarnason. Þetta lofa bara góðu. Þarna sjáum við að við erum ekki að skjáttlast. Það sem að maður stendur hann upp frá með gulu skófluna. Hann er að labba hann núna til hægri. Þarna er sérst hægra gula stikkan sem þeir eru að fara í gegnum. Svo hann vinstri og upp. Þetta verður flott brutt. Gaman að horfa á þetta. Gaman að segja frá því að það eru 226 manns að horfa á þetta livestream hjá okkur. Við viljum bara þakka ykkur kærlega fyrir það. Það er alveg æðislega skemmtilegt að sjá það. Við allavega erum alveg snortin yfir þessu. Það má sjá tára á hvarmi. Þetta var Grétar Lyngþórsson að labba framhjá. Hann vann nú þessa keppni hérna í fyrra. Hann var alltaf að tala um þetta, hann var svo snöggur hérna framhjá. En hann keppti þá á bílum hjá honum Bubba Gríms eða Guðbjörni Grímsinni. Það getið horft á þá á YouTube hjá honum Jakob C. En já, það er þannig, við erum að fara dett í næstu braut. Það er bara þannig. Og hann er að keyra hérna upp eftir hann Stengri Bjarnason. Ef ykkur langar að fylgjast með stigunum, þá eru þau sett inn á foiceland.com/greifinn. En þetta eru óstaðfest stig, þannig að ekki hengi mig fyrir þetta. Það er alltaf að vera klárt í 4. braut. Steingrímur er allavega mættur í ráslið, spenntur á hana. Við þurfum alveg að fara að dempa okkur stigum. Það er verið að græja þetta. En Stengri Bjarnason er fyrstur ennþá í sínu flokki. 1050 stig. Í öðru seti er Haukur Þeytingur með 1008 stig. Þriðja seti Úlfurinn 761 og Kölski er í
Fjórða seti með 670 stig. En það þá nokkurn veginn óbreytt staða frá því hérna áðan. Það komið að því, hann lagður af stað í 4. braut. Götu bílaflokki hér í dag. 12. september 2012. Nú sjáum við hvað hann gerir. Ég var búinn að sýna ykkur brautina. Nú var ansi slungin. Já, ok, það hann upp á þannig kant. Við erum hún að rekast á hann áður hér. Þannig þessi hringur sem við vorum að tala um á hann. Og sjáum hvort hann klári þetta ekki með glæsibrag. Steingrímur ekki reynslulaus. Já, vel gert Steingrímur. Refsilaus. Og svo upp á með þetta, hoppa upp á. Já, glæsilega gert. Vippa sér hann upp á. Eins og að drekka vatn. Gerði þetta svo hersöðingi. Vel gert hjá honum. Þannig að næsta fóði braut Hauk Birgisson og Þeiting 892 3905. Ég veit ekki hvað símanúmer þetta er, ætli þetta ekki bara hjá honum. Þetta er flott. Hann á Willis. Eins og Steingrímur Bjarnason, hann líka á Willis sem kemur hérna inn á mynd. Þetta eru miklir landbúnaðar jeppar. Komið hérna fyrst í seinna stríði. Þannig að já, þannig kemur hann. Glæsilegur. En Haukur Birgisson lagður af stað. Sjá hvað hann gerir. Hann þarf að taka lúpuna hana sama stað og hann var að gera hann Steingrímur. Já, ekkert mál. Getur skipt svolítið miklu máli hvernig lenda hann á framann þegar það komið upp á bakkan að geta náð beyjunni. Það oft, menn oft taka svona stefnubreitingar þegar þeir hoppa upp á kanta. Eitthvað frett í honum, en hefur hann þetta samt ekki? Jú, vel gert. Svo er það bara að láta hann hafa það upp á. Já, vel gert. Vel gert, Hauk. Ekki vandamáli hjá honum. Hann var andur að 350 stig fyrir lengt, en hann tók allavega eina stigu sem ég sé. Það sem Valli sagði 350 stig fyrir lengt, og einhver örugglega ein stig sem hann tók. Næstur, Óskar Jónsson. Hann var í bíðu nú við 3. sæti fyrir þessa braut. Hann ætti nú að rúlla þessu upp. Já, þetta fekk hann 350 stig. Þarna kemur Haukur. Sjáum hvort að Óskar, ég var nú sennilega hvað hans að lækka í þessum mikrofónum hérna. Það eru allir að keyra fram hjá þetta núna. Jæja, Óskar, það er komið að því. Eins og ég segi, mætti fyrsta skiptið á Hellu í fyrra og vann sína fyrstu keppni. Það er ekki amalegt. Og hefur gengið bara alveg að hreint ágætlega. Hún er í mikilli baráttu við einmitt Steingrímur Bjarnason. Þetta er agalegt að vera með svona live, þá hann maður ítir ekki að stoppa og tekur aftur upp, sko. Maður er bara að standa með því sem maður segir. En það er bara þannig. Jæja, Óskar, síðari hluti í þessari braut. Sjá hvernig það fari ekki létt með þetta. Já, vel gert. Lendir í smá hana, er svona ekki alveg rétt stefna, en býðu við. Láta vaða á þetta. Já, glæsilega gert. Flýgur hann upp á alveg. Vel gert hjá honum. Þannig að mér sýnist að vera svona með svipa skori í þessu. Þetta er eitthvað snýst um einhver 1-2 stikur og kjaft. Þannig að þetta spurning hvort þetta breytti stöðunni nokkuð í flokknum. Góð spurning.
En eigum við ekki að vinda okkur í að skoða sérútbúnabrautina. Það sem þetta var síðasti gaurinn í þessa braut í göttubílaflokki. Þetta er 4. braut í sérútbúnum. Örlítið aggressív ef ég má vera með músina hérna. Þetta er fyrsta hliðið hér. Og eins og ég segi, akstuðslínan er alltaf þessi hér. Gulu strikkin eru afmörkunarborðar eða ósýnlegir afmörkunarborðar. Þannig þeir eru að gera hérna upp yfir og taka 100 stiga hlið hér. Kröpp hægri beygja, svo er það kröpp vinstri beygja. Upp á hana stall hérna sem er gríðarlega strempin. Þeir fá 100 stig hér, 150 stig hér, 200 stig hér. Og eins og ég er búinn að segja, í sérútbúnaflokki er vinstri stikka alltaf hvít, hægri stikka alltaf rauð. Og já, fara hérna upp á 200 stig fyrir það. Eiga að taka eitthvað sling hérna upp, vinstri beygju niður, þetta þvernýp hérna, ég veit ekki hvernig þeir eru að fara að þessu eða. Og vinkil beygja hérna upp á 250 stig hér, 300 stig hér. Þetta gæti orðið eitthvað. Þannig að þetta eins og þið sjáuð hér, þarna voru göttubílarnir að klára upp núna. Þannig að þetta verður eitthvað að komast þessa leið maður. Huss. Gaman að því. Það held ég nú. Mér skilst að Ágúst hafi náð að brjóta skiptinguna í bílnum sínu, þannig að hann er, öllum líkindum hættur í dag. Það hefur sennilega eitthvað tjónast hann í tímabrautinu þegar hann skaut úr sér drifskaftinu. Þá er ekkert annað að gera heldur en að slengja sér í Það er að klára að gera brautina reddi. Dómarinn er eitthvað að diskoteka málinu hann. Hvernig stendur það? Það er enginn maður á svæðinu sem lukkar eins stunnur og brúð. Er einhver náttúrulega skýringar? Við höfum að vera að klára hérna með einhver stig. Sjáum hvort það detti ekki inn á skjáinu til augnablik. Stöðuna úr göttubílaflokk eftir 4 brautir. Eða hvað eru að fara að sjá? 4 brautir, 3 brautir. Það var pínur glæris. Já, það held ég að þetta er bara detta á skjáinu as we speak. Og það er svona. Og svona. Þetta er staðan. Staðan eftir 3. þraut í sérútbúnaflokk. Við náttúrulega náðum því ekki að náðan. En Ingólfur Guðvarason, hann er í fyrsta seti með 739 stig. Í öðru seti er Haukur Viðar með 699 stig. Í þriðja seti er Ólafur Bragi með 580 stig. Fjórða seti Finnur á Þór með 463 stig og 5. seti Skúli og Simba 445 stig. Það er ekkert annað. Það er allt að gerast maður. Þetta er alveg flott. En hann er komin í braut. Hann vinnur okkar hann Stefán Bjarnhéðinsson á Kalda. Ég er að skipta grafíkin hérna þannig að ég fóði nú að sjá hann aftur. Hann er ég veit ekki nákvæmlega hvað sæti hann er. Hann er að mista einni brauttímiður. Og hann er búinn að vera að keyra flott. Það er ekki spurning. 4. braut. Sérútbúnir. Já, glæsilega gert. Eins og ég sagði á hann, þá var þessi leggur hérna dálítið erfiður sem kemur núna. Sjáum hvað hann gerir í þessu. Já, flott sjá Stefáni. Svo bara klára þetta. Vel gert.
Vel gert hjá Stebba. En hvað svo? Bakka aðeins. Já, ok. Aðeins að... Nei, býtum við, hann hættur? Svo er hann eitthvað að klóna hann í bakkana. Og veit ekki alveg hvað hann að prasa. Hann búið flaggan út. Það er búið flaggan út. Hann er sennilega hefur farið eitthvað á mis við brautarlagninguna. En réttar að þetta ekki farið alveg réttar leið. Já, það er góð spurning. Ég er ekki alveg með á hreinu hvað gerist þarna. Mögulega bakka hann tvisvar. Það er alveg möguleiki. En þú máttist bara bakka einu sinni í bíllengd. Við erum komið með grafík fyrir götubjóluflokk eftir 4 brautir. Skellum því á hérna. Býnum við. Tölvumaðurinn hérna. Það er væntanlega hér. Staðan eftir... Já, þetta er nú ekki alveg rétt texti hérna eftir aðra braut. Þetta er eftir 4. Já, þetta er bandvillust. Við skulum skipta þess aftur. Það er bara þannig. Við skulum reyna þetta aftur bara eftir. Ég hef sennilega farið í vittlust hérna. En, nema hvað. Haukur Viðar. Hann er á ráslínu. Sjá hvað hann gerir, hann Haukur, hann er búinn að sjá hvernig Stefán gerir þetta. Gríðarlega kraftmikill bíl. Já, herðu, þannig er hann bara ekkert að fara sömu leið einu sinni. Stebbi hefur sennilega farið eitthvað alveg bandvittlausa leið hérna áðan. Svo, sjá hvað hann gerir. Já, vel gert, Haukur. Vel gert hjá honum. Þetta er ekki búið. Þú var að fara hann vinstri þarna. Og krappur hægri leikur. Þetta getur erfitt. Þetta reynir á. Mjög brattur hlíðaralli þarna. Svo er það hann til hægri aftur og upp á. Já, vel gert. Kláru það. Vinstri stikkan er hvítmuniði, þannig að hann var nú eiginlega ón á hægri stikkunni rauðu þarna. Þannig að hann stefna var ekki alveg upp á 10 en vel gert hjá honum enga síður, vel gert. Ég held að við höfum tímið að núna að kíkja á stöðuna hérna. Þetta er staðan eftir 4. braut í götubjóluflokki. Í fyrsta seti Steingrumur á Strumpnum með 1400 stig, í öðru seti Haukur Þeytingur með 1348 stig, í þriðja seti Óskar Úlfur með 1051 stig og í fjórða seti Ágúst Halldórsson með 670 stig. Þetta er rétt stað, sko. Ég var eitthvað tölvu lágkast hérna yfir með hann og gerði þetta bara alveg bandvillust. Þannig nú það. Næstur í braut hjá okkur er hann Ásmundur Ingjaldsson á bombunni. En fyrir þá sem eru með gott auga þá er hann hérna eins og afturhásingin sjáðu. Þetta er 14 bolta GM hásing og hann er sýnist mér á einhverjum Fox stempurum eða King stempurum. Þetta eru svona hurðapumpu demparar eða íkt útgáfa hurðapumpu dempurum sem er mikið notað í rockroller bílum í Ameríku og bara alls konar bílum. Þeir eru alveg snar henda í þessum torfærubransa. Eins og Valli segir, þetta er alltaf að vera klárt. Sjáum hvernig Ási gerir þetta. Eins og þið sjáum þarna ræsirinn með grímu. Það verður að reyna að fara eftir öllum. Já, það er verið að fara eftir öllum sóknarreglum. Æi, hann er strax búinn að brjóta bretti þarna hægra megin aftan. Sjá hvernig hann gengur í þessu. Já, ok, flott. Hann er refsulaus að mér sýnist eða þá. Sjá hvernig hann gerir restina. Og hvað gerist? Já!
Það er mikið bakslag þarna en heyrðu, hann er refsilaus kallinn. Illa vel gert hjá honum. Það er nú ekki sjálfgefið í svona tæki. Býðum við ekki velta þarna. Nei, slapp til. Og sjá hvað hann gerir. Hann þarf að ná honum hann til hægri. Eins og við sjáið. Einhverstaðar þarna er ímyndu lína, þannig að hann má ekki fara mikið uttaraði held. Það er örugglega spottið þarna. Já, hann er þessu leikandi alveg hreint. Og sjáu hvort það klárar þetta ekki. Já, vel gert. Ó, nei. En flott tilraun hjá honum enga síður. Glæsilega gert. Mjög spennandi að vera hann að bakka niður að einhverju svona þeim. Veit ekkert hvað er aftur þeim hann. Já, Árs er alveg með þetta flott hjá honum. Það má klappa. Og næstari braut eigum við að fá hvern. Það er hann Sigurður Ingi á Yippee. Hann er búinn að vera flottur í dag. Eins og bílarnir eru orðnir í dag þá má mjög litlu út af bregða svo að menn falli hratt niður listan. Þannig að ef menn lendi í einhverju smá skaki þá geti verið að þeir eigi erfitt uppdráttar það sem eftir lifir í keppni, en ég held að já, við skulum hætta þessu rausi. Það er komið á honum, hann er komin á stað. Þetta er gamla sleggjan fyrir það sem ekki vita. Sjáum hvað hann gerir á Yippee. Já, vel gert. Svo var það bara hann upp á. Hann lendir svolítið skakkur, er vitlu stefna hann hjá honum, en já, hann er ekki að krafsa sig. Nei, hann situr fastur, því miður. Hann er á þannig stað að ég er ekki viss um að hann nái að rífa sig upp úr þessu. Menn hafa nú náð að bakka aðeins og hérna sprengja sig á staðaftur, en það tekst ekki alltaf. Ég held að það hefði ekki gengið þarna. Þetta er það bratt þarna, það maður stendur allir í þessu. Þannig að, en flott tilraun hjá honum, hann reyndi. Næstur í braut, Finnur Aðalbjörnsson. Sjá hvað Finnur gerir. Finnur Aðalbjörnsson er komin á línu. Hann er styrktur á það mótul eins og við sjáum og Yippee Fuels eða eitthvað. Já, sjá hvernig Finnur fyrir að þessu. Hann á örugglega að grottast eitthvað yfir þetta í þekkjan rétt. Jæja, Finnur. Já, þetta, ég meina, hann er kannski ekki, hann komst upp. Hann fer svona dálítið hraðar í þetta en flestir í þetta. Það er bara fyndið. Jæja. Nú er að döga að dreipast. Já, vel gert. Hvað er að gerast? Æjæjæj, nú held ég að Finnur sér algjörlega geðveikur. En hann hefur enga að tapa. Bara bakka og reyna aftur. En eins og ég segði á hann, þá er það hæpið. Það er hæpið, en hann hefur enga að tapa, þannig af hverju ekki? Já, býði nú við! Þarna var gott að hafa sprengikraft. Sko! Finnur maður. Sjá þetta. Ég átti nú að satt best segja ekki vona að hann næði þessu. Hann tekur stikkuna þarna, ég heldur að hann sé alveg sama. Hann er bara að leika sér. Og nú er hann á hann tækifæri á því að vera fyrstu til að klára þessa braut. Býðum við. Hann fyrir varlega í þetta. Hvað svo?
Og svo, klára þetta. Já, í beint í gegnur hliðið. Þvílíkur heimsmeistari. Þetta var algjörlega geðveikt. Ég er með gæsáð ón á tánum. Þetta var rosalegt. Fyrirgefið ég sprengdi hjá ykkur hátalaran í stofunni. Þetta var alveg klikkað. Þetta var geðveikt. Það var gaman að sjá hvernig staðan verður eftir þessa braut. Það þarf að fullt að sleggjum eftir svo sem, en það er allan að búið að sína að þessi braut er fær. Það er bara að finna þetta, eins og maður segir. Láta vaða. En það er nú satt sýnt sig með þennan bíl, þennan Thor bíl, að hann kemur oft á öllum endum niður. Þetta var alveg klikkað hjá hann. Næstur í braut, Jóhann Gunnlaugsson, og hann er á Þunderbolt. Sjá hvað hann gerir. Eins og ég segi, þetta er á fært. Þannig að það fer að verða fátt afsakanir. Þeir eru eitthvað að reyna að reynsa upp stikurnar eftir finna. Ég held að hann hafi nú tekið hans í margar refsingar þó hann hafi farið alla leið. En svona er þetta. Ég vildi að ég geti sýnt ykkur þetta aftur. Finnur fekk 350 stig fyrir lengd og 80 refsistig. Það eru það bíl 80 4 stikur eða 2 hressilega eða alls konar. Það er þetta. Ég veit ekki nákvæmlega hvernig hann tók það, en sjáum hvað hann gerir. Já, Jóhann Gunnlaugsson ætlaði að segja. Sjáum hvað hann gerir. Þetta var hann að lofa góðu, þetta byrja vel. Það var að fyrsta hindrunin. Láta hann hafa það. Já, vel gert. Þetta var flott. Mjög mátulega kert hjá honum. Snirtilega farið upp. Þetta er bara mjög snirtir þetta flott hjá honum. Hann tekur hann sínt mjög röglega stikunni á akkurat. Það var nú eiginlega, maður er nefnilega annarkvæmt að fórna þarna því að koma skakkur þetta niður eða taka stikuna. Hann stefnir nú, já, hann þarf að taka þetta mjög vítt. Það er nú regla að menn eiga að fara styðstu liða milli hliðað. Þetta er það örugglega. Bara gott að hafa hverað. Reglurnar voru hins vegar þannig að það mátti fara lengri leið. Sjáum hvað hann gerir. Já, bíðum við. Vá, hvað var tæpur maður. Það hefði verið lítið mál að rúlla þarna niður úr þessu, en djöfull var þetta flott hjá honum. Algjörlega magnað. Hann allavega reyndi. Já, hann hættur, segir maðurinn með mikrofónin. Situr þarna á kviðnum. Eða hvað? Neini, laflaus. Ekki málið. Til gammans má geta þá er þessi útsending orðin 4 tímar og 40 mínútur og 12 sekúndur. Við erum búin að vera í loftinu síðan hérna rétt fyrir 11 og virðist bara ganga ágætlega. Aðalmálið með svona live útsendingar er að halda góðu netstreymi. Það virðist vera helsta vandamálið á svona svæðum. Ná almennilegu neti sem er stabílt og fínt. En hérna við verðumst hafa svona, ég ætla ekki að fara að jinxa það, en hérna vonandi bara tollir þetta í lagi allan dag. Það hefur gengið ágætlega hingað til og við ætlum bara að reyna að halda því áfram. Það var Gretar Óli. Hann er einstaklega ánægður með myndavélar, finnst gaman að vera í mynd. Alltaf að þröngva sér í viðtöl og svona.
Þetta var reyndar algjör kaltæðni, hann held ég hata myndavélar. En hvað er það? Þetta allavega gengur bara þrusvel. Þarna kemur Simbi, hann er að ég held næstur í braut. Eitthvað að vera að brasa í bílum, þannig að hann er svolítið seinna á ráslínu en hann er alveg náði þessu alveg leikandi. Sjáum hvað Simbi gerir, vonandi er að koma inn í lag. Þessi bíl er nefnilega svakalega kraftmikill þegar hann er í lagi. Þannig að sjáum hvað hann gerir. Svona átt hann að setja hér í bílnum þá virkaði eins og að Simbi var eitthvað aðeins, já, ekki kraftlaus en ekki jafn sturlaður og annarlega. Það hvíslaði með lítil Ford fluga að það væri sem sagt eitthvað vandamál með spísa í Simba. Það væri sem sagt vandamáli sem hann var búinn að vera að glíma við í morgun. Hann væri sem sagt ekki að fá bensín á aðra hlið vélarinnar. 4 setta spísum voru ekki að fá neitt bensín. Já, sjáum hvað hann gerir. Já, nú er kominn kraftur. Allan ennþá. Má aðeins lækka hérna í mikrofónunum, þannig að það glimji nú ekki svona mikið. Já, vel gert Simbi, halda áfram. Já, nú er fullt af poweri. Nú er fullt af poweri í Simba sko. Og já, hann tekur stikkuna hérna. En sjáum hvernig hann tekur endaliðið. Tekur þetta flott bara. Vel gert hjá honum. Svo erum bara að klára þetta með stæl. Láta vaða upp á þetta. Já, glæsilega gert hjá honum. Það má sko standa upp og klappa. Þetta var vel gert hjá Simba. Ekkert mál. Já, ég er bara farin að kalla Simba. Já, Skúla. Vel gert hjá Skúla. Vel gert hjá honum. Næstur í braut, Ólafur Bragi Jónsson á refnum. Þá er hér kominn næstur í braut Ólafur Bragi á refnum. Allt að gerast. Þessi ekki verið að koma honum handa til hliðar eitthvað honum Skúla. Hann ekki með Skúli. Þeir verðist að vera búin að fá eitthvað líf í bílinn sem er mjög gott. Og brautin er tilbúin, þannig að Ólafur bara má fara af stað. Jæja, Ólafur Bragi. Óli Bragi staður á stað. Sjáu hvað hann gerir. Rosa flott hljóðið þessum bíl. Og fyrsta hindrun, láta vaða upp á. Já. Sjá flott vald sem hann hefur á þessum bíl. Það er alveg klikkað að horfa á hann. Algjörlega liggur eins og klessufluga, sjáu þið, tekur ekki stikkuna þarna. Einn af fáum. Það er alveg magnað hvað Óli er náttúrulega fjórfaldur Íslandsmeistari ef ég er ekki að fara með flippur. Veit sitt hvað akstu sleikni á svona bílum. Það er bara að klára þetta, upp á með þig. Ó, nei, situr á kviðnum. Jæja. En hann fór nú næstu alla leið. Þetta var rosalegt. En allavega þetta var bíðun aðeins við. Já, hann var bara snúið. Þetta var flott hjá honum. Næstur í braut.
Það er Ingólfur Guðvarsson. Það held ég nú. Þá komur rauðin að Ingólfi á kvöldanum. Hann var fyrir þessa braut í fyrsta sæti með 739 stig. Eins og Valli var enda við að segja, ef þið heyrðuð eitthvað í honum, að það er náttúrulega þessi maður hér, Ingólfur Guðvarsson, sem er í fyrsta sæti fyrir þessa braut. Nú er fann að skýta. Ingólfur hefur átt það til undir mikilli pressu að gera mistök, en það er víst algjörlega mannlegt. Ekki get ég það, eða ekki get ég haldið pressunni, þannig að við höfum það sameiginlegt. Nú er það að duga. Gera þetta vel. Sjáum hvað hann gerir. Það verður gaman að sjá hann þarna. Hann er oft átt svakaleg tilþrif. Erum við að fara að horfa upp á okkar hróðalegt. Já, ok, hittir illa á þetta, en ég ætla allt í lagi samt. Já, hann er ennþá inn í braut. Með það réttar að setja, náttúrulega langt inn í braut. Hann var ekki tæpur á neinu leyti, sko. Og næsta lið. Já, flott. Ekkert mál. Glæsilegt. Jæja, nú er það spurning hvort að takja þarna stikkuna vinstra megin. Já, best að taka hana. Svo er það Harður hægri. Það var kannski aðeins lengra beint bara. Og hvað gerist? Smá reykur. Nú er bara að klára þetta. Láta vaða hann upp á. Fara bara nú hratt. Byrja að gefa ég nú snemma. Já! Það held ég nú. Gefum honum gott klapp. Þetta var geggjað. Auðvitað það fór hann upp á. Flott hjá honum, Ingo. Þannig að hann heldur áfram að berast fyrsta setið. Vel gert hjá Ingo. Næstur í braut. Það er Haukur Þorvaldsson á sápunni. Verður að taka svona helstu staðarindir á honum hérna áður en hann fer á stað. Ég er kannski búinn að segja það áður, en þeir þurfa að ræsir keppninnar þarf að taka á beltum og sjá hvað hjálmurinn hjá honum sé ekki spenntur og svo framvegis. Og þá gefur ræsir honum leyfi að fara í brautina. Þannig að Haukur er á stað. Sjá hvað hann gerir. Hann er með flotta hljóðið, eða skrítna hljóðið eins og einhver sagði. Mér finnst það flott. Já, ok, hann er refsilaus. Gott mál. Já, ok, koma svo. Já, vel gert. Herðu, hann er að rúlla þessu upp, refsilaus, flott hjá honum. Svo er það spennandi, tekur hann stikkuna þessa hvítu. Já, ok, nei, hann sleppir henni. Vel gert. Hann ákveður að taka smá boga. Og ætlar hann að bakka? Dóa á bílnum. Það er spurning. Sýnist að það drepst á honum. Hann ber hann bara í gang aftur og heldur áfram. Bói. Það er svona bleitt kertinn hérna eins. En hann er nú sennilega einn af fáum hérna sem að er að nota, ég held ég sé að fara með rétt mál, hann er einn af fáum sem er að nota blöndunga þá. Þannig að sjá hvað það klárt ekki. Herðu, það er eitthvað að hjá honum. Hann var ekki að fá allt
allt aflið sitt, ætla hann hafi glemt að kveikja á nítrónu, það er spurning. En þessi bílar treysta þótti mikið á nítró. Nú tala ég eins og að þið vitið bara hvað nítró er, en nítró er svona, já það sama og konum er gefið ótt eins og í fæðingum. Hljómar ekki vel, en það er köfnunarefni. En það er sem sagt bílvélum finnst einstaklega aflaukandi að fá smá nitrógas. Það gerir dálítið mikið meira úr loftinu sem það er að fá inn á sig heldur en svona hefðbundna súrefni sem það fá. Þannig að þeir geta stillt bara hvað þeir vilja mörg hestöfl með því að ýta á einn takka þegar þeir eru að keyra í brautum. Og til dæmis er gestur sem er núna Gestur Ingólfsson sem er núna í hliðinu, hann er með 250 hestöfl aukalega í nítrói, þannig að hann getur bara ýtt á einn takka og þá fær hann 250 hestöfl í viðbót, sem er náttúrulega ekkert smáraði bara fyrir eitthvað efni í flösku sem er sett inn á vélina. Fróðleikshóttn Brynjólfs Smith hérna, verið velkomin. Sjáum hvað gestur gerir. Wow! Gestur flottur. Alltaf gaman að sjá gest. Einn af fáum sem hefur klárað braut þó hann hefur verið flaggaður út. Já, vel gert, vel gert. Tekur þetta gróft en ekkert mál. Já, taka þetta tré hérna líka. Það sé alltaf að segja, hann fór einu sinni í braut hérna Akureyri mörgum ára síðan. Sjá búa flaggan út, sjáu þarna beygjurnar hvað að gera flott. Það var ekki neinu vanda með að taka þetta og ætlar hann ekki að nota það núna. Akkurat í svona aðstæðum sem beygjurnar virka svakalega vel og sjáu þetta. Svona, sjáu þetta, bara ekkert mál. Og svo er það bara að klára þetta. Slepptu beygjunum á aftan og drífðu þau bara þetta upp á. Já, gestur! Vel gert! Stöndum upp á klöppum, þetta var glæsilegt hjá honum. Vel gert og gest. Maður verður alltaf krónískt bros þegar maður sér hann leika sér á bílnum. Þetta er alveg geggjað. En það sem ég var að byrja að segja á hann og onni allt saman að hann var einn svona keppa hérna á Akureyri fyrir mörgum ára síðan. Og ein svakalegasta brautin sem var í keppninni var hérna lengst til hægri, eða vinstri í grifjónum frá okkur sér núna. Og þá búið flaggan út. Lokastálið þeirri braut var alveg gjörsamlega hræðilegt. Og þá voru allir dauðslifandi fegnir að sleppa við það voru flaggaður út, en gestur var flaggaður út og átti ekki að fá að fara í stálið. En hann veifaði bara flaggarann og sagði hann að drífa sig í burtu því hann ætlaði samt að fara upp. Sjáðu hann flottastur. Hann er reyndar eins og, já, ég veit ekki eins og hvað. Allir eitthvað skakkubílinn. En hann sem sagt sagði flaggarann bara að drífa sig í burtu og sprautaði þarna upp á þetta ókleifa barð sem að reynda komst ekki alla leiði en það er til rosa flott mynd á honum. Næstur í braut, Páll Skjóldal, Páll Jónsson, Palli Krull. Hann er styrktur aðstoð. Hann er líka styrktur af verkvarasölunni, Milwaukee. En ég fyrir nú að lesa í ykkur stíðin hérna fljótlega. Sjáum hvað Palli gerir. Ok. Rekur sig í stikkuna. Rétt nælir í hana með hægra afturdekkinu. Já, það er nú. Fyrirgefðu, háaðan. Smá háaði hérna. Já, býðum við. Palli er að komast upp á. Vel gert hjá Palla. Keyrði hérna, hamrarinn keyrði hérna fram hjá mæknum hjá okkur og gjörsamlega redlanaði allt saman, þannig að það var ægilegur háaði. En allavega þá er Palli á fullri ferð í brautinni. Hún gengur vel. Eins og við sjáum þá kemur smá rekkur honum. Gæti verið út af því að hann er með turbo eða afgasforðhjöppu. Sjá hvað hann gerir, hvort hann klárið þetta ekki. Palli er nú alveg kaldur kall sko, þannig að hann ætti nú ekki að hafa mikið fyrir þessu. Láta vaða, Palli. Hækkum að sé honum. Bíðum við. Hvað er að gerast?
Nei. Við erum að tala um það að hann þorir ekki. Hann veifar sér út. Kannski er hann ekkert á rollunni, hann er á rólunni. Þessi brandari var reyndar hræðilegur. Ef þetta væri ekki live þá væri ég að klippa þetta út núna. Æja, en allavega mér heldur reyndar að það er nú bara eitthvað bilað hjá honum. Ég ætla að gefa honum smá séns. En mér sýnist nú að ef að það nú, já, sýnist Guttin verið í fyrsta seti eftir þessa braut. Það er ekki slæmt. Þið getið skoðað live stefagjöfin á foiceland.com. Þannig að það er gaman að því. Vel gert. Og má ekki gleyma þeim sem er að styrkja þessa keppni líka. Þannig að hérna flettaði hérna upp. En þeir sem er að styrkja þetta mót hér er að sjálfsögðu Greifinn. Þetta er Greif og torfaran. Blikk og tækni. Þeir eru blikkarar. GVF Gröfur, Ölgerðin, Terra og Vélalega Ása. Rosa flott hjá þeim. Þetta gerir okkur kleift að halda góða keppnir og að það sé staðið vel við bakið á klúbunum. Og það er sjálfsögðu Fuel Cut sem er að livestreama þessu hér. En hann er komin á staðan, Kristofur Vikar Hlinsson á Hamraranum. Hann má nú ekki gleyma því. Sjá hvað hann gerir. Já, brýtur hann eitthvað aftan. Hann brýtur örugglega annað hvort skaft eða afturdrif. Annað hvort skaft eða afturdrif. Eða báða afturöxlana. Það er ekki spurning allavega, það er eitthvað mikið að. En það er spurning hvort að það minnir mér svolítið á Þór Þormar þegar hann átti þennan bíl. Þá komst hann yfirleitt inn í svona miðja braut og þá braut hann eitthvað í herðar niður í þessu stæki. Það sem þessi bíl er alveg öfugga kraftmikill. Vonandi er hann ekki í klessu en þeir hljóta að laga þetta strákarnir fyrir næstu braut. Það lítur að vera. En eins og ég segi þetta á Kristofur Vikar, hann á nú ekki þennan bíl reyndar. Hann Guðmundur á þennan bíl. Var að keppa á honum í fyrrasumar og í sumar. Kaupir hennar bíl á honum Birgi Sigurðssyni sem er í Bísik Racing. Þeir eru í driftinu mikið. Og þetta er að sjálfsögðu bílið sem Eyjólfur Skúlason átti frá Egilsstöðum. Hann átti þennan bíl í mörg ár. Þessi bíl hét Bylgjan og alls konar. Var að keppa hérna alveg 92, 34, örugglega eitthvað svoleiðis. Ég er svona aðeins að skauta á þessu, ég man þetta ekki alveg nákvæmlega. Þetta er gömul hetja þessi bíl, það er bara þannig. Og allir Þór Þormar þegar hann eignast þennan bíl, allir honum ekki tekist að eyða einhverjum 8 til 10 milljónum í hann, ég reikna hann með því. Vélinn sem er í þessum bíl til dæmis núna er vél sem Þór Þormar kaupir í hann á sínu tíma. Þetta er 434 kubík tommur, small block Chevrolet og er smíðuð af Scott Schafferoff á Long Island í Ameríku. Svakalega dýr og flott vél. Átt að þola 500 hestöfl á nítrói. Ég held að Þór hafi bara einu sinni sett 500 í gas á hann, það var mýrin á vatninu á Hellu, þannig þegar vélum var ný. Það klikkaði eitthvað lítið á honum þar og hann saup vatnin á vélina og beygði stimpilstöng og einhverja ventla og eitthvað. Það er bara svona í takt við það sem var í gangi á þessum tíma. Þá kostaði á þeim tíma ein stimpilstöng í þessa vél einhverja $350. Í dag er það kringu 50 skall stykkið. En það náttúrulega var ekki svo dýrt þá. Þannig að þessar vélar eru gríðarlega dýrar. Hún kostaði örugglega finnst eins og hann hafa verið að tala um hann kostaði $30.000 þegar hann keypti hann á sín tíma, sem er náttúrulega bara 3,5 milljón í dag. Þetta er svakalega dýrt dót. En það er spennandi að vita hvað er brotnað hjá honum og hvort er í varaluti. Tjekkum á því.
Þetta kemur á hlaupandi. Hrikalegur. Við erum að detta í 5. braut í göttubílaflokk. Og við getum nú svissa yfir hana hérna. Þetta er 5. brautin. Og ég leiði mér að fara með músinn inn á skjáin. Þetta er hérna fyrsta hliðið. Fara hérna upp yfir og í gegnum þennan bala hér. Og svo vinstri beygja upp. Ég er að flýta mér að þessu, því mér sýnist að vera að fara að drífa sig. En eins og ég segja, þetta er aksturslínan hér. Fyrsta hlið 100 stig. Og þetta er mikill hliðaralli hérna. Þetta er semst sama á tímabrautin hún var hér. Fara hérna þvert yfir þetta hlið 100 stig. 150 stig hérna næsta hlið. Eins og við munið gult á hægri, hvítt á vinstri. 200 hérna, 250 og 300 hérna í endan. Þannig að þetta hérna á eftir að vera mjög erfiður kafli ef að mér skjáttlast ekki. Þetta eru hérna tekníkar sem ég fekk frá bílklúbbnum. Þetta er hérna það sem að ökumennindi fá eða keppendindi fá í upphafi dags. Og er mjög snjallt. Geta sýnt ykkur líka hvernig þetta er. Þannig verið að draga eða hífa hamrarann í burtu. Það er til ófá skott á hann og svona eins og ég sagði hann. En þegar Þór átti hann þá var hann eiginlega bara dálítið svona. Gat sjaldan keyrt úr braut. Hann gat keyrt í þar og svo fór hann hangandi í burtu. En fyrir þá sem ekki vita að Þór Þormar búinn að vera að keppa lengi. Keppti í gamla daga. Keppti á hérna Keppti í 90 eitthvað. Var þá beinskiptum Willis. Fór svo yfir á Pizza 67 bílinn. Svo byrjaði hann aftur hérna 2012. Keppti heimasettuna með Elmari Jón Guðmundsssyni. Kepptu hérna á 2012 á Fía Nes keppni sem var hérna 2 daga í röð. Laugardag og sunnudag. Svo keppti hann með Elmari árið eftir á heimastunni, seldi hann og keppti svo hamrar hann. Og Þór er gríðarlega skemmtilegur ökumaður. Vonandi er hann ekki hættu þó hann hefði selt Þór bílinn. En hvað veitum við? Hann er ekki lakkari maður sem á hann í dag. En við erum alveg að fara að fá stöðuna eftir 4. braut. Hún er hér. Þetta er staðan eftir 4. braut í sérútbúnum flokki. Það er í fyrsta seti Ingólu á guttanum 1009 stig. Í öðru seti er Haukur Viðar Einarsson með 909 stig. Í 3. seti Ólafur Bragi á refnum 790 stig. 4. seti Skúli og Simba 755 stig. 5. seti er Finnur Aðabjörnsson og Þór. Þannig að það er hérna einhver 100 stiga munur í annað sætið á Hauk og Ingó. 200 stig hérna einhver síðan neðar. Nú er ég að þvæla eitthvað. Ég nefnilega er oft annað. Ég er oft fengið til að kenna starffræði fyrir það sem ekki vita. Þetta var enda kalt henni. Ég er eitt svo lélegasti á Íslandi að reikna. En ég sé það samt að það er hérna 100 stiga munur á fyrsta og öðru seti. Þannig að ég var mjög fljótur að reikna það. Þannig að þetta er spennandi. Þetta er þræl spennandi. Ekki minnka pressun á guttanum. Hann þarf að standa sig vel. Það er að klára þetta. Og eins og ég sáu þá var hann komin í fyrsta set, í 3. set til hann Ólafur Bragi. Vel gert. Vel gert. Við erum að fara hérna í þessa braut sem ég var að tala um á hann, 5. braut í götubílum. Og við erum með hann Hauk Birgisson, hann er mættur. Myndavælakallinn er horfinn. Það er eitthvað pínu, það er verið að plana kvöldið sko. Þannig, ok, við erum konir í mynd aftur. Það er Haukur Birgisson, hann er á fleygiferð. Sjá hvað hann gerir. Já, þetta gengur vel. Sjá hvað hann klárið þetta ekki svo. Já, Nitrói kemur stertinn þarna. Nitrói kom stertinn þarna. Glæsilega gert hjá honum. Þetta var rödd brautinn. Svo ég sá þarna í síðasta leiknum sem er aftur að núna að Nitróið er að gera gríðarlega mikið. Flott hjá Hauk. Flottur bíl.
CJ5 Willis heifigrunnum, eitthvað svoleiðis. Það hefur verið að lauma á mig hérna annari myndavél, að geta nú bestu sjónarhort sýnist mér. Næstur í braut, Óskar Jónsson. Hann var í 3. seti fyrir þessa braut, 1051 stig. Og Steingrímur Strömdum er fyrstur fyrir þessa braut með 1400 stig og Haukur við 1348, þannig að hann á alveg 300 og eitthvað stig í fyrsta setið, þannig að það er eitthvað mikið að gerast í miður svo að hann vinni hér í dag, en þetta er ekki búið fyrir en þetta er búið. Sjá hvað hann gerir. Já, vel gert, vel gert, vel gert. Hann er refsi lausað með sýnist. Já, þarna er hamrarinn. Og vélalega Ása. Þetta er snilt. Ok, klára þetta. Og vel gert, hann klárar þetta. Fantakstur á hann Óskar í dag. Ekki spurning. Jæja, herru, það er næstum maður í braut, Steingrímur Bjarnason. Hann lagður í hann. Eins og ég sagði á hann er efstu fyrir þessa braut með 1400 stig. Og 52 stigum fyrir neðan hann er Haukur, þannig að það er í mjótt á mununum, það má ekki mikið klikka. Já, vel gert, Anna Íli sér í stikku þarna, smá refsing. En vanda sig. Já, sjáu kraftin í bílum, glæsilega gert hjá honum. Klárar þetta flott. Ekki spurning, glæsilega gert hjá honum. Þá er það bara einn maður eftir þessa braut, eða ekki? Eða eru þið búnir? Sýnist að þetta hafi verið síðasti bíll í þessa braut. Ásmundur Ingjaldsson er allavega að gera sig kláran hérna í 5. braut sérútbúnum. Þannig að ég held að þetta að skella okkur í sjá hvernig hún lítur út, þessi braut. Sérútbúnum í 4. braut, 5. braut seg, byrja hérna niðri. Og eins og ég segi aftur og enn, vinstri er hvít, hægri rauð. Fara hérna eftir bláu línni upp hérna í gegnum þessa hindurinn hérna, 100 stiga hliði hér. Svo er það vinstri hérna upp, 150 stig hér, 200 stig í næsta hliði, 300 upp á topp. Þetta geti orðið mjög strempinbraut. Þetta hérna er kláruðu hérna upp áðan í 4. brautinni. Þannig að þetta er vel strempið. Þannig nú það. Þetta býður Ásmundur Ingjaldsson spenntur. Það held ég nú. Þetta er allt að gerast. Ég tók smá þurstastopp. Þetta hljómaði ekki vel, en ég fekk mér bara smá vatnssopa. Það er bara þotnar í hálsinu við að tala samfélitt.
En þessi útsendingur er 5 tímar og 11 mínútur, það er ekki slæmt. Og við erum að detta í stöðun eftir 5. braut í götubílum. Það ætti að smella hérna inn á skjáin eftir augnablik. Og sjáum þar að koma sól. Alltaf gerast þetta. Sjáum hver staðan er eftir 5 brautir í götubílaflokki. Við skulum bara taka það hérna eftir honum. Við taka það þegar hann er búinn, hann hérna Ásmundur Ingjaldsson, hann er að leggja á stað. Það er komin sól. Það er ekkert annað. Það líst mér vel á. Sjáum hvað Ási gerir. Hann ætlar að sýna okkur hvernig brautin liggur. Já, þetta er vélarlega Ásmundar hérna á ferðinni. Jæja, Ási. Backflip! Við erum að tala um backflip. Það var ekkert annað. Þvílík velta, maður. Þvílík velta. Þetta var vægast sagt backflip. Er ekki örugglega í lagi með kallinn? Mér sýndist það, víst hann keyrði nú á stað. En allur var einn góður. Jó, hann er góður. Hann hefur bara gleymt sér aðeins. Þannig á að vera stopp þangað til að starfsmenn brautar tjekka á honum. En þetta var svakaleg velta. Alveg svakalegt. Það var gaman að geta sýnt þetta aftur og það er alveg laukrétt með aðstofamaður minn hérna sagði. En við skulum skella okkur í stöðuna snöggvast í götubílaflokki. Staðan í götubílaflokki eftir 5 brautir, það er akkurat svona. Steingrímur Bjarnason á Strömpnum með 1730 stig. Í öðru seti Haukur Þeytingur með 1618 stig. Þeir hefði Óskar Úlfinu með 1381 stig og 4. seti Ágúst á Kölska með 670 stig. Þetta er bara flott. Þetta er rosa flott. Spurning hvernig þetta mun spilast. Því að það er mjótt á mununum þarna. Þetta er ekki allur munurinn sko. En hann er tilbúinn í braut. Hann Ásmundur Ingjaldsson. Og þann er flaggaður af stað. Nei, Ásmundur Ingjaldsson, hann var í braut fyrirgefið. Þetta er hann Sigurður Ingi á Jippi. Og þeir eru nefnilega pínu svipar að sjá það svona aftanfrá. Ég hef tekið feil á þeim áður. Við erum að tala um það að hann er lagður í hann. Já, fór Ási kannski ekkit. Ási hefur sennilega farið vilt að leiða þarna eða eitthvað. Já, hann hefur sennilega fengið í magan eftir að það séð Ása. Vel gert samt enga síður. Það er ekkert sjálfgefið að þóra upp þessa brekkur því að eins og þessi brekka sem er þetta beint fyrir aftana núna, þetta er örugglega svona, já, 70 gráður eða eitthvað, örugglega það. Þannig að það er ítstætt í þessum brekkum sko, maður lappar ekki auðvitað þarna upp sko. Ég ákvað bara að slökkva hljóðinu hérna rétt meðan að Þór keyrir framhjá, eða Þór. Finnur Aðalbjörnsson er mættur. Sjáum hvernig honum gengur. Það er verið að tengja og taka í stundur snúrur hérna og alls konar. Hérna inn í stjórnstöðinni. Það er verið að reyna að koma inn einni myndavél inn í viðbót. Sjáum hvernig, hvort að það þarna sko. Við getum hérna að skipta yfir á þessa myndavél núna. Komin önnur myndavél. Ægilega flott. Þetta eru þarna þeir sem bíða. Og við förum aftur í hliðið, það er hann. Það er Finnur Aðalbjörnsson, hann er mættur á línu. Sjáum hvað Finnur gerir í þessari braut. Það er engi búinn að fara upp hérna ennþá. Í þessari klikkuðu braut. 5. braut. Það verður nú að geta keyrt síðustu brautina, þannig að það er spurning hvað hann verður gróður eða grótalegur. Það síðasta sem Finnur myndi vilja væri að hann væri kallaður róla. Þeir sem þekkja Finnur að vita hvað er að tala um. Æja. Úff, hann ætlaði ekki að festa sig þarna, það var alveg þannig. Og fór vel gróft yfir þetta. Æja, sjá hvað hann gerir.
Jæja. Snörp vinstri, hliðið er beint fyrir ofan hann. Og svo, láta vaða, taka hliðið, flott, þetta Finnur. Og svo, halda áfram. Hann er á lítilli ferð, en sjá hvað hann gerir. Takt þetta. Stopp. Hann misti ferðina. En þetta lofaði gríðarlega góð og flott tilraun á Finn. Ég er með hjartslátt, ég var svo spenntur yfir þessu. Við verðum ekki að skipta yfir á myndaðalina sem við verðum með auka. Vistu við verðum komið með auka myndaðal? Svolítið flott. Þetta er lífið í brekkunni, nei lífið á pitsvæðinu. Þannig kemur Finnur akkandi. Svo erum alls konar effekt að ég var að fikta eitthvað í þessu. Þetta er hillingur sko. Svona. Þetta er voða flott. Það er svona helsta mottoð okkar að ekki vera að taka okkur of hátíðlega. En allavega þá er hann Jóhann Gunnlaugsson klár á línu á Thunderbolt. Og við sjáum hérna Ingo, hann býður með sínum liðstjóra, þeir eru að ræða málin. Það fara að diskotera þetta alveg í drep. Það þarf að fara rétt að línur. Og hérna aftan er Jippi, Sigurður Ingi. Og mér sýnist þeir vera að græja brautina, það komið grænt flagg í brautina, þannig að það var bara að vaða á stað. Sjá hvað gerist. Jæja, hvað ætlar hann að gera? Já, hann ætlar að vaða, hittir illa á þetta, snýst þarna en svo er út úr braut. Æjæjæj, þetta stemdi í gott mót en hann rekst í eitthvað eða fjadra saman. Og því miður, þá bara hittir hann ekki á þetta þarna, kallgreiðið. En svona er þetta. Það er ekki hægt að vera með bíl sem hentar nákvæmlega í allar aðstæður. Þessi bílar eru til dæmis ekkert voðalega góðir í tímabrautum endilega. Þó að þessi mjög góðir í brekkuklifri. Þannig kemur hann mitt framhjá. Ólafur Bragi Jónsson er klár á línu á refnum. Hann var í þriðja seti fyrir þessa braut. Nú sjáum við hvað gerist. Ólafur Bragi er snillingur í svona brautum. Ég er með gæsahúð sko. Það verður spennandi. Maður hefur séð hann fara upp ótrúlegustu börð og stál og viðbjóð í þessu öllu saman. Og þar sem þessi bíl er vel heppnaður, þá bind ég mikla vonir við hann. Sjá hvað gerist. Já, ok, hann er okkar að taka þetta upplugt hann yfir og svo er það bara að taka stefnuna upp með þetta. Nei, heyrðu, halló, hann er eins og sé eitthvað hálf kraftlös á kattgreiðinu þarna. Hann er svo hann hafði ekki fengið nítróið sitt. Allavega hafði hann ekki sprengikraftin til þess að sprengja sig þarna upp á, en hann náttúrulega má ekki talda áfram. Hann er búinn að bakka of langt. En bíllengdar bakkreglan, hún er ansi strembin þegar brekkurnar er svona brattar, því að þú ert yfirleitt búinn að bakka meir en bíllengd bara á því að renna smáttur í niður sko. Þú ert fljótur að missa bíllengdina. En hvað það, góð tilraun engu að síður, hann er alveg brjálaður. Já, það er nú sennilega bara eitthvað að hrjá hann. Ekkert nýtró. Hann var einmitt að sína okkur það þarna að það kom ekkert nýtró, engin sprengikraftur. Já, hefði hann verið með nýtró þarna þá hefði hann alveg sprungið á snúning. Verið miklu meiri læti. En næstur braut, Ingólfur Guðvarason, hann er í fyrsta seti. Og það er spurning hvort hann auki forskot sitt með þessari braut eða hvað. Hann er allavega lagður í hann. Þetta er spennandi. Ingo á það til og er farin að gera það í hverju einustu keppni að sína glæsileg tilþrif
Jæja, flott þetta, yfirvegað og glæsilegt. Mér finnst þannig ekki snerta heldur stiku, þannig að hann refsilaus ef ég ekki að miskilja. Klára þetta drengur. Já, vel gert Ingo. Þvílíkur akstur á honum, svo bara klára þetta. Já, glæsilega gert. Þið megið standa upp að klappa. Þetta var geggjað, Ingo alveg með þetta. Sjá hvað þetta töff, hann svo flugvélarnar. Hann svo listflugvélarnar. Hann skrúa bara frá einhverju olíu og skilur eftir sér svona rönd. Þetta var geggjað. Þetta var svona stand upp og klappa moment. Vel gert Ingo. Næsti maður braut. Það þessi hér. Spurning hvort að hann fari ekki alla leið líka. Þannig kemur Ingo. Þannig að þetta að vera spennandi. Já, Haukur Þorvaldsson og Sápun að vísur næstur. Smá mislingur eins og maður segi. Báða myndaðalega þennan á sama sjónarhaldið. Gríðarlega flott. Þetta maðurinn í næstu braut. Nei, næstur í braut segi ég. Þetta sjáu þið með pústurröri, það kemur hérna báðu megin, bæði rörin koma hérna út hægra megin. Yfirleitt kemur þetta undan með staðar sikkur megin. Nú sjáu þið hvað Sápan gerir. Brauturinn klár. Þannig að þá bara láta vaða á þetta, sýnist mér. Þetta spennandi. Sjá hvað Sápan gerir. Það verið að sjáum það, dróni komin á loft. Allt að gerast. Jæja, Sápa. Jæja, Sápa, sagði ég. Ætlaði nú reyndar ekki að segja það. Ætlaði að segja Haukur. Sjá hvað hann gerir. Já, og hann rúlar hérna. Það var alveg ótrúlega, já, ótrúlega mikið úr þessari veltu með að hvernig byrjaði. En svo Valli segir að munaði nú ekki miklu hann hefði reddað þessu. En niður fór hann á hvolfi og sjá hvort hann kom ekki spriklandi ferskur út úr þessu. Alla líkur því. Það kemur dráttartæki hérna að ná í hann. Vélalega Ása. Ásmundar. Ég sýndist nú í hlutubræði að hann hafi ekki skemmt neitt að ráði. En það er nú kannski erfitt að horfa á þá hérna á tölvuskjá og segja til það. Mér sýndist nú samt þetta að sleppa að þannig að koma út kallinn. Hann komin út spilnum. Og hann virðist vera bara í djöllu. Bara í góðu standi. Þannig að það er gott, það er gott mál. Gott að sjá að hann fór heill út úr þessum. En ef að kíkja á, ja, þarna kemur að labbandi. Og sjálfsögðu er þetta allt saman góðum öryggisbúnaði að þakka. Alltaf gaman að velta eins. Þarna sjáum við þarna sem dinglar neðan í hjálmunum hjá honum. Þetta er þessu kallur hans kragi. Setja beltin yfir kraga sem að leggst hún á axlirnar og svo er svona stél upp í lofti sem fyrir aftur fyrir hjálmin og það eru spottar sem fara úr stélinu og í kjálkana hjálminum, þannig að ef þú lendir í byltu eða eitthvað þá getur ekki teygt hjálmin fram og meittið í hálsinum. Þannig að það er algjör óþarfi að munna stýrið í dag.
við ætlum að minna á síðuna. Það er fhiceland.com og þar eru alls konar tíðindi, stigagjöfin í beinni. En ég sé það að Simbi er dottin út og Hamrarinn, sem er kannski bara algjör þvæla eða hvað. Það er stendur hérna að þessi dottnir út á síðunni. Kölski líka. Selða ekki dýrarinn, keypti það. En þannig nú það. Þetta disko hér í dag er að sjálfsögðu styrta greifanum. Þetta er greifatorfaran, blik og tækni, gefa gröfur, ölgerðin, terra og vélalega ása. Ég er búinn að tunglast þokkalega á þessu, sem er bara gott mál. En útsendingin í dag hér er í boði Fuel Cut og það samanstendur á nokkrum bjartsýnu norrlendingum. Bara gaman að því. Við höfum nú aðra myndavél til að skipta svona upp á gamanið. Hérna bíða þeir spertir. Þetta er Haukuviðar hérna fyrir miðri mynd. Sjá hvort að hann kláriði þetta ekki. Og það er þá, þeir eru einnig af þeim síðustu í þessa braut. Það er hann og Kaldi, Stefán Bjartniðsson, sem er eftir. Ég sé að það hvergi hérna í staðanum. En það getur nú vel verið að ég sé að fara með fleipur. Ég er nú ekki alltaf með það bara hreinu sko. Draumurinn á örugglega eftir að fara líka og spurning með rolluna. Kalda. Já. Þannig að það er verið að bíða eftir einhverjum eins og við sjáum núna. Og það er þetta held ég þannig að núna er brautin semst ekki orðin klár. Það er ekki fyrir en það kemur grænt flagg upp á topp. Það sem að segja að brautin sé klár, brautastjóri segir, gefur grænt. Og það er brautin sem klár eins og sjáum við þarna núna. Þarna er sem sagt ennþá rautt flagg í brautinni, þannig að brautin er ekki klár. Og leið og kemur grænt þarna þá er eins og ég segi brautin orðin klár, þá á næsti maður að vera tilbúin á línunni. Ef að næsti maður er ekki mættur þá byrjar skeiðklukkan að telja. 60 sekúndur hefur hann til þess að koma sér í hlið. Og og eins og ég segi, við sýnist nú brautin vera að klára öllu leyti nema hann þarf bara með bílinn hann þá inn í. Þannig að leið og hann er komin út á brautinu þá reiknaði ég með að græna flaggi farið á loft og ég býði nú við. Ætla að sé draumur sem ég hefur að næstur eða? Komast að því hérna snöggast. Já, þá er komið grænt í braut. Uppur einn. Ég sé allavega að klukkan er komin í gang. Þannig að næsti maður sem á að vera mættur, hann er ekki mættur. Palli hérna Jónsson virðist vera að flýta sig fyrir eitthvað mikið hérna núna. Getur hann vel verið að það sé hann sem eigi að vera mættur hérna? Já, hann á að vera mættur á braut á línu. Þannig að hann kemur hérna alveg, kemur á jólagjöfinni, klár í þetta. Þannig oftar en ekki þegar að menn rétt ná svona inn í braut sem að menn eru í einhverju svona ýktum gír. Það verður gaman að sjá hvað hann gerir hérna. Hann getur verið mjög uppýraður. Sem er skemmtilegt. Ja, Páll Jónsson á rollunni er lagður á stað. Jæja, hvað gerir hann? Já, vel gert, refsilaus. Wow, hörðu, hann er inn í braut. Vel gert, vel gert, vel gert. Halda áfram, klára þetta maður.
það gerist eitthvað hjá honum. Eða hann gugnar, ég veit ekki hvort það var. En flottur akstur á honum. Þeir náttúrulega voru að baksa við einhverja bilun handa niður frá, þannig að það geti vel verið að það sé eitthvað ennþá á hjá hann. En flott hjá honum enga síður. Frábærlega góð tilraun enga síður. Þá sýnist mér næstur í braut vera, ég held að það sé Haukur. Nei, það er Kaldi. Það er Kaldi, fyrirgeðu. Það er hann Stefán Bjarnhéðsson sem er næstur. Og sjá hvað Kaldi gerir. Stefán Bjarnhéðsson. Ég verið að tekka öllu í helsta, hvort hann sé ekki í beltum og svona. Hjálminn á sér, ræsirinn að gera það sig. Allt klárt. Veit nú ekki til þess að sé neitt að fylgjast með því. Þarna fáum við Vélaug Ása. Jæja, það er komið grænt. Stefán Bjarnhéðsson er að leggja af stað. Sjá hvernig Stebbi gerir þetta. Hans heima svæði. Jæja Stebbi, láta hann hafa það. Hann er refsilaus, flott. Ekki, já, vel gert. Illa gott, mér sýndist hann sleppa að snerta. Og svo alla leið. Já, vinur, vel gert. Svona á að gera þetta. Þetta var glæsilegt hjá honum. Stefán Bjarnhéðsson, fyrstur hér í dag til að fara upp 5. braut. Þetta var alveg magnað. Menn eru nú bara að tapa sér hérna, þeir eru svo ánægðir með þetta. Menn standa hér á ýlfrinu alveg. Eðlilega. Ef þið hafði ekki pröfað að vera aðstofamenn eða aðstofa fólk í torfæruliði, þá ættu þið endilega að klína ykkur á það næsta sem þið vitið að á torfærubíli ykkar hóp og bjóðast til þess að aðstofa og vera með á keppni. Það er alveg hreint bíó, sko. Því að það er ekkert bara adrenalíni, það er ekkert bara ökumaður sem að færa eitthvað svakalega út úr þessu, það er líka aðstoðaliðið. Bara þegar eins og þarna tekst að fara hérna upp með tilþrifum, það er alveg æðislegt. En næstur í braut, Haukur Viðar Einarsson, hann er lagður á stað á Heklu. Sjáum hvernig Haukur gerir þetta. Hann er sýnt þá sann að hann er ekki í róla. Sjáum hvernig hann gerir þetta. Hann tekur, sýnist með reksturglaðan í stikkuna. Það breytur hann ekki alveg öllu. Láta hann hafa. Já, vel gert Haukur. Svo erum við að klára þetta. Upp. Woo! Oh my god. Já. Krækir hérna í stikkuna. Mér sýnist það, sko. Hann hafi bara náð þessu. Vel gert hjá Hauki. Það má standa upp og klappa. Ég glemdi að segja það Stebba áðan. Að gera, þetta var geggjað. En eins og þið sjáu þá fóruð báðir svo til langt vinstra megin til þess að ná þessu. Því að þetta er nú ekkert hlaupið að þessu. Þið fara hann í bakkan og stökkva yfir til hægri. Hvað ef þið er að fara langt til vinstri? Ekki hlaupið að þessu. Þarna kemur hann, flottur bíll, flottur ökumaður. Haukur Viðar Einarsson.
Það finna eitthvað að fækka bílunum sem eftir í þessari braut. Sjá hérna eins. Gerði kláran í 70 og jafnfram. 7. braut að fara af stað í götu bílaflokki. Ég ætla kannski að sýna ykkur hvernig hún liggur hérna snöggvast. Það þessi hérna og svo ég segi ykkur aðeins þá það sjálfsögðu eins og ég segi og búinn að tönglast á vinstri hvít, hægri gul. Bláa línan akstursstefnan eða akstuslínan. Þeir að fara hérna upp yfir 150 stig hér. Já nei, ég snúi þessu eitthvað við hérna. Þeir miskilið þetta, maður að fara svona 100, 150. Já, ég verður bara með það, ég bara skil ekki alveg. Þeir lótið að fara hérna 150, vinstri beigja hérna upp 300 hér upp á. Þetta allavega það sem ég fegi í hundunar. Það verðist bara að vera plain og flott braut. Ekki spurning. Hann komin á ráslínu Óskar Jónsson, tilbúinn að fara í síðustu brautina hér í dag í götu bílaflokki. Og hann var þriðji fyrir þessa braut. Við komum með stöðuna eftir augnablik í sérútbúnum bílum. Mjög stutt í það. Og einnig ætla ég að sýna ykkur hérna líka hvernig sérútbúna brautin lítur út. Kýlum á það hérna leið og færi gefst. Ef við kíkjum á lífið í pittinum. Það sunnan 4. Nei, ég veit það ekki alveg. Það allan að fínasta veðurorðið. Veðurspáin var ekki sérstök í dag. Það átti alveg að grennrigna hérna. Átti að vera grenjandi rigning, meina ég. Það lagaðist í gær og fyrradag. Þetta stemdi í blautan dag. Það vissulega blautt en það nú ekki svona svakalett ofsaveður. Nú bara smá gola og sól sem yndislegt. Það verður að loka hurðinni á bílum. Þannig að þetta bara lofa góðu. Mér sýnist að draumurinn hafi dottið út. Spurning hvað hefur gerst hjá honum. Þetta svona þetta vera með mannir í pitt til þess að fæða mann á upplýsingum. En við erum nú sennilega að detta inn með stöðuna. Þetta smá stund. Að græða þetta. Þeir að græða brautina, þeir bara að leggja að loka höndina á hana. Þannig að þetta augnablik. Það grænt í braut. Óskari flaggar á stað. Það komið grænt í brautina hjá okkur, þannig að við skulum bara fara að kýla þetta á stað. Óskari mættur eins og ég segði áðan og að leggja á stað. Sjáum hvernig veður í gegnum þetta. Já, ok, flott. Þeir eru eins og ég segi í götu bílaflokki, þannig að þið þurfa að vera götuskráðir og á jeppadekkjum. Þeir mega ekki vera á skópladekkjum eða ausum, þið þurfa að vera á götu löglegum dekkjum. Já, sjáu þið stökkið maður, en það fór ekki. Allt að gerast. Hann reyndar rattaði ekki gegnum endamerkið því miður, en þetta var glæsilegt. Það má standa upp og klappa, þetta var flott hjá honum. Þorðalátt að vaða sko. Steingrímur Bjarnason næstur.
Teknir í loftinu. Sjá hvernig hann gerir þetta. Mynd, sko. Án sem ég sagði á hann er með veglega fórustu. Þá erum við á skýrnum Steingrímur Bjarnason. Sjáum hvernig úrslitin fara. Við vorum að setja til það. Jæja. Það er að lenda grænt í braut sýnist mér. Þannig að hann má bara fara vaða á stað. Kíkja á brekkuna þessi. Býtum við, þetta er nokkuð labbandi í brautinni. Þarna, jú, það er komið. Þarna kom það. Steingrímur Bjarnason er farin á stað. Og nú gerist það. Kláða þennan braut. Jójú, það er verið að reskja róminn hérna. Lækkum með þessu. Jæja, Steini. Flott þetta. Svo er það bara að klára þetta með stæl. Nei, Steingrímur! Hann settist á kviðinn. Er hann nokkuð fastur? Nei, þetta er rétt slapp. Það munaði ekki miklu, maður. Svo er bara að láta vaða. Heyrðu, og hann bara... Ó, hann reynda að teka upp báða stikkurnar en klárar þetta glæsilega. Það er spurning hvort þetta sé nóg. Spurning hvort þetta sé nóg. En Haukur Birgisson á þeyting er hans helsta ógn. Spurning hvort þetta breyti einhverju. Við tökum stöðuna í Chevrolet búnuflokk eftir þennan bíl. Eftir Hauk, þá tökum við stöðuna. Skellum henni hérna á skjáinn. Og sjáum... Já, þetta er nú kannski ekki alveg besti staðan til að leggja en... Já. Ég kannski bíði hann að færa sig. Neytingur. Já, þetta er bara svona. Allavega Haukur Birgisson, laður í hann. Sjáum hvað hann gerir. Hann þarf að vanda sig núna. Já, eitthvað smá frett í bílum. Búinn að eiga í vandræðu með eitthvað frett í dag. En ég meina kannski hefur það ekkert að segja. Þarna er holan sem að hann festi sig í. Já, hann festi sig ekki en hann tók eins á stikkuna. Og sjá hvað hann gerir. Hvort hann vaði ekki upp á það. Já, hann má. Og hvað rúllar þetta niður. Oj. Þetta var alvöru dæmi, maður. Þetta er sennilega fyrsta veltan í göttubílum. Það sem Valur sagði, þetta er fyrsta veltan í göttubílalokk í dag. Hann er... Það var reffilega veltan, maður. En þetta er svona, þetta getur alltaf gerst. Við skulum vinda okkur í stöðuna með við bíðum. Staðan í Chevrolet búnuflokki eftir 5. braut er þannig hljóðandi að Ingólfur er fyrstur í fyrsta sæti. 1299 stig. 100 stigum eftir honum Haukur Viðar Einarsson með 1199 stig. Í 3. sæti er Ólafur Bragi á Refnum með 960 stig. Finnur Aðalbjörnsson og Þór 913 stig í 4. sæti. 5. sæti Ásmundur Guðjónsson á bombunni með 824 stig. Þetta er bara alveg þræl spennandi. Það má ekkert klikka hjá. Þetta er reyndar alveg 100 stig sem að eru þarna á milli 1. og 2. sætis en það er fljótt að koma niður á mönnum ef þið gera smá mistök. Það er bara akkurat þannig. Við skulum vinda okkur hérna því næst í já, ég ætla að taka þessa stillu hérna af þannig þið sjáu nú eitthvað hvað er að gerast.
Það finnst okkur hérna næst aftur á Haug. Það er sem sagt skipting, millikassi og allt brotið. Það lafi bara niður honum hérna. Þannig að það er allt í steik hjá kallgriðinum. Sérútbúnabrautin. Hún er ekki svona og hún er svona. Sérútbúnabrautin er nefnilega akkurat svona. Hvít á vinstri, rautt á hægri. Þetta er sama hlið og við byrja í göttubíluflokknum. Keyra hérna upp yfir. Svo er það bara beint hérna upp. Það sem þetta er sem tímabrautin, hún var hérna muniði. Beint hérna upp, 100 stig. Þetta er 150 stiga hlið. Svo er það bara alveg upp á topp. Ef mann halda rétt á spilunum þá ætti þetta bara að rúlla flott. En þetta stál hér er aggressíft. 200 hlið, 250 hérna í miðinu og 300 stiga hlið hérna uppi. Þetta verður rosa flott. Rosa flott braut. Þannig að það er gaman að sjá. Ég held að Finnur Aðalbjörnsson sé fyrstur í þessa braut. Það er gaman að sjá. Bíða hérna sperrtir. En Sigurvegari göttubíluflokk í dag. Það er ekki að segja. Hver ætli það hafi verið? Ígulega vel í dag. Tjekka hérna á því á foiceland.com hvort við sjáum, það er ekki komið inn ennþá nákvæm stegagjöf og sjálfsögðu þetta allt saman birt með fyrirvarum, prentvillur og alls konar. En það hefur verið að hífa þeytingin hérna, sjáu að það er allt í karambúle hérna undir honum og þannig er einmitt gott að vera með góða græði til þess að hífa þetta. Ég segja mér að þetta sé svolítið svona bara uppbraut. Já, þetta er yndislegt. Já, en mér sýnist að vera að koma staða hérna í göttubíluflokk. Upp og sí, allt að gerast þetta með að gera eitthvað. Já, eins og sjáðu þarna aftan, það er brotin þverstífa þarna aftan líka. En mér sýnist drumpurinn, hann Steingrímur Bjarnason, mér sýnist hann hafa unnið þetta. Bara glæsilegt og til hamingju með það. Það er ekkert annað. Það er þvílík læti hérna, verið að hífa og slakka og brasa. Það ég sé það hérna, hann er nú náttúrulega upp á endan bíllinn. Já, það hefur brotnað hérna hjörulískross í afturskafti. Og hásingin aftan er svona við það að detta úr honum. En nema hvað, Finnur Aðalbjörnsson, hann er klár á línu. Hann ætlar að sýna okkur hvernig á að fara upp þessu braut. Hún er bara eins og ég sagði, beint strik. Beint strik, hann er að leggja í hann. Jæja Finnur, nú er að taka honum stóra. Upp og sí, þetta var ekki að setja leikra. Svona. Sjá hvað Finnur gerir. Þetta lofar aldrei góð þegar menn taka svona, hálf stoppa, horfa og taka svo bara stefnu og láta hann hafa það. Finnur var á staðinn. Ég stoppuð hann aftur. Nú stoppuður hann? All right, herðu, það var ekki... Brautin ekki verið alveg klár. Hvað er að gerast hér? Jaha. Mér sýnist þetta að vera nákvæmlega þannig að hann sé bara stoppaður og hann byrji aftur. Já, það sennilega er ekki rétt þetta hlið þarna. Eða hvað? En á meðan þetta er í gangi á vindu okkur í stöðuna. Þetta er loka niðurstaða í göttubílaflokknum í dag. Sigurvegari hér í dag, Steingrímur Bjarnason á strömpnum með 2010 stig. Haukur Þeytingur öðru seti með 1828 stig. Þriða seti Óskar Úlfinu með 1591 stig. Og í fjórða seti Ágúst Halldórsson á Kölska með 670 stig. Þetta er búið að vera
glæsilegur akstur á þeim og vel að þessu komin að Steingrímur, alveg hörku dræfur og skum honum aftur og enn til hamingju með sigurinn. Og þetta er 3. umferðin í Íslandsmótinu í torfærinni. Það er held ég ein eftir í Hafnarfirði. Þetta er ekki alveg, þetta er náttúrulega þetta blessaða COVID-tímabil sem við erum í núna. Það er búið að riðla aðeins keppnishaldinu hjá okkur í sumar, eðlilega. Það er líka bara eins og það er, bara ekkert í því að gera. Og núna sýnist mér Þór Finnur Loðabjörnsson, hann er að leggja í hann. Núna er brautin klár. Spurning hvort að þetta hefði haft góða slæm áhrif að finna. Lækkum aðeins og hækkum. Já, Finnur, taktu nú á því. Klára þetta. Hann ætlar að breyta stefnu. Og hvað? Já, Finnur, og hvað? Auðvitað, taktu þetta. Upp með þig, já! Það er þannig, eða hvað? Já. Vá, maður, hann er ekkert á smá afleitum stað. Wow, þetta var rosalegt, maður. Ég fekk auka slag hérna. Hann hangir þarna inn í Jesus Christ. liðinu. Ekki alveg í gegn, en Hann er bara þarna á brúninni. Mér sýnist að vera hættur. Þetta var rosalegt, maður. En hann á ekki að klára. Rosalega góð tilraun hjá honum, engan sigur, og þökkum honum fyrir daginn í dag. Það er ekkert sjálfgefið að keyra svona tæki, þetta er náttúrulega algjört rugl. En gaman að horfa á þetta. Góð spurning, hver er næstur í braut? Það sé ekki í Ólafsbregi. En fyrir þá sem að eru heima að horfa, þá er þetta ekkert smá hátt þarna upp í brekkunni, sko. Ég hef labbað þarna. Ég labbaði hann ekki upp þarna sjálfur reyndar. Ég ekki séns í labbið þarna uppi. Ég keyrði hann á bíl þarna ofan frá einu sinni og horfði þarna niður og þetta er náttúrulega bara eins og að ég veit ekki hvað. Þetta er svo að standa hún á Golden Gate og horfa niður. En ég hef reyndar aldrei staðið þar, ég bara heyrst það. Sjáum hvort það er, náum ekki þarna niður í snarhittum. Það er nefnilega ekkert sérstakt held ég að bakka þarna niður. Það er þannig. En það sem kom að áðan er að á morgun er sandspyrna sem verður haldin hérna aðeins neðar á svæðinu á sandspyrnubrautinu okkar. Sú keppni, já, tímatökur hefjast 12:30. Ég mæli eindregið með því að fólk mæti svona fljótlega eftir það því að sandspyrnutæki eru ekki þekkt fyrir að endast neitt rosalega marga ferðir. Það er þó nokkuð skráning, 20 og eitthvað keppendur. Krissi Hafleiða ætlar að mæta á sínum dragster og gera heiðra tilraun að setja Íslandsmet og jafnvel heimsmet. Gaman að sjá hvort að það takist. Þannig að ef fólk verður að þá gera leið það. Fiska Finn þarna upp af barðinu. Hann getur á væntanlega bara sett í gang og rúnda niður.
þá getur Jóhann farið af stað. Jæja, mest að dreppassa þögn. Jóhann er klár í hliðinu og brautin er klár. Það er búið að bjarga Finna hann í burtu. Og nú sjáum við hvað hann gerir. Hann hitti illa á þetta að náðan. Stangaði barðið þarna dálítið þegar hann ætlaði að leggja upp í þetta langstökk í Findubraut. Nú sjáum við hvort hann neglið þetta ekki bara hérna. Og hann laður í hann. Sjá hvað hann gerir. Sjá hvað hann gerir. Jæja, hvað gerir þú? Upp á mig! Já, halló! What? Sjáu þið þessi tilþrifmaður? Þetta var rosalegt. Stöndum upp og klöppum, þetta var geggjað. Hann virðist alveg hafa þetta í sér að keyra torfærubíl maðurinn. Þvílíkt og annað eins. Ég var að fá skilaboð. Biðst innilega afsökunar á því að þessar hjólaskóflur sem við erum búin að vera að þvælast í mynd hérna þetta dag, þetta er náttúrulega allt saman frá GVAF gröfum. Biðst afsökunar á þessu. Nema hvað. Ólafur Bragi Jónsson, hann er að leggja á stað. Sjáum hvað Ólafur Bragi gerir. Hann var í 3. sæti fyrir þessa braut held ég. Var í 3. sæti með 960 stig. Og sjáum hvað hann gerir. Ólafur Bragi er einmitt eins og ég sagði á hann. Já, bíllinn er í lagi, hann var nú ekki í lagi hjá hann á hann. Þá er hér Findubraut Óli Bragi. Ef það er allt í lagi með bíl og kallinn í stuði þá er hann svakalegur ökumaður. Og eins og ég sagði þá er þessi bíll orðinn, hann er gríðarlega vel heppnaður hjá þeim félögum. Hann er með smálblokk Chevy mótor og hefur nördum aðeins þá er hann með fast innspýtingu, fast XFI 2.0. Kannski pínu óþar upplýsingar en gaman að því. Jæja, það er komið grænt í braut. Sjáum hvað hann gerir. Það er alltaf nálat og ón á handabökkin þegar það er eitthvað svona að fara að gerast. Jæja Óli, þú voru upp. Hann tekur sveginn. Ó, já, í gegn með hann og svo hægri upp. Koma svo. Já, upp með hann. Ó, hann hefur það ekki. Æ. Mikið var hann nálægt því samt. Mikið var hann nálægt því. Stöndum upp á klöppum. Jöfull var þetta flott hjá honum samt. Hrikalegur akstur á honum, flott hjá honum. Vel gert hjá Óla Braga. Mér sýnist hann samt ekki að vera sáttur svona aksturslæðinu. Og að vera mikið að flýta þessir eitthvað. Ó, já, hann er náttúrulega bara á 70 hérna. En svona er þetta. Þetta er ekki trist fram að rauminni. Að keyra svona bíl er náttúrulega eins og að vera í, ég veit það ekki. Þetta er eins og að vera í árabát og einhjóli. Menn eru bara eitthvað að gíska og miða og skjóta. Þannig að menn ráða við þessar aðstæður er þannig alveg magnað sko. Ingólfur Guðvarason lagður af stað. Hann er í 1. sæti fyrir þessa braut. Og
Haukur Viðar er hans helsta ógn. Það er 100 stig á milli þeirra. Hann er með 1299 stig. Haukur er með 1199. Sjáum hvað hann gerir. Hann verður að klára þetta. Tekur þetta hlið mjög gróft reyndar undir miðjan bíl. Svo bara klára. Upp með þig, drengur. Já! Það var þannig. Gefum honum gott klapp. Stöndum upp á klöppum. Þetta var alveg geggja hjá honum. Hann er farin að standast pressukallin alveg gríðarlega vel. Þvílíkur akstur á honum. Í raun gerði bara lítið úr þessu sko. Það er spurning hversu gróft hann tók þetta hlið þarna í miðunni. Hvort að það hafi það mikil áhrif á stigagjöfin að hvort að Haukur ná honum. Ég er endar Haukur þarf að keyra þetta refsilaust ef hann ætlar að eiga séns á þessu. Það er spurning hvort að Ingo hafi verið að innvinkla sigurinn. Ég geti trúið því. Það er ekki ólíklegt. Þvílíkur akstur á kallinum. Flottur kall, flottur ökumaður, flott tím. Alveg með þetta. Næstur í braut er Haukur Þorvaldsson á sápunni. Það er gaman að einhver geti sagt mér hvað er þetta nafn kemur? Sápan? Hann lítur eiga þvottafyrirtæki eða eitthvað. Hann er nú reyndar held í fasteignasali frá Selfossi. Fasteignasali og þvottahúsa eigandi. Nei, ég veit það ekki. Kannski alltaf sápulykt á honum. Það er alltaf ekki sápulykt á þessum torfærubíl. Það er eitt sýstir. En jæja. Brautin sýnist mér að detti í horf. Það er bara svo fljótlegt ef maður klára brautina þá var næsti maður bara mættur og byrjar að keyra sko. En bróður hans Hauks hefur líka verið að keyra. Hann er Hafsteinn Þorvaldsson. Það er líka svona hljóð í þeim bíl. Þeir eiga sér eitthvað bílinn í þessum brasa. Keyra ekki saman bílinn. Miklir torfæru áhugamenn. En Haukur er mest búinn að keppa í sandspjöt undanfarið. Nú skulum við sjá hvað Haukur gerir. Lama, ætla hann hafi verið inn í hlíðið þarna, ég veit það ekki. Hann ætla að vara á 2 hjólum í gegnum það. Og hvað? Ég held hann er út úr þessu hlíði sem er hann að hægra með við hann núna. Hann er ekki inn í braut. Því miður. En hann bjargaði sig frá veltu. Hefðan það er annarkvort að stýra undan eða að taka meiri hægri beygju og velta inn í hliðið. Það er menn þurfa alltaf að vega og meta í miðri braut. En þetta var glæsilegt. Þökkum Hauki fyrir aksturinn í dag. Næstur er braut sem mætti ekki í síðustu braut. Það er Ingólfur. Nei, Ingólfsson. Gestur Ingólfsson. Gestur er svo flottur. Núna sjáum við eitthvað svakalegt. Það er búið að vera eitthvað bilað hjá honum. Allan að kom ekki í síðustu braut, spurning hvað það hefur verið. Þannig hann er komið núna. Hvað gerir hann nú? Gestur Ingólfsson á draumnum er lagður í hann. Jæja, Gestur, hvað ætlar að gera? Svaðaleg rödd í þessum bíl. Já, sjáu þetta! Og svo hann brottar hjá honum öxull eða eitthvað. Hann er bara með drif á aftan. Það brotnar hjá honum skaft sennilega. Þetta var svekkjandi. Hann var með langbestu stefnun á öllum sem hafa verið að fara þessa braut í dag. Mikið var þetta svekkjandi. Hann hefði farið hann upp. Hefði hann ekki brottið skaft eða framdrif þá hefði hann farið hann upp. Það er bara hreinar línur. Því að hann var ekkert tæpur. Hvað er hann gasan? Já, hann var að tjekka hvort það væri gas. Ætli hann hafi verið að reyna aftur eða? Nei, hann er bara verið að ætli hann ætli nokkuð að bakka niður. Ætli hann vilja hann sem dregin upp. Það getur verið. Stallurinn hann neðan við hann er nefnilega pínu aggressífur. Ég er ekki viss að maður vilji bakka hann niður
á neinu hefðbundnu ökutæki. En GVF-gröfur, heyriði, GVF-gröfur, þeir eru hérna með þessi tæki og tól. Þannig að þeir eru nú ekki lengi að kippa honum hann upp á brúnina. Þessi útsending er orðin 6 klukkutímar og 6 mínútur sem er met hjá Fuel Cut. Síðasta útsending voru 20 mínútur. Fyrsta útsendingin, þetta er önnur útsending. Býtum við allar að láta vaða fram af? Gestur er svo flottur. Honum er alveg sama. En þessi vél virðist vera að virka rosa vel hjá honum. Sko, ekkert mál. Ekkert að vera að fórna keppnisaldinu fyrir að hann hafi ekki þorað að bakka hann fram af. Ánægð með hann. Ekki festaði kannski. Svakalega virkar þessi vél í þessu bíl. Eins og ég sagði, bíl sem Einar Gunnlaugsson átti á sínu tíma. Gríðarlega öflugur. Hann har alltaf verið með big block, hann har aldrei verið með small block. Svo ég útskýri það nú aðeins. Það eru sem sagt 2 stærðir af vélum sem voru framleiddar í Chevrolet frá 1950 eða eitthvað. Og það var sett minni og stærri gerð af umgjörð af vél. Og að vera með big block var svona upphandlegs svona vöðvatákn í gamla daga. Og þetta er sem sagt big block í þessu bíl hjá Gest. Og þessi bíl sem er að metta hún í hlið hjá Palla, hann er líka big block. Páll Jónsson, Palli Grull. Sjáum hvað Palli gerir. Er hann á rollunni eða rólunni? Við veitum það ekki. Ég sagði þetta bara aftur. Afsakið. Þetta var ekki gott, sko. Jæja, Palli, nú er bara að klára þetta. Láta vaða. Já, vel gert. Ég held að hann ekki eins og snert hlið. Og klára þetta, vinstri. Já! Palli er á rollunni í dag. Djöfull er hann flottur. Stöndum upp á klöppum. Vel gert, Palli. Ég veit svo mikið hvað það er að vera á rollunni. Palli er flottastur. Vel gert hjá honum. Vel gert hjá Palla. Næstur í braut. Stefán Bjarnhéðsson á kalda. Rennir hér laglega í hlið. Snar bremsar. Þeir þurfa alltaf að sína fram á það eða bremsi rétt áður að fara í braut. Það er ákveðið öryggi að hafa góða bremsur. Nú er einn góð að Stefán láta hann hafa. Það er ekki spurning. Þarna er Páll Jónsson að koma niður. Reyndar eins og ljón í framan, hann er sónaður. Þetta er örugglega þvílíkt adrenalín kick að klára svona braut. Jæja, Stefán. Nú er að duga þetta ég. Sjáum hvað hann gerir. Þetta er nokkuð straight forward, þannig að það er bara að drífa í þessu. Já, vel gert, Stefán. Svo bara haldið svo áfram. Upp með hann. Já, hann virðist. Það gerist eitthvað held ég þegar hann lendir þarna. Ég held að það brotni eitthvað þegar hann lendir þarna, en allan að miða við að hann gat bara ekki hreyft legni lið. Já. Kynnirinn segir að hann sé með hægra dekkið í hliðinu, þannig að hann virðist nú, hann fer langt. Þannig að þetta var góð tilraun hjá honum. Mjög góð tilraun hjá Stefáni Bjarnhéðsinni. Þökkum honum fyrir kettin í dag. Næstur í braut. Það er Haukuviðar, en má til með að sýna ykkur hérna aðstofamennina Stebba Bjarnhéðs hérna í gulum jökkum. Annar lappar í burtu.
ekki ánæður. Hinn er ánæður, ætlar að bíða hans lengur. Smá drullupollur handa sem er gott að stappa aðeins í. Já, þetta er helviti góða pollur handa. Allavega. Ekki spurning, það er búið að ná steppa hann í burtu. Þannig að hann getur farið að trilla niður í pitt. Góð dagur í honum dag. Því ber að fagna. Og Haukur Viðar Einarsson er klár í hliðinu. Og það er sem að geta grafan sem losaði Stefán Bjarniðsson hérna er frá GVF Gröfum. Greifin er að sjálfsögðu staðist sponsinn í dag. Þetta er Greifa Torfaran. Haldinn að bílaklúbbi Akureyrar. Haukur, hann á séns á fyrsta setinu. Hann þarf 330 til að jafna. Þannig að hann þarf að hitta alveg svakalega á það. Hann þarf að ná 330 stigum til að vinna Ingólfur í dag. Hann þarf að fara refsilaust. Sjá hvað hann gerir. Ó nei, hann fyrir alveg þvert yfir lið. Ég held að hann hafi ekki náðu þessu þarna því miður. En við að gera að drífa þessu upp á. Vel gert Haukur. Stöndum upp á klöppum, þetta var vel gert hjá honum. Hann fór reyndar versum í gegnum miðurliðið þarna í brekkunni. En kláraði samt, ég átti nú ekki vonaði, satt best að segja. Glæsilegur akstur á Hauki. Hauki. Það er ekki spurning. Ég er búinn að fá skilaboð frá Elvari Frey Þorsteinsinni. Haukur á sápunni. Hann á sápustöðuna á Selfossi. Þar lá maðkurinn í vissunni. Þakkum hann fyrir þetta. Já. Næstur í braut Ásmundur Ingjaldsson. Hann er á bombunni. Hann er kominn af stað. Sjá hvernig Ási gerir þetta. Hann er búinn að standa sig vel í dag. Sjá hvað Ási gerir. Já, vel gert. Hitti flotti getur hlið. Hann veltur. Hann er að fara að rúlla þetta niður. Kallgreið. Þetta verður dýrvelta. Guð minn góður. Þetta er ekki góð velta. Og myndatökum maður hérna kannski ekki á góðum stað. Þetta var nú stjórnarmaður Akís reyndar. Þetta var svakaleg velta hjá Ása. Þetta var svona faktor 4 velta eins og maður kallar það. En mér sýndist nú sem betur fer búnaðurinn í bílum bogna á réttum stöðum þannig að það deyfir höggin helling. Og Ási er sterkur gaur. Þetta var svakaleg velta, við ekki fá að sjá hann aðeins. Pínur ringlaður. En í lagi með kallinn. Sendum honum SMS, þetta var flott hjá honum. Bara gott hann í lagi kallinn. En þetta er svakalegt maður. Svakaleg velta hjá honum. Það er eitthvað að vera að reyna. Þetta verður að tímynda mér að menn séu eitthvað aðeins ringlaður eftir svona byltu. En bíllinn er orðin að einhverju buffi sýnist mér. Eins og við sjáum þetta er alveg rúll hann alveg niður. Myndatökumæður sem byrjar að fá sér það. En það er nú vissar að slökku sjúkrabíllinn er hérna, hann er kíkja á hann. Það er líka læknir á staðnum, við erum með alla græður. Það er vissar að kíkja á hann. Þó að það sé ekki merkilegt, menn geta nú
kemur sjúkrabíllinn. Það getur nú dofnað og alla vegana. Það betra að vera viss. Það er nú þannig. Það er alltaf að gerast. Voru hérna, Þegar þeir eru búinir að voru eitthvað hann að hífa hann að bílinn og mista hann eitthvað. Ási gangi öllum. Þá En svo er þetta. síðasti bíll í þessa braut. Gerist ýmislegt í beinni útsendingu eins og maðurinn sagði. Aftur á ráttinu. Jájá. En við erum með fleiri myndaðalar. Við getum sýnt ykkur hvað fallit inn í pittinum hjá okkur. Gríðarlega fallit. Og hérna uppbyttir. En Ási er nú í góðum gýr. Bara koma bílum í burtu. Þetta er nefnilega alltaf hættan við að þegar brekkurnar eru svona háar. Þá geta menn lent í alvöru byltum. En mér sýnist þeir hafa bara tjekkað á kallinum að sé í lagi með hann. Hann að labbar þetta niður til þess að sjálfstæðum. Þannig að það er gott mál. Þeir eru búinir að sleppa Ása á sjúkrabílnum. Gott mál, gott mál. Gott að heyra. Eins og ég er búinn að tönglast á, góður öryggisbúnaður og allt það. Þá er það næsti bíll í braut. Það er hann Sigurður Ingi. En mér skjáttlast ekki síðastur hérna í dag. Síðasti bíll í síðustu braut. Þannig að sjá hvað hann gerir. Það komaði með bílinn hans Ása, það sem eftir er af honum. Já, það er allavega tjakkurinn brotinn af eitthvað og bogni stýrisendar og alls konar eitthvað. Já. Hopp og sí. Þetta er nú hálf shady finnst mér. Þessar aðfarir. En svona er þetta. Þetta er fylgisportinu. Þannig er bara það. Ási er ekki lengi að kippa sér liðin. Hann verður örugglega búinn að græja þetta á þriðjudagskvöld. Klár í keppni. Þetta er allt saman bara járnadrasl. Bara hægt að skera þetta úr og sjóða það saman aftur. En já, framendin á bílnum er nú eiginlega bara alveg í degi, sko. Sigurður Ingi er að leggja af stað. Sjáum hvað hann gerir. Sigurður Ingi. Jippi er lagður af stað. Sjáum hvað hann gerir. Ég er ekki öfundan ekki að því að vera að fara á eftir þessu óhappi. Ó, hann veltur. Tekur eina rullu. Ekki hafa það. Þannig er nú það. Þessi dagur endar á 2 veltum. Og þetta var nú ekki alveg að heiftaleg velta á hjá hann Ása. Þannig er nú það. Úrslit dagsins. Þetta er spennandi. Þau liggja fyrir úrslitin. En það má skella á skjáinn. Staðan eftir 7. braut á Greifatorfærunni. Sérútbúinn í flokkurinn. Sigurvegari á Greifatorfærunni Ingólfur Guðvarason á guttanum með 1529 stig. Í öðru seti Haukur Viðar Einarsson á Heklu með 1429 stig. Þriðja seti Ólafur Bragi Jónsson á Refnum 1160 stig. Í fjórða seti Finnur Aðabjörnsson á Þór 1103 stig. Í 5. seti á bombunni Ásmundur Guðjónsson Ásmundur Ingjaldsson segi ég 1024 stig. Þannig er staðan. Greifatorfærunni 2020 sigurvegari Ingólfur Guðvarason á guttanum 1529 stig. Glæsilega gert hjá honum. Þvílíkur akstur á kallinum í dag.
þökkum honum kærlega fyrir daginn, svakalegur akstur. Við þökkum sponsónum Bara fyrir daginn. takk fyrir mig og Það eru þeir félagar hjá GF Gröfum, Greifanum, Terra, Ölgerðinni og Vélalegu Ása. GF Gröfur, voru með gröfurnar, bara þannig tekið það fram aftur en þetta var glæsilegt. Bílaklúbburinn þakka fyrir sig, Fuel Cut þakka fyrir sig, það var gaman í dag. Takk fyrir okkur.
Bye.